Stríðsetja í hempuklæðum eftir J.P. Gallagher. Fyrsti kafli. Andúðin á Bretum. Kaldan marsmorgun 8-leytið árið 1944 á meðan á stóð þýsku hersetunni í Róm var stórri svartri fólksbifreið ekið hratt en hljóðlega upp Conciliatione-götuna í áttina Sankti Péturskirkjunni. En bifreiðinni var ekki ekið inn á hið víðáttumikla torg, heldur var hún stöðvuð hliðin á hvítu stríki sem málað var á götuna og tengdi saman 2 arma Bernini-súlnaraðarinnar. Við strikið stóðu 4 þýskir fallega hermenn og héldu á vélbyssum. Herbert Kepler, offusti, stjórnandi þýsku SS-sveitana í Róm, stíg út í bifreiðinni og í fylgd með honum voru 2 óeinkennisklæddir menn sem báru greinileg merki Gestapo. Kepler offusti benti yfir torkið. Í horni lengst til vinstri á hinum 22 þrepum lágu upp að innganginum í kirkjuna. Í efsta þrepinu, en að hálfuleyti falin í skugga, stóð hinn hávaxni preláti kaþólsku kirkjunar með svartan, barðastóran hatt á höfði og íklæddur svartri, rauðbritaðri skikkju. Í 300 metra fjarlægð var ekki unnt að greina andlit hans, en sólin glampaði á gleraugunum leið og hann leit upp úr trúarritinu sem hann hafði verið að lesa. Hann virti fyrir sér komumenn. Borgarbúar gengur hljóðlega upp og niður þrepin. Þarna ríkti friður og ró og var þetta stórkostlegt baksvið fyrir morðsamsæri. Kepler offusti hafði nefnilega ekki komið til að líta eftir nasistavörðunum, heldur til að undirbúa morð. Nú benti offustin í áttina að svartklædda manninum upp á þrepunum og sagði við menn sína: Þetta er hann, Hugh O'Flaherty, preláti, óður írsku prestur en hættulegur, of hættulegur til að lifa. Hann hafði valdið okkur meiri erfiðleikum en nokkur annar maður í Róm og því verður að ljúka. Hann veit ofurvel að hann yrði handtekinn ef við næðum honum utan marka Vatikansins og fram að þessu hefur okkur mistekist að lokka hann yfir strikið eða taka eftir honum þegar hann hefur sloppið inn í borgina, en það gerir hann hvenær sem honum dettur í hug. Þar sem hann verður ekki handtekinn hvar sem verður að fara aftan á honum. Hlustið gaumgæfilega. Hann þekkir ykkur ekki. Hafið þið nokkuð tíma verið hér á verði fyrr? Nei, það er ágætt. Á morgun verðið þið við messu í Sankti Péturskirkjunni. Það er einhvers konar hátíðadagur og margt mannin þar. Leið og fólki fer út úr kirkjunni, skulu þið einnig fara út, en notið dyrnar sem eru beint fyrir aftan staðinn þar sem O'Flaherty stendur nú. Grípið hann, ítið honum niður þrepin og yfir strikið. Þegar þið hafið komið honum undan og inn í hliðasæti, skulu þið sleppa honum lausum, andartak. Ég vil alls ekki sjá hann á lífi framar og sjálfsögðu vil ég ekki nein formlega réttarhöld. Hann var skotinn á flótta, skiljiði þetta. Gestapómenninni 2 kinkuðu þegjandi kolli til samþykkis. Þetta var verk sem þeir voru vanir að vinna. Að vísu var þetta ekki vel undirbúið morð, en þetta var það eina sem minn vonsvikni og öskurreiði Kepler gat hugsað sér. Að kvöldi sama dags gekk fallegur lítill maður klæddur svörtu jakka og gráteinóttum buxum með svart slifsi og hvítan flippa inn í litlu skrifstofuna hans O'Flahertys og sagði: Preláti, svolítið vandamál hefur komið upp á teiningin. Þú veist hver vinur okkar Giuseppe er, hjálpamaður okkar í aðalstöðum SS-manna. Hann hafði sagt mér rétt í þessu að Kepler hefði áætlun á prjónunum að ræna þér á morgun. Ég veit ekki með hverjum hætti, en ég held að það sé best fyrir þig að koma ekki á kirkjutröppurnar í 1 eða 2 daga. O'Flaherty reis upp frá skrifborðu sínu. Hann stóð þarna 6 fet og 2 þumlungar á hæð, sterklegur maður, 90 kíló á þyngd, 46 ára aldri, fyrrverandi íþróttamaður og áhugaboksari. Hann hló dimmum og drungalegum hlátri. Hvað, drengur minn? Og láta þá halda ég sér hræddur. Svo framalega sem þeir nota ekki skotvopn, get ég auðveldlega ráðið við 2 eða 3, enda þótt slagsmál á þrepum Sankti Péturskirkjunar væru fremur óviðeigandi, það ekki? Smávaxni maðurinn, John May að nafni, hóstaði lítið eitt. Preláti, sagði hann. Þú hefur að vissuleyti á réttu að standa.
Ef nasistum tekst þetta ekki núna, reyna þeir bara aftur. Og þá getur verið að við fáum ekki aðvörun í það skipti. Ekki hægt að búast við því að Giuseppe komist ætið að raun alla skapaða hluti. Kapler þarf sannarlega að fá ráðningu. Þú skalt láta mig að sjá þetta, Preláti. Ég kæri mig ekkert þínar áætlanir, John, melti Flaherty og brosti. Ég verð þar á morgun eins og venjulega. May vildi ekkert eiga hættu. Hann kom skilaboðan til Giuseppe og snemma næsta morgun fór hinn ungi hjálpamaður til messu í Sankti Péturskirkjunni í fylgd með May, sem þó var ekki kaþólskur. Rétt innan við aðaldir Sankti Péturskirkjunnar, hægra megin, eitt hinna 44 altara í kirkjunni, sem rúmar 100.000 manns. Hér í kapellu Michelangelos, þar sem stytta heilagrar guðsmóður var eina verkið sem bar nafn meistarans, stóðu óeinkennisklæddu SS-mennin 2. Drjúptu þeir höfði, fullir hræsni með spennta greipar. Giuseppe hreyfði sig í áttina til þeirra og May leit til hinnar 4 varðmannanna sem birtust rétt innan við dyrnar. Kirkjan fylltist með 20 presta sem fóru með guðsorði hálfum hljóðum. Daufir skellir heyrðust frá kvenskum sem skullu á marmaragólfinu þegar fólki kom niður frá altarisgöngu. Hinn eilífi hljómur kirkjuklukknanna kvað við. Svissnesku varðmenninni færðust hljóðlega áfram, þar til 2 þeirra stóru sikkoru megin við SS-mennina og 2 þeirra fyrir aftan þá. Það var slegið laust á herðar SS-mannana, gengið rösklega en hljóðlega með þá til dyra. SS-menninni riftu öxlum. Það stóð heima að þeir fóru eins og áætlað hefði verið, út dyrnar beint fyrir aftan Flaherty, en auðsveipir voru þeir gengu í fylgd með hinum stæðilegu varðmönnum, en á eftir þeim kom svo May sigri hrósandi. Flaherty Preláti vék til hliðar svo þeir kæmust fram hjá honum. Augu hans ljómuðu bak við ódýr stálspangagleraugun sem hann hafði ætið. SS-mennirnir voru leiddir niður þrepin í áttina strikinu sem fallega hermenn nasista stóðu á, en á miðri leiði við torgið sagði May eitthvað í hálfum hljóðum við stjórnanda varðmannanna. Þjóðverjarnir, sem voru býsna undrandi yfir þessu háttalagi, voru leiddir rólega og ákveðið yfir í eitt horn súlnaraðarinnar. Þaðan lá leiðin götuna, þar sem skrifstofan heilaga var, þó að þeir gengju fram hjá þeim hluta súlnaraðarinnar sem skaga lengst út frá kirkjunni, voru þeir enn á friðlistu landsvæði. Og þótt fallega hermennir hefðu ekki þekkt borgaralega klæddu mennina hans Kaplers, hefðu þeir ekkert geta gert í málinu. May hafði undirbúið eigin móttökunefnd sem skipuð var Júgóslöfum, en hatur þeirra á Þjóðverjum var miskunnulaust og óslökkvandi. Eftir að hafa verið barðir sundur og saman, var SS-mannunum hrundið ruddalega niður hlíðagötu. Seinna morgunin skýrðu þeir Kapler frá enn einni fýluförunni. En þá einu sinni hafði Þjóðverjasvipan í Róm borið sigur af hólmi. Þessi maður, sem var mjög svo eftirlýstur af nasistum í borginni eilífu, Flaherty, ljúfmannlegur, falslaus, kaþólskur prestur, var hinn rauða akurlilja Vatikansins, klæddur skarlatsrauðri og svartri skikkju. Hann var furðulega samsettur maður. Hann hefði lengi fyrirlitið Breta, en samt bjargaði hann fleiri bandamönnum en nokkur annar maður í seinni heimsstyrjöldinni. Hann hafði á hendi undraverða björgunarstarfsemi innan sjálfs þýska háskólans í Róm og hafði leynisamband jafnvel við höfuðstöðvar SS-sveitana. Með ögrandi hætti stikaði hann borgina á nóttu sem degi og hættist af Þjóðverjum með nærveru sinni, þar sem hann stóð einn á þrepunum upp að Sankti Péturskirkjunni og beið eftir því að bjarga fólki frá fangelsum, pyntingum og jafnvel dauða. Sérhverja nótt, veturinn 1934 til 1944, voru til dæmis milli 100 og 200 fangar, allt frá venjulegum borgurum til hershöfðingja, faldir á heimilum andstæðinga fasista í Róm, í nunnuklaustrum og munkaklaustrum, oft í skikkjum og Flaherty. Stundum voru þessir menn róstusamir og óforsjálir, en líf þeirra var samfelld heild sífelldrar áhættu. Hugh Joseph Flaherty,
fæddist í Killarney í Kerry-sýslu þann 28. febrúar 1898, elstur barna Margrétar og James O'Flahertys. 2 drengir og 1 stúlka fæddust síðar. Allir drengirnir fóru í klausturskólann í Killarney sem var rekinn af Presentation bræðrunum. Frá unga aldri virti sem Hugh vildi gerast prestur, en þegar hann var 15 ára tryggði hann sér kennslu í klaustrinu og kendi þar í 3 ár. Hann hlaut styrk frá konginum og 2 ára ókeypis námsdvöl í Waterford við skóla bræðra Jóhannesar skírara, en fékk brjósthimnubólgu sumarið 1918 og féll á lokaprófi, sem hefði veitt honum kennsluréttindi. Þar sem hann var ákveðinn að gerast prestur, sótti hann eingöngu í postulaskólan, hið heilaga hjarta, öðru nafni Mungret-skólan í Limerick. Þar voru drengir þjálfaðir í trúbóstörfum. Skólinn var rekinn af jesúítareglu og veitti námsstyrki drengjum á aldrinum 14 til 18 ára sem inngöngu fengu í skólan. Þó að O'Flaherty væri 2 árum fyrir ofan aldursmörkin, var hann veitt skólavist. Hann fékk þann vitnisburð að hann væri góður í ensku og verslunarfræðum, en fram að þeim tíma hann kom til Mungret hafði hann ekkert lært í latínu. Var því þessi stóri og þéttvaxni drengur að setjast á skólabekk með yngstu nemendunum. En jólin 1919 var hann loksins kominn í efsta bekk skólans. Þegar á allt litið var hann samt þekktari sem íþróttamaður en námsmaður. Hann hafði lært að leika golf bæði í Killarney og í Waterford og var golfleikur að ástríðu hjá honum. Hann var mjög fær boksari, góður handknattleiksmaður og næstum eins góður í kaskreinum. Þá var hann ákafur föðurlandsvinnur á þeim tíma sem Írland barðist fyrir frelsi sínu. Samtímamenn O'Flahertys muna vel eftir atburði sem gerðist þegar hann var í Mungret. Það var lágskýjað þennan desembermorgun árið 1920. Gulgrá skýin sem komu veltandi utan af Atlantshafinu myrkvuðu borðsal skólans. En ekkert gat dregið úr hinu mikla fjöri sem ríkti á meðal hinna 45 unglingspilta. Þeir voru að ljúka morgunverði dagsins sem þeir áttu að fara í jólafríið. Undir venjulegum kringumstæðum eru nemendur í Mungret krafðir fyllstu háttbrigði, jafnt á matmálstímum sem öðrum tímum. En í þetta sinn létu umsjónardrengirnir sem þeir sæju ekki fjörið, æstar samræður og fliss sem heyrðist gegnum allan háaðan. Jafnvel skiptu þeir sér ekki af hlátri sem kom frá einu borðinu. Þar hlustaði tilt drengja á skrýtlu sem O'Flaherty, hár, renglulegur og stórskorinn var að segja þeim. Hann endaði söguna með ofsalhlátri og var sýnilega það bil að byrja á annarri skrýtlu þegar umsjónardrengurinn sem dreifði morgunpostinum rétti honum bréf yfir öxlina. O'Flaherty hóf lestur á bréfinu. Brosi hvarf. Rauðbirkið andlit hans var grátt af vonsku og þar sem hinir drengirnir við borðið skynjuðu hugarástand hans, hættu þeir að skrafa saman og litu á hann. Brúnstakkar skutu Chris Lucy, sagði hann loksins, og yfir glaðlegu andlitin í kringum hann færðist sorgarsvipur. Hann 4. Mungret-drengurinn sem þeir hafa skotið þetta árið. Árið 1920 var þið hörmulegast á Írlandi aldaraðir. Bretar börðust við írska uppreisnarmenn og það ekki aðeins með fastahernum og hjálpasveitum, heldur einnig með svartstökkum og brúnstökkum sem svo voru kallaði vegna litarins og einkennisbúningunum. Í þessum auðvirðilegu hersveitum voru lausir tukthúslimir, hvers konar glæpamenn og ófyrirleitni slátrarar. Verk þessara manna urðu þess valdandi að margir breskir liðföringjar sögðu upp starfi. Þeir skömmuðu sín fyrir hryðjuverkin sem brúnstakka frömdu. Drengirnir við borðið, þar sem O'Flaherty sat, voru allir heitir lýðveldi sinnar. Sá flokkur var þekktur undir nafninu IRA-borðið og nú öskruðu drengirnir eins og þeir hefðu oft gert áður á undanförnum mánuðum. Dag nokkurn munum við sökkva öllum breska flotanum og hnefum að barið ákvæðlega í borðið svo að glamraði í glösum og diskum. En þótt þetta væri ungæðislegt atferli hjá drengjónum, stóð innlægni að baki því. Hinir drengirnir í salnum vissu hvað þetta þýddi og harðnaði svipur sumra þeirra, en aðrir brostu þolinmóðir og flissuðu hugsunarlaust.
Þeir fáu ensku drengir sem þarna voru inni sett upp ólunda svip eða urðu vandræðanlegir. O'Flaherty sneri sér að sessunaut sínum í ofsareiðu og tautaði og englendingar kölluðu Þjóðverja húna í styrjöldinni. Það var slæmt að Þjóðverjar unnu ekki sigur og hengdu Lloyd George og alla bresku ráðherrana í ljósastörum fyrir framan þinghúsið. Þetta voru bitur, jafnvel illgjörn orð af vörum verðandi press, en þá voru bitri dagar á Írlandi. Mungret Journal birti ekki aðeins dánafregnum þessa 4 ungu menn sem O'Flaherty hafði minnst á, einn þeirra var skotin fyrir augum móður sinnar, heldur birti það einnig daglega greinar úr skóladagbók sem O'Flaherty aðstóði blaðið við að skrifa. Þar birtust meðal annars eftirfarandi setningar. 1. nóvember, allara heilagra messa. Í dag, sem frídagur, hringdi móður Kevins Barry í rektorinn og sagði þær döpurfréttir að hann hefði dáið snemma morgunin. Við hugsum hann sem einn af okkur sem skóladreng. Ætti hetjulegu dauðdagi hans ekki ætíð að vera hvatning írskum drengjum. Stúdentinn Kevin Barry var hengdur í Montjoy fangelsinu í Dyflinni aðeins 18 ára. Dauði hans var til þess, framar öllu öðru, að herða írska andstöðu. Sjálfboðaliðar hópuðust í raðir írska frelsishersins. Sama dag og Barry var deyddur á hinn svívirðilega hátt, skaut konunglega írska lögreglan Ellen Quinn til bana. Hún hafði setið á garðvegg og haldið ungabarni þegar lögreglan ók þar framhjá í vörubíl og hleypti af skotinu. Herrannsóknarréttur úrskurðaði að skotarásinn hefði verið varúðarráðstöfun. Dag eftir dag, allan nóvember og desember árið 1920, var karlmönnum, konum og börnum slátrað. Annie O'Neill, 8 ára aldri, var drepin þegar skotarás var gerð frá vörubíl á hóp manna sem stóð í mestu rólegheitum við hliðin okkur. Lík föður Michaels Griffins fannst í Galway mýrinni. Hjálparsveitirnar stöðuðu kanon Magner á vegi nokkrum nálægt Bandon í Corksýslu, þar sem hann var að skeggræða við Timothy Crowley og mann á vélhjóli sem hafði stansað af einhverjum ástæðum. Hjálparsveitamenninni tóku að útúða þessum 3 mönnum freklega og skyndilega skýtur herskólapilturinn Harty Crowley til bana. Kanon misbauð þetta og ætlaði að hreyfa mótmælum, en Harty skaut hann einnig. Svo vildi til að maðurinn á vélhjólinu var dómari á staðnum og gat með naumundum komið á rannsókn á málinu. Harty var fundinn sekur en geðbilaður og engin annar var ákærður. Slík hryðjuverk höfðu gagnger áhrif á unga írska stúdenta. Faðir O'Flahertys hafði verið liðþjálfi í konunglegu írsku lögreglunni, en hann var meðal annara sem hættu störfum þar til þess að komast hjá því að brytja niður samlanda sína. Á 2 mánuðum árið 1920 sögðu 556 lögreglumenn og 313 dómarar upp störfum hjá bresku krúnunni. Það er ekkit undarlegt þótt O'Flaherty, sem var þá 22 ára og fulltíða maður, væri fullur fjandskapar í garð alls þess sem ennst var. Þetta viðhorf hafði hann á nokkru leyti allt til dauðadags. O'Flaherty lenti sjálfur í deilu við bresku hersveitirnar þann 7. mars 1921. En þann dag, sem var messa heilags Tómasar, var frí í skólanum. Hann ákvað að ganga með 2 vinnum sínum til Limerick, 3 mílna leið. Ætluðu þeir að biðjast fyrir í dómkirkjunum þar og fara síðan að heimsækja fjölskyldu borgarstjórans í Limerick, George Clancy, og fyrirrennarar hans, Michael O'Callaghan. En þessi 2 menn höfðu verið skotnir til bana og heimilum sínum nóttina áður. Fylgst var með förum allra þeirra sem fóru til heimila þessara 2 manna til þess að votta aðstandandi samúð sína. Og þegar stúdentinu 3 gengu fram hjá herbúðum lögreglunar í Williamsrétti, komu 5 brún og svartstakkar að þeim og umkringdu þá. Inn í herbúðuna með ykkur, skipaði fóringinn. Inn í herbúðunum spurðu brúnstakkarnir þá spjörunum úr heimsókn þeirra til borgarinnar og gerðu þeim ljóst að þeir tryðu því ekki að þeir væri guðfræðistúdentar.
Þegar brúnstakkarnir fengu ekkert annað svar frá stúdentunum, tóku þeir að ókýrast, enda voru þeir alltaf eins og hengdur upp á þráð. Hefðu þeir auðvitað geta gripið til örþrifaráðs, sem þeir beittu við alla þá, sem þeir tortryggðu, ef lögreglueftirlitsmaður hefði ekki komið þjótandinn í herbyggið. Rektor Mangrettháskólans hafði hringt og krafist þess að þeir eru tafarlaust látnir lausir. Maður nokkur, sem átt hafði leið frá hjá Mangrettskólanum, hafði aðvara rektor að 3 stúdentar hans hefði verið handteknir. Nauður í viljur slepptu brúnstakkarnir föngunum 3. Nokkur hluti lífskoðana og Flahertys og einkum hinn írska föðurlandsást hans kom í ljós í ritgerð sem hann hafði skrifað fyrir Mangrett Journal árið 1921. Og með henni vann hann til verðlauna sem faðir John Nicholson frá Limerick í Wyoming í Bandaríkjunum hafði gefið. Faðir Nicholson hafði dvalist í Evrópu sér til heilsubótar, mikinn hluta þeirra styrjaldar sem nýlega var garð gengin. Í Þýskalandi hitti hann fyrir Sir George Casement og hjálpaði honum með tilraun til að setja á stofn írska fylkingu meðal írskra stríðsfanga í Limburg fangabúðunum. Casement vonaðist þess að geta nota fylkinguna til innrásar í Írland með stuðningi þýskra hersveita. En aðeins 58 menn gengu í fylkinguna og áformið mistókst. Hinn árlegu verðlaun Nicholsons voru veitt fyrir bestu ritgerðina efnahagslega endurbyggingu Írlands. Ritgerð og Flahertys var kölluð auðveldasta leiðin til útbreiðslu írskrar menningar. Hann skilgreindi menningu sem vitsmunalega upphafningu sérhvers einstaklings ásamt hreinni ást á landinu. Þannig að öll þjóðin hefði gagn af bæði siðferðislega, andlega, líkamlega og efnalega. Hann krafðist írskrar, ekki enskrar, menningar og tungu. Hann bað ómengaða írska leikhúsmenningu, tónlist og dans. Nútíma tónlist á dansstöðum hefur ekkert til að bera lífið að þrótt, hélt hann áfram. Það að hún getur ekki haldið velli sýnir hversu gagnslaus hún er. Hún gleður oss í dag, en á morgun er hún gleymd. Tónlistin er úrkynjuð, en dansinn er ennþá meir siðspillandi. Á sumum enskum dansstöðum er ekki litið á hann sem líkansrækt. Þess vegna verðum við að fá þjóð okkar til að hætta við þessa dansa, sem er heiðin framleiðsla afrískra villimanna. Á jólunum 1921 frétti O'Flaherty að kaþólski biskupinn í Höfðaborg í Suður-Afríku hefði tekið hann upp á arma sér og hann yrði sendur í guðfræðinám til Róm. Hann kom til Rómar skömmu eftir að Benedikt Pái VII dó í janúar 1922. Samt áttu síðustu ákvarðana Benedikts Páfa eftir að hafa áhrif á framtíðarstörf hans. Páfinn hafði framar öllu öðru haft áhyggjur af vandamálum í sambandi við verndun kaþólskra trúar í fjarlægum löndum eftir styrjöldina, þar sem hugsjónabyltingar sem fylgdu í kjölfar rússnesku byltingarinnar studdu að útbreiðslu guðlausrar efnishyggju. Sögulega séð tilheyrði heiðingjatrúboð þeim söfnuði sá útbreiðslu trúarinnar. Benedikt Pái vildi fá nýja menn og vaska sem hægt væri að treysta í endurkristnunina. En það verkefni minnir á áróðusherferð Fídesar á 16. öld. Þess vegna skipulagði hann hinn helga söfnuð frá grunni og fekk Angelo Roncalli preláta, sem seinna varð Jóhannes Pái VII, til að berjast við hinna sinnulausu þrjóta. Á sama tíma átti að hleypa nýju blóði í æfingaskóla safnaðarins, Urbanskólan, sem Urban Pái XII stofnaði 1627 til að berjast gegn trúarvillu þeirra tíma. Hugh O'Flaherty var sendur í áróðaskólan og átti hann að þjálfa menn af 36 þjóðurnum sem síðan skyldu fara í trúboðsferðir víðs vegar heiminn. Í 3 ár lagði O'Flaherty harta sig við nám. Á meðan Roncalli preláti blés nýju lífi í menn og konur sem studdu söfnuðin með bænahaldi og fjárútlátum. Fyrir þann sem hafði alls ekki staðið sig vel í skóla var það undravert þrekvirki hjá O'Flaherty
að ná lokaprófi í guðfræði innan eins árs og vissulega kom það fyrrverandi kennurum hans í Möngret mjög á óvart. Hann var vígður til prests hinn 20. desember 1925 og þar eða hann hafði farið til Rómar styrktur af kaþólska biskupnum í Höfðaborg bjóst hann auðvitað við því að vera sendur í trúboð til Afríku. En rektor Áróðaskólans, Dini Preláti, hafði augastað á hinum unga manni nokkur skeið og O'Flaherty var skipaður vararektor, brá honum sjálfum eigi að síður en hinum 120 stúdentunum. Því að slík tignarstaða, þriðja æðsta staðan við skólan, var alveg einstakur heiður fyrir prest sem var aðeins 28 ára aldri. Hann var ekki einungis jafnaldri hinna stúdentana, heldur var hann fyrsti írinn í manna minnum sem hafði verið skipaður í svo mikilvæga stöðu í Róm. Næstu 2 árin vann O'Flaherty við Áróðaskólan og safnaði á meðan 3 doktorstitlum í guðfræði, í kirkjurétti og í heimspeki. Árið 1934 var Dini Preláti postulegu fulltrúi í Egyptalandi og tók með sér sem einkaritara skjólstæðing sinn sem nú var orðinn Preláti. En Dini andaði skyndilega og var því O'Flaherty að taka við störfum hans og stóð hann sig með prýði. Nú var hann orðinn einn af starfsmönnum í utanríkisþjónustu Vatikansins og þegar hann kom til Rómar snemma árið 1935 gerði Pacelli kardináli, sem seinna varð Píus Páfi VII, hann að ritara hjá postulegu fulltrúunum í grannríkjunum Haítí og San Domingo í Karabíska hafinu. Árið sem hann dvaldist þar sæmdu forsetar ríkjanna beggja hann heiðursmerkjum fyrir veitta aðstoð í hungursneyð sem kom upp á Haítí vegna hörmulegra flóða og fyrir að gerast milligöngumaður í landamæradeilu sem kom upp á milli San Dominganska lýðveldisins og Haítí og fá deiluaðila til að sættast. Sagt var að yfirburðir hans í golfi hefðu gert honum kleift að fá sérstaka diplomatiska viðurkenningu frá amerískum flótaforingja. Þetta var líkt O'Flaherty. Árið 1936 var hann aftur fluttur til Rómar og þaðan sendur til Tékkóslóvakíu, lands sem þegar var fallið í skugga Hakakrossins. O'Flaherty sagði vini sínum aldrei frá því hverra erinda hann fór þangað, en þar dvaldist hann þar til í janúar 1938 þegar hann var aftur kallaður til Rómar og veitt ný staða á skrifstofunni heilugu. Annar kafli. Sendiboði Guðs. Söfnuðurinn sem annaðist trúboð þurfti vissulega lífgunnar við, nýrra manna og ferskra leiðsagnar í baráttunni við eftirstríðsvandamálin. Þess var eigi síður þörf fyrir söfnuðinn á skrifstofunni heilugu, en hún var æðsti dómari hjá páfa í málum lutu að trúmálum og siðferði og tók meðal annars við málum sem áður tilheyrðu rannsóknarréttinum og frá og með árinu 1938 fékkst hún við erfiðari mál en nokkru sinni fyrir. Þróun hljóðvarps og hinn afar mikla útgáfa bóka, dagblaða og tímarita handa sívaxandi lesendahóp. Nútíma hugmyndur kynferðismál, hjónaskilnaði og yfirleitt allt sem nöfnum tjáar að nefna stangaðist á við íhaldsamt sjónamið skrifstofunar heilugu. Nafni hennar var breytt í söfnuð kenningar trúarinnar árið 1966. Kaþólski rannsóknarrétturinn var settur á laggirnar 21. júlí 1542 sem áfrýjunardómstóll í málum sem spruttu af trúarágreiningi og bráðabirgðadómstóll í málum sem sjálfur páfinn þurfti að dæma í. Í dag starfar skrifstofan heilaga meðal annars sem æðstist dómstóll kaþólsku kirkjunar í hjúskapamálum og alltaf öðru hverju í glæpamálum. Til hennar geta allir kaþólski menn leitað nema kardinálarnir sem heyra undir páfa einan. Ráðgjafarnir og aðri starfsmenn á skrifstofunni heilugu aðstoðaðir af embættismönnum eins og O'Flaherty rannsaka allar ögranir við trúna, rökræður siðferði og öll viðhorf í kenningum og boðskap kirkjunar. Þeir rannsaka sannleiksgildi vitranna og kraftaverka, fást við bækur sem valda deilum og úrskurða ógildingu giftinga og önnur hjúskapavandamál.
Störf þeirra eru unnin með mestu leynd. Þetta er nefnt leyndarmál skrifstofunar heilugu og fyrir sérhvert trúnaðarbrot, hversu smátt sem það er, hvort sem það er óviljaverk eða ekki, er sjálfkrafa refsað með bannfæringu. Starfsmennir yfirgefa á hverjum mánudegi skrifborð sín á skrifstofunni heilugu sem stendur rétt fyrir utan veggi Vatíkansins og halda með sér fund þar sem þeir vinsa úr þau vandamál sem þarfnast afgreiðslu þess kardínála sem sér innanríkismál og auk þess allra þeirra kardínála sem búi í Róm en þeir þinga á miðvikudögum. Hér var það þá, í allri þessari leynd og þar sem kirkjan var ósveigjanlegust og voldugust sem Óflaherty starfaði í aldarfjórðung og varð yfir notaríus þegar Iorio Preláti var skipaður kardínáli. Primo notaríus eða yfir notaríus er sá maður sem gengur frá öllum ákvörðunum sem teknar á skrifstofunni heilugu og undirskrifa þær. Sá maður sem var sjálfur rannsóknardómari kaþólsku kirkjunnar í Róm átti eftir að eyða heilu ári í að ginna og bjóða byrgin rannsóknardómurum, pinturum og fangavörðum nasista og fasista. Yfirmaður skrifstofurinnar heilugu árið 1938 og einnig í dag var Alfredo Ottaviani Preláti, 2 árum yngri en Óflaherty og sá 10. af 11 börnum bakara nokkurs í Róm. Sem kardínála fjallaði hlut Ottavianis að tilkynna kosningu Páls páfa 7. og krýna hann. Ottaviani sem lengi var talinn mjög hægri sinnaður í skoðunum á málefnum kirkjunar, maður sem hélt sér við siðvenjur og reglur til þess ítrasta, fékk síðar meir, svo undrun sætti, mikið álit á þessum fjöruga eyra. Ottaviani var nánasti vinur og stuðningsmaður hans á skrifstofunni heilugu, þar til Óflaherty dó. Þótt fáir hafi gert sér grein fyrir því, var það að mestuleyti vegna starfa sinna á skrifstofunni heilugu að Óflaherty gat hafið þann hluta lífsferils síns sem átti eftir að koma mörgum pasturslittum Vatíkanbúanum til að lyfta brúnum. Hinn áberandi Óflaherty Preláti var fljótlega átrúnaðargoð íbúa Rómar. Hann var lélegur bridspilari en munaði samt lítið að spila heilu næturnar. Hins vegar var hann afbragðs golfleikari. Hann leit á mat eingöngu sem lífsnauðsyn en engu síður hafði hann mikið dálæti á veislum og prinsessur, hertogaynjur og greifafrúr dáðust að hinum milda írska málremi, breiðu brosi og sérstakri kímnigáfu klerksins sem engum öðrum var líkur. Hann kenndi tengdasyni Mussolinis, hinum lánlausa Ciano greifa, að leika golf í Rómar golfklúbnum sem nefndist Breski klúburinn þegar Óflaherty gekk í hann 1926. Þar lék Óflaherty oft golf ásamt Alfons fyrrum Spánakonungi. Þetta gaf honum gullið tækifæri til að kynnast yfirstéttinni á Ítalíu og það reyndist honum og bandamönnum ómetanlegt innan fárra ára. Jafnframt þessu var hann góður boxari. Allt þetta og auk þess að vera golfmeistari í Ítalíu tíma féll ekki í góðan jarðveg innan Vatíkansins, einkum vegna þess að golfleikur var bannaður meðal presta samkvæmt reglum kirkjunar. Ottaviani lét sig það samt engu skipta því að hann vissi að aðstofamaður hans var í þann veginn að gerast fyrstaflokks diplómat, eins konar sérlegur sendimaður páfa. Enda þótt hinn opinbera staða Óflahertist nefndist scrittore eða starf skrifara var hann fenginn í óteljandi trúnaðarviðræður við hið kaþólska helgivald Bandaríkjanna þegar það leitaði til Rómar með sín vandamál sem í flestum tilvikum heyrðu undir starfsvið skrifstofunar heilugu. Venjulega áttu viðræðurnar sér stað á hótelum eða í hádegisverðarbúðum og þótti skrifstofunni heilugu hinn mjög svo óformlegi ambassador sinn sem sífellt kynntist fleiri og fleiri mönnum í háum stöðum í hæstamáta gagnlegur. Óflaherty undraðist sjálfur oft stöðu sína á skrifstofunni, þótt hann skorti aldrei skarpskyggni eða traust á þeim ákvörðunum sem hann tók, var hann lítillátur
og hafði hreint ekkert álit á eigin hæfileikum. Við breskan liðsforingja sem hann faldi eitt sinn í Vatíkaninu sagði hann: Ég ger ráð fyrir því að þér leiðist hér. Komdu og talaðu við mig hvenær sem þú vilt á kvöldin. Ég get rætt við þig næstum hvað sem en óþroskaður á mörgum sviðum sem þið þekkið, sem veraldavön eruð. Það raunar hlægilegt, en á skrifstofunni heilugu, svo sem kunnugt fáumst við vandamál og flækjur ástarinnar og hjónabandsins. Samt þekking mín á kynferðismálum og slíkum hlutum mjög takmörkuð. Með mikilli fyrirhöfn hef ég lært það litla sem ég veit þessi mál. Pacielli kardinali var krýndur Píus Pái VII þann 12. mars 1939. Næstu mánuði reyndi hann að afstýra styrjöld og þegar hún var hafin reyndi hann að hefta útbreiðslu hennar. En þegar Ítali lýstu stríð á hendur Frökkum þann 10. júní 1940 einangraðist Vatíkanið, sem var aðeins 108 ekrur af flatamáli, en frjálst og fullvalda ríki. Píus Pái var ákveðinn að viðhalda hlutleysi Vatíkansins og einnig að gera það að griðastað fyrir eins marga og mögulegt var. Loftvarnarbyrgi voru reist, svo ramger stálhús sem í voru geymd dýrmætustu handritin og listaverkin. Því var fylgt fast eftir að byrgja ljósin þegar hætta var á loftarásum. Sérlegi sendifulltrúar ríkja sem áttu í stríði við Möndulríkin og komu á fund Páa voru hafðir á Santa Marta heimilinu, sem stóð rétt innan veggja Vatíkansins og aftan við skrifstofuna heilugu og þýskaskólan. Þessi tilhögun átti eftir að koma sér einstaklega vel fyrir O'Flaherty. Eitt hið fyrsta verk Píusa Páa var að fá menn alla Evrópu til að safna upplýsingum stríðsfanga, flóttamenn og óteljandi skara heimilislausra og vegviltra manna. Því var það ákveðið að skrifstofan heilaga, sem á stríðstímum gat ekki framkvæmt mikið af sínum venjulegu störfum, skyldi safna á eitt stað öllum þessum upplýsingum og ráða bót á vandamálum stríðsfanga og flóttamanna yfirleitt. Hinn kröftugi O'Flaherty var valinn í alveg sérstakt hlutverk. Í ársbyrjun 1941 voru 10.000 bandamanna stríðsfangar í fangabúðum alla norður Ítalíu. Píus Pái sendi Bergionsini Duca preláta þangað sem boðbera sinn ásamt O'Flaherty preláta, sem gegndi hlutverki skrifara og túlks. Lögðu þeir á stað á páskadag 1941. Duca preláti vildi ekki fara sér að neinu óðslega og heimsækja aðeins einar fangabúður á dag, en það hentaði ekki hennum kappsama O'Flaherty. Hann hafði eytt mörgum klukkstundum í spjall við hermenn sem handteknir höfðu verið í Greiklandi og á Kýpur og í fyrstu sigrum möndulveldana í norðvestur Afríku, hermenn og flugmenn sem tóku þátt í miðri af styrjöldinni, en fjölskyldur margra þessara manna höfðu ekki hugmyndu það hvort þeir væru lífs eða liðnir. Á meðan Duca preláti dvaldist næturlangt í boði yfirmanna fangabúðuna eða þá á hótelum, fór O'Flaherty gjarnan til næstu járnbrautastöðar og tók sér far með fyrstu ferð til Rómar nóttina, til þess að geta við fyrsta tækifæri útvarpað frá útvarpsstöð Vatíkansins nöfnum stríðsfanga og skilaboðum frá þeim til fjölskyldna þeirra. Síðan hraðaði hann sér á fund Ducas preláta í næstu fangabúðum. Hann var sannur Corriere di Dio, sendiboði Guðs. Verk þetta entist til jóla árið 1942. Á þeim tíma safnaði O'Flaherty í eigin persónu yfir 10.000 bókum og útbytti meðal fangana. Þessi framkvæmd sýnir hans innri mann, eins og kom betur í ljós síðar. Glaður í bragði hafði hann að engu lög og reglur sem að sjálfsögðu voru mjög strangar varðandi lestrarefni fangana. Í staðinn tryggði hann sér aðstoð presta í nágrenni við fangabúðunar og með þeirra hjálp kom hann bókum til fangana. Þar á meðal var væn bænabók sem hann tók saman og lét prenta. Hann aðstóði við að hraða afhendingu rauðakrossbakka, ruddi sér braut hið ítalska skrifstofuveldi og seinlæti þess, og umfram allt safnaði hann sinn dularfulla hátt miklum byrðum af vetrarfötum sem var sorglega lítið af og skorti mjög á norður Ítalíu á veturnar. Svo ötull var O'Flaherty, svo skeytingarlausum skilríki og samninga ef það stóð í veginum fyrir góðgerðarstarfsemi, svo miskunnarlaust
þverbraut hann margvíslega reglugerðir að ítölsku ríkisstjórninni fannst að síðustu tími til þess komin að halda þessari plágu frá fangabúðunum. Fyrirskipanir voru sendar Vatíkaninu þess efnis að O'Flaherty léti af störfum, sem hann nú gerði, en þó ekki fyrr en hún hafði tekist að víkja 2 sérlega illræmdum fangabúðastjórum úr sínum þægilegu stöðum í Modena og Pisenza. Þegar O'Flaherty var aftur kominn til fyrri starfa á skrifstofunni heilugu, var hann störfum hlaðnar en nokkru sinni. Í nóvember 1942, þegar bandamenn höfðu ráðist inn í Norður-Afríku, fékk skrifstofan heilaga 1000 fyrirspurna frá Ítölum glataða eigimenn og syni. Þarna var önnur hlið málsins, sem þarnaðist framkvæmdar við bæði með hjálp og leit. Þegar stríðsaðgerðirnar nálguðust Róm, hertu Þjóðverjar og fasistar leita þeim sem þeir áleitu hættulega, einkum meiri háttar gyðingum og þekktum andstæðingum fasista meðal heldra fólksins á Ítalíu. Þetta var einmitt fólkið sem O'Flaherty hafði hitt í veislum, og þegar það leitaði aðhvarfs var ekki nema eðlilegt að það færi til O'Flahertys á skrifstofuna heilugu. Í fyrstu sendi O'Flaherty fólk sem vildi fara huldu höfði í öryggiskyni til áreiðanlegra vina sína í borginni og í sumum tilfellum í nunnu og munkaklaustur. En þegar spennan jókst í Róm og fasistar hófu fleiri og fleiri húsrannsóknir, var þann að finna aðra felustæði, að minnstakosti fyrir suma. Af dirfsku sinni, sem var aðaleinkenni hans upp frá þessu, valdi O'Flaherty sitt eigið aðsetur í þýska skólanum á bakvið skrifstofuna heilugu og rétt utan veggja Vatíkansins. Þýski skólinn, Collegium Teutonicum, var ólíkur bandarískum, enskum, írskum og öðrum skólum í Róm. Margar aldir höfðu þýskir framúrskarandi lærdóms- og kirkjunamenn komið þar saman og lagt stund á fræðistörf. Rektorinn var þýskur og starfsliðið skipað eingöngu þýsku nunnum. 1 eða 2 starfsmanna Vatíkansins höfðu herbergi þar á meðal O'Flaherty, og sumarið 1943 bjuggu þar Hubert Jeding og sagnfræðingur, Karl Testa, gyðingar, austurríkismenn, rússar og glæsileg ítölsk prinsessa. Öll þau ár sem Mussolini ríkti hafði nokkur hluti aðalsfólks í Róm hafnað að öllu leyti stuðningi við fasista. Meðal þeirra var Nini Pallavicini, prinsessa, en eiginmaður hennar, sem hafði verið flugmaður, hafði verið skotið niður yfir Sikiley. Eftir fyrstu 2 loftárásirnar á Róm í júlí hertu fasistar leitina að slíku fólki. Nini prinsessa hafði klifrað út glugga á bakhlið Robespierre hallarinnar, sem var nærri Quirnale, þegar deild úr landvarðaliði fasista braust inn til hennar. Hún fór beint til Sankti Péturskirkjunar, eins og svo margir gerðu, þaðan sem hún kom skilaboðum til O'Flahertys. Frá þeirri stundu var hún einn mikilvægasti hjálpamaður O'Flahertys, einkum þegar hún þurfti að útbúa ítölsk persónuskilríki og jafnvel að fylgja strókumönnum inn í sjálft Vatíkanið. Í júlí var vitað 74.000 breska stríðsfanga á Ítalíu. Þetta sumar var veðrið mjög gott og sífellt fleiri föngum tókst að sleppa út úr fangabúðunum eða stökkva af járnbrautarlestum á leið til Þýskalands og komast til Rómar. Þegar þangað var komið fóru þau venjulega fyrst í breska sendiráði í Vente Sette Bregötu, en það var að nokkru leyti notað í þágu utanríkisdeildar svissneska sendiráðsins og undir yfirumsjón mjög hjálplegs svisslendings Secundo Constantini að nafni. Annars fóru þeir í svissneska sendiráðið sem var hlutlaust eða þá til Sankti Péturskirkjunar sjálfrar og báðust verndar kirkjunar. Það er búið í aðeins það bil 200 herbyggjum af 1000 í Vatíkaninu. Býr páfinn ásamt nánustu samstarfsmönnum sínum í þeim. Tókst miklum fjölda manna, einkum gyðingum, að komast inn í Vatíkanið og leynast þar. Einir 6 stríðsfangar úr liði bandamanna komust fram hjá svissnesku varðmennunum og þegar þeir voru annarbar konur innfyrir voru þeir kyrrsettir þar til stríðsloka. Mjög fljótlega greipu stjórnvöld Vatíkansins til strangra aðgerða og gáfu svissnesku varðmennunum fyrirmæli þar að lútandi. Öllum þeim sem óskuðu þess að vera kyrrsettir var neitað það og ef með þyrfti
voru þeir reknir með valdi frá hliðunum, sitt hvorum megin við kirkjuna. Svissnesku varðmennirnir sem tóku töluverðan þátt í störfum Óflahertís eru sérstaklega eftirtektarverðir. Allir verða þeir að vera fæddir svisslendingar, kaþólskir, skilgetnir og ógiftir. Þeir mega ekki vera eldri en 25 ára þegar þeir eru skipaðir í starfið. Verða að vera 5 fett og 8 þumlungur að hæð og allir hafa þeir liðþjálfastöðu. Eftir 18 ára þjónustu geta þeir hætt starfi á hálfum eftirlaunum og full eftirlaun fá þeir eftir 30 ára starf. Þeir sjá alla inn- og útganga Vatikansins og standa vörð bústað páfa. Venjulega eru þeir klæddir bláum, rauðum og gulum einkennisbúningum, en í stríðinu voru þeir í herbúningum. Þeir eru hervörður Vatikansins. Svissnesku varðmennirnir og hirðmenn páfa hafa ríkiskyldur, en lögreglustörf eru unnin af herlögreglu Vatikansins, en í henni eru eingöngu Ítalir, að minnsta kosti 5 fett og 9 þumlungur á hæð. Fyrsti hópurinn, 14 breskir stríðsfangar, sem svissnesku varðirnir ráku frá hliðum Vatikansins, var upphaf að hinu raunverulega starfi Óflahertís, sem hinna rauðu akurlilju Vatikansins, þar sem fangarnir stóðu einmanna og ískyggilega grunnsamlegir á gríðarstóru Sankti Péturstorginu, klæddir fatadruslum sem þeir höfðu einhverstaðar tekist að krækja í, líktust þeir alls ekki ferðamönnum eða guðhræddum kaþólikum sem komu voru í heimsótti páfa. Einn írsku prestana sem bjó í Sankti Mónikaklausturinu, andspænis skrifstofunni heilugu, bak við Bernini súlnaröðina, fór til þeirra og komst fljótt að raunum hættuna sem þeir voru í. Farið var með þá inn í Sankti Mónikaklaustrið og þeir látni bíða þar á meðan Óflahertí var spurður á það. Þar sem Óflahertí var sannfærður að óvinnurinn leitaði sjaldnast næst sér, faldi hann þennan fyrsta breska hóp í herbúðum ítalsku lögreglunar, í vörslu vingjarnslegs vopnaðs lögreglumanns. Þar dvöldust þeir, þar til Ítalarnir og allir nema einn fangana voru teknir fastir á nýjanleik. Uppgjöf Ítala 3. september var tilkynnt 5 dögum setna og vopnahlið sem hófst þann 11. september kom að stað nýrri flóðöldu stríðsfanga. Þeir streymdu út úr fangabúðunum því að ítalsku gæslumennir létu þá lausa. Þeir sem áður höfðu komist undan á flótta og falið sig hjá bændum eða þá hjá skæruliðum upp til fjalla, yfirgáfu felistæði sína og héldu til Rómar. Margir flóttamannanna þekktu Óflahertí persónulega frá komu hans í fangabúðunar og héldu beint til hans. Öðrum komu svissnesku varðmennir í samband við hann. Í fyrstu gat Óflahertí sent flóttamennina til vina sinna, en þessir vinir hans voru alls ekki ríkir og matur var dýr og auk þess skammtaður. Auðvitað þurfti að afla fæðu og fjármagns og finna varð örugt húsaskjól fyrir allt þetta fólk. Raunverulega var nauðsyn að skipuleggja aðstofuna frá grunni, en einmitt þegar vestgegnir ryðjast Þjóðverjarnir í Róm og hinn miskunnarlausa harðstjórn þeirra hefst þar. 3. kafli. 3 manna ráðið. Vegna sinna þekktu og mjög oft yfirlýstu andúðar á Bretum var það ekki að undra þótt Óflahertí hefði fram að þessu haft lítið eða ekkert samband við eina mannin sem hafði miklar áhyggjur af þessari bresku innrás. En það var Sir Francis Godolphin d'Arcy Osborne, breski sendiherran í Vatikaninu. Hann bjóða á samt öðrum diplómötum bandamanna á Santa Marta heimilinu, nokkur 100 metra frá þýska háskólanum. Óflahertí gekk út úr háskólanum yfir Tútonikagötuna til vinstri framhjá hinu mikla skrúðhúsi Sankti Péturskirkjunar og inn í Santa Marta heimilið, sem var upphaflega byggt handa pílagrimum sem komu til Rómar. Á fyrstu hæð voru skrifstofur Vatikansins, á annarri hæð júgóslavneskir diplómatar sem hötuðu Þjóðverja. Á 3. hæð var Harold Tittmann, sendifulltrúi Bandaríkjanna. Á 4. hæð var franska sendiráðið og á 5. hæð var breska sendiráðið. Dyrnar voru opnaðar fyrir Óflahertí. Það gerði maður sem var í alla staði eins merkilegur og gesturinn. Seinna sagði Óflahertí sjálfur að maður þessi væri ómissandi snillingur, stórkostlegasti fyrirgreiðslumaður sem hann hefði hitt.
Þessi smávaxni maður með óviðfeldna lundúnarheimin var John May, einkaþjónn Sir Arcis og furðulegasti einkaþjónninn í allri utanríkisþjónustunni, og Flaherty þekkti alla meðal heldra fólksins í Róm, en John May hins vegar alla þá sem best kom sér að þekkja. Menn sem unnu í þágu starfseminnar sögðu að John May geti gert kraftaverk. Væri hann beðinn einhvers, þá náði hann í það. Hann hafði svartamarkaðinn í hendi sér. Til dæmis var það May sem vissi nákvæmlega hvar verið var að selja 50 stykki af ódýrum karlmannafötum, hvar hægt var að komast yfir vindlinga eða rakvélablöð. Sir D.R.C. Osborne var breskur diplómat, glæsilegur, blíður, fámáll, jafnvel dulur og lét vissulega ekki skoðanir sínar í ljós. Þegar honum var sagt frá hópum breskra og annara stríðsfanga sem flykktust til Rómar, benti hann á að hann mætti ekki stofna stöðu sinni í hættu innan hins hlutlausa Vatikanríkis. Störf hans þar beindust í aðra átt. Hlýlegt bros og Flahertys hvarf. Kennarasvipurinn fór af andliti hans, bláu augun glömpuðu reiðilega og hann sagði sendiherranum að eitthvað yrði að gera. Nú þegar veturinn nálgast verða margir veikir og farast ef þeir fá ekki húsaskjól. Ef við látum þá í hendur Þjóðverjana, bíða þeirra þýskar fangabúðir og jafnvel enn verra. Þér getið ekki búist við því að Sir D.R.C. að menn sem hafa bæði vilja og þor til að flýja fari af fúsum vilja aftur í fangabúðirnar. Sendiherrann brosti dauflega við orð hins bálreiða og Flahertys. Sir D.R.C. hafði oft verið vanmetinn í byrjun. Innan fárra daga átti hann 59 ára afmæli, hafði sótt skóla í Hailbury, verið sendiherra Breta í Washington frá 1931 til 1935 og sendiherra í Vatikaninu frá 1936. Systkinabarn og líklegur erfingi hertogans af Leeds. En hann fór ætíð sínar eigin götur við framkvæmd hlutana, að vísu krókaleiðir atvinnudiplómata, en gjör ólíkt nauðsynlegum aðferðum og Flahertys. Því næst sagði hann: Þér hafið, veit ég, sjálfur hjálpa nokkrum þessara manna og látið þá hafa peninga úr eigin vasa. Ég mun hjálpiðu persónulega með fé, svo framalega sem mér fært, en ég get ekki notað opinbert fé. Ég get ekki látið það sjást til mín að ég sé að stofna í hættu hinu þegjandi samkomulagi sem ég bý við hér í Vatikaninu. Ég sting upp á því að þér náið tali af John May. Ég vil alls ekki vita nein smáatriði, en ég helst á þeirri skoðun að hann geti hjálpað þér. Sama kvöld, þegar sendiherrann sem var einhleipur var búinn að fá matinn og einkaþjónninn átti frí, hittust þeir og Flaherty og May í dimmum skugga á efsta þrepi Sankti Péturskirkjunnar. Þaðan sem þeir gátu litið yfir hér gríðastóra torg og til hvíta striksins sem Þjóðverjar höfðu málað milli tveggja arma Bernini súlnaraðarinnar. Yst á hvíta strikinu stóðu alvopnaðir þýskir fallífahermenn og venjulega voru þarna hörkulegir SS-menn sem sátu og biðu í stórri svartri fólksbifreið. Í þetta skipti var Rómaborg hljóð á ytraborðinu, hljóð undir stálhælum nasista, uppgefin eftir bardagana 13. og 14. september Þjóðverjar brutu á bak aftur mótspyrnu ítölsku herjana og tóku borgina herskildi. Sjáu til, preláti, sagði May. Þetta of mikið fyrir einn mann. Þér getið ekki fengist við þetta einn. Og þetta varla byrjað. Og ég veit að þér hafi fengið alla hlutlausa írska presta í Róm til að hjálpa yður, það vita allir. Og það eru aðrir, þessi möltubúar, stóri nýsjálendingurinn, faðir Snetton það ekki. Jæja, afsaki, preláti. En þeir eru bara prestar. Ég meina þeir þekki ekki þær leiðir sem ég og sumir vinir mínir förum. Ég geri það að tillögu minni að við stofnum eins konar nefnd sem getur axlað eitthvað að byrði yðar og þér þurfið ekki að segja Sir D.R.C. of mikið. Í fyrstu sé ég við matinn og svo fáum við Salazar greifa til að hjálpa okkur. Þannig var 3 manna ráðið, seinna 4, sett á laggirnar. Sarsfield Salazar greifi vann hjá svissnesku sendinefndinni
og gat hann komið öllum hjálparbeðinum beint við sendinefndarinnar eða þá leynilega gegnum Secundo Constantini í ríkfallna breska sendiráðinu. Og Flaherty naut þess að stofna til samsæris og May naut þess að fitla við hlutina. En Salazar greifi var mesti bragðarefur allra tíma. Þeir voru furðulegt þrístyrni. Aðalverkefnið var að finna húsaskjól handa flóttamönnum og það annaðist mikil hetja, frú Henrietta Chevalier, ekkja eftir Möltubúa sem unnið hafði til dauðadags á ferðaskrifstofu í Róm. Hann lét eftir sig 6 dætur og 2 syni, en leið og Mussolini fór í styrjölduna var eldri bróðurinn Joe handtekinn af Ítölum sem breskur þegn og kastað í Regina Colefa fangelsið, sem svo fáránlega var nefnt eftir kirkju sem eitt sinn stóð nálægt því, tileinkað himnadrottningunni. Frú Chevalier hélt lífinu í fjölskyldu sinni á mjög naumum lífeyri og bjuggu þau öll 9 í íbúð á 4. hæð í 6 hæða fjölbýlishúsi með verslanir á neðstu hæð í Imperogötu 12. Í september 1943 var frú Chevalier 42 ára, Joe, þá í fangabúðum, var 23 ára, Paul 22 ára, Rosie 21 árs, Gemma 20, Matilde 17 ára, Mary 16 ára, Anna-Marie 13 ára og Henriette 9 ára. Henriette átti að fara og dveljast hjá nunnum í Róm, ættuðum frá Möltu, því að hún var of ung til að dveljast í íbúðinni við þær óvenjulegu aðstæður sem nú voru að myndast. Frú Chevalier og dæturnar 5 sem eftir voru byggu í einu herbyggi, höfðu borðstofu, eldhús, geymsluherbyggi, baðherbyggi með salerni og annað salerni á baksvölunum. Þar var einnig stór matargeymsla. Paul Chevalier vann á skrifstofu hjá Constantini í breska sendiráðinu, en var að formi til í þjónustu svissnesku sendisveitarinnar. Þar bjó hann og hafði svissneskt diplomata vegabréf. Snemma morguns, 1 eða 2 dögum eftir að 3 manna ráðið hafði verið stoppsett, hafði Salazar greifi samband við O'Flaherty. 2 franskir hermenn höfðu komið í breska sendiráðið og hafði Constantini, sem beið fyrirskipanana, hleypt þeim inn. O'Flaherty hugsaði sig í 1 mínútu og sagði síðan: Ég mun senda þig boð innan klukkustundar, drengur minn. Flesta ávarpaði írski prelátin drengur minn. O'Flaherty stóð upp frá borðinu, setti upp barðastóra svarta hattinn og hélt af stað löngum skrefum inn í Róm til að fá vitneskju hvaða prestur vissi örugt fylgsni. Hann hitti prest frá Möltu, föður Borg, og auðvitað þekkti faðir Borg frú Chevalier. Síminn hringdi hádegisbilið í íbúðinni við Imperogötu og Rosie svaraði. Paul var í símanum og sagði með leynd: Rosie, segðu mömmu að ég komi heim með 2 bækur. Síðan lagði hann símtólið á. Leið og Rosie lagði á, flutti hún skilaboðið móður sinni, sem horfði á hana með ráðaleysi svip. Þær hefði ekki hugmyndum hvað Paul átti við. Kvöldið kom Paul með 2 franska hermenn í fylgd með sér. Þegar í stað bauð hinn síklaða og geislandi frú Chevalier þeim að setjast niður til snæðings. Paul sagði: Faðir Borg sagði mér að koma með þá hingað og Flaherty preláti kemur í kvöld í heimsókn. Nú hafði frú Chevalier getið sér til hvað var að gerast og þegar máltíðinni var lokið og búið var að þvo matarílátin, sneri hún sér að 2 elstu dætrunum sínum og sagði: Farið með þær yngri í gönguferð, já, allar út undir bert loft. Farið og heimsækið einhverja vini, en ekki stakt orð neina gesti hér. Æstar og ruglaðar fóru stúlkurnar út og leið og myrkri skall á, kom O'Flaherty. Hann talaði einrúmu við Paul og móður hans og leið og þessi stórvaxni prestur leit niður á Henriettu Chevalier sem var 5 fet og 4 þumlungur á hæð, sagði hann: Ég verð fyrst af öllu að segja ykkur að þetta mjög hættulegt. Þið þurfið ekki að gera þetta. Þjóðverjar hafa sagt að þeir munu lífláta hvern þann sem fundin verður sekur að hýsa stríðsfanga. En við verðum að hjálpa þessum mönnum ef við getum. Og þið eru þau einu sem ég get snúið mig til í kvöld. Segi nei
og ég tek þá með mér. Af hverju hafið þér áhyggjur, prelati? Kallaði frú Chevalier upp fyrir sig. Ég veit að Guð mun verja okkur öll. Ég gleðst yfir því að geta hjálpað, hvenar sem nauðsyn krefst. Að minnstakosti verða fyrir stúlkonu til skemmtunar. Við getum notast við einn eða 2 karlmenn í húsinu. Við breytum borðstofunni í svefnherbyggi fyrir þá. Við höfum nóga rúmum og dýnum, Guði sé lof. Ég vona bara að við náum í nægan mat. Ég skal einhvern veginn sjá fyrir matnum, sagði O'Flaherty. Hérna svolítið af peningum til að byrja með. Paul lætur mig vita þegar þið þurfið viðbót. Góða nótt og Guð veri með ykkur. Frú Chevalier hafði dýnur á legubekkinum og þegar stúlkurnar komu heim urðu þær að taka 2 dýnur, leggja þær á gólfið í borðstofunni og búa hermennina. Þetta átti eftir að vera daglegt brauð fyrir þær. Næstu mánuði var íbúð Chevalier fjölskyldunar troðfull af flóttamönnum. Eitt sinn sváfu þar 9 í einu og í sérstöku tilföllum þegar íbúðin var notuð sem áfangastaður sem léti té mat og húsaskjóli nokkra klukkutíma voru stundum alltaf 20 manns þar. Henriette, yngsta dóttirinn, hafði verið send í nunnuklaustur. Eins og fyrr getur vissu nunnurnar hvað var að vera í Imperogötu og létu af hendi rakna mat úr klausturgarðinum. Chevalier, frú M, var seinna leyninafn hennar, skildi ekki til fulls hættuna sem fylgdi gjörðum hennar, þrátt fyrir aðvarana og O'Flahertys í hvers skipti sem hann heimsótti hana. Það var tekið eftir því að O'Flaherty, sem yfirleitt var brosmildur, var harður og áhyggjufullur á svipinn í hvers skipti hann kom í heimsókn. Vissi hann aldrei á hverju hann átti von þar. Auðvitað fannst stúlkunum allt þetta afskaplega skemmtilegt. Þær dönsuðu linnulaust við hermennina eftir dægulögum sem spiluð voru á grammofón þegar heimilistörfunum var lokið. Bráðlega urðu þar aldrei færri en 4 strókumenn. Gemma var gjaldkeri í húsgagnaverslun í nágrenninu, en Rosie hjálpaði móður sinni við heimilistörfin. Hina systurnar voru enn í skóla. Leið og mennirnir hefðu fengið fölsk vegabréf, gátu þeir farið út og hrift sig, en ætíð í fylgd með einni eða fleiri af systrunum. Gemma var góð í körfuknattleik, dró hún því hermennina með sér á körfuknattleiksvöllin til að horfa á sig leika. Þessar skemmtiferðir voru aðeins farnar á kvöldin. Á morgnana gátu hermennir varla farið út, því að þeir þurftu að fara í biðröð fjölskyldunar inn á baðherbergið, hjálpa til að setja dýnunar á sinn stað og fela öll merki veru þeirra í borðstofunni og jafnvel í geymsluherberginu. Flóttamennir voru taugaspenntir í fyrstu. Frá þeim degi frakkandi 2 komu, fór frú Chevalier sjaldan út úr íbúðinni. Heldur gætti hún stöðugt drengjana sinna, ámálgaði stúlkurnar varkárni og stjórnaði góðlátlega stóru fjölskyldinu sinni. Engum af vinum fjölskyldunar var leyft að koma í heimsókn. Stúlkunum var bannað að koma með nokkurn heim úr vinnunni eða skólanum. Að sjálfsögðu vissu sumir í húsinu hvað var að vera og í þeirra hópi voru húsvörðurinn Egidio og kona hans Elvira, en þau komu síðar upp aðvörunarkerfi þegar húsrannsóknir voru sífellt yfirvofandi. Frú Chevalier gat vissulega ekki séð heila sveit flóttamanna og því ákvað O'Flaherty að leigja sér aukið húsnæði. Útvarpið endurtók daglega tilkynninga þess efnis að dauðadómur lægi við því að aðstoða strókufanga. Á þessu stigi málsins hafði skipuleg hjálparstarfsemi ekki þróast á það stig sem síðar varð. Né heldur voru nægilega margir Ítalir fúsir til að taka á sig þá áhættu sem þeir síðar tóku. Staðsetning fyrsta leiguhúsnæðis O'Flahertys var einkennandi fyrir hann. Það var lúxusíbúð við Firenzegötu, rétt hjá Nationalgötu í húsasamstæðu sem var á bak við hótel sem SS-menn höfðu lagt undir sig og gert að aðalstöðum sínum og á miðju svæði þar sem útgöngubann ríkti á kvöldin og var stránglega gætt af SS-varðmönnum. Önnur íbúð var svo leigð í hinni fallegu Domenico Cellini-götu á Pariolo-svæðinu í það bil mílu fjarlægð frá hinni. R. Wilson, undirforingi í konunglega breska stórskotaliðinu, var sendur í íbúðina í Firenzegötu.
Hann hafði verið sæmdur heiðuskráðu fyrir skemmdaverk innan víglínu óvinnanna. Honum hafði verið skotið á land úr kafbát og átti hann að sprengja í loft upp nokkra járnbrautateina og bryggju eina, en það tókst ekki, eins og ákveðið hafði verið að komast borð í kafbátinn. Hann hélt til Rómar í staðinn. Hann fór til Kampanjebóans að dyrunum undir klukkunni vinstra megin við Sankti Péturskirkjuna og krafðist þess að verða kyrrsettur. Svissnesku varðmenninu sögðu: því miður, það gerum við ekki. Wilson var maður sem ekki átti auðvelt með að sætta sig við andmæli. Mótmælti hann svo kröftulega að 2 varðmenn gripu hann og hentu honum niður á mitt torgið og voru ekki mjúkhentir. Af einhverjum ástæðum tóku þýsku landamæraverðirnir ekki eftir neinu. Wilson reis upp, kjagaði upp kirkjuþrepin og gekk inn í stærstu kirkju heims. Þar hallaði hann sér upp að líkneski, særður og dapur í bragði. Hann vissi ekki sitt rjúkandi ráð. Hann beið þarna til dögunar, fyrstu kirkjugestinni komu. Hálfri stundu seinna, þegar kirkjuþrepin voru þakin fólki sem kom og fór, sá Wilson hinn hávaxna og flaherti sem gaf honum merki. Svissnesku varðmenninni sögðu mér að þú hefði verið hér í alla nótt, sagði O'Flaherty. Þeir hafa sína skyldur, drengur minn, en það allt í lagi með þig núna. Fylgdu mig bara og segðu ekki orð. O'Flaherty fór með Wilson í íbúðuna við Firenzegötu, þar sem fyrir voru nokkrir aðri breskir hermenn og ólmur júgoslavnesku kommunisti að nafni Bruno Bunser, sem var önugur yfir því að vera falinn og vildi komast út til að drepa Þjóðverja. Þarna voru líka 2 júgoslavneska stúlkur. Áður en O'Flaherty fór, fékk Wilson honum bréf, sem skrifað var á í flýti til sjálfs páfans, þar sem Wilson kvartaði yfir móttöku þeim sem hann fékk í Vatíkaninu. O'Flaherty tók við bréfin og glotti við tönn. Kom hann því til skrifstofu páfa, án efa með nokkur ánægju. Nokkrum dögum seinna kom hann aftur til íbúðarinnar við Firenzegötu með svar til Wilson frá skrifstofu páfa, þar sem honum var vinsamlega boðið að heimsækja Vatíkanið á hentugri tíma. Leigan á þessari íbúð og hinum seinna bættust við, kostuðu offjár, og það gerði maturinn einnig. Peningapingja O'Flahertys var síður en svo botlaus, enda þótt hann eyddi ekki einu meiri í sjálfan sig, ef hann gat komist hjá því. Sir D'Arcy Osborne átti einnig takmarkaðan fjársjóð. May hafði ekki enn fullkomna tækni sína í að ná í peninga á svörtu markaði, og dagan okkur O'Flaherty virtist mjög áhyggjufullur, hringdi síminn. Hugh, þetta Filippo. Ég hef verið að heyra ýmislegt þig. Ef þið vantar peninga, eins og þú lítur að gera, þá komdu og hitti mig, seinnipartinn í dag. Filippo var Filippo Doria Pamphili, prins, fyrirsvarsmaður fjölskyldueydnar í Róm, sem var annáluð fyrir andstöðu sína gegn fasistum. Hann var einn af nánustu vinum O'Flahertys meðal aðalsmanna og hafði O'Flaherty oft verið í boðum á 18. aldar höll hans Doria við Korsógötu. Þangað flýtti hann sér nú. Ég held við verðum að vera vissir að enginn heyri til okkar, vinur minn, sagði Filippo prins, leið og hann leiddi O'Flaherty inn í stóra myndasal í höllinu. Filippo prins stóð í miðjum salnum, andspænis mynd af Innocent Páfa VIII, málaður af Velázquez. Sú mynd talin ein besta andlitsmynd sem nokkurn tíman hefur verið máluð. Filippo prins gætti þess að enginn væri innan heyrnarmáls og hélt áfram. Ég jafnvel ekki öruggur njósnir í minni eigin höll, en vinir mínir að segja mér ýmislegt frá gjörðum þínum, Hugh. Sumir þeirra sem hafa flóttamenn í félum hjá sér hafa sagt mér að þú hafi gefið þeim peninga og að þeir þyrftu aðeins að biðja þig og þá kemur alltaf hjálp. Hérna eru 450.000 lírur, þá það bil 300.000 krónur, en það allt og sumt sem ég get látið af hendi sem stendur. Komdu þegar þið vantar meira og ég mun gera það sem ég get. Þetta alls ekki nóg. Brynjaður peningunum settist O'Flaherty niður við skrifborðið sitt í Vatíkaninu og hélt skiptiborðinu uppteknu með símtölum við alla vini og hjálpamenn sem hann mundi eftir. Allt og sumt sem hann spurði að minnst á kosti símanum var hvort þeir hefðu laust herbergi eða jafnvel laust rúm.
Hann hringdi í hertogaeinurnar og greifafrúrnar sínar, í ýmsa skóla og í klaustur, gerði þið sama, en þó var hann í flestum tilfellum að heimsækja vini sína, sem höfðu ekki síma eða voru of smeykir að tala í hann. Allir vissu til hvers uppringingarnar voru. Menn dáðust alltaf á ódirsku hans. Hann vissi ekki hvað ótti var og stóð sannarlega á sama þá áhættu sem hann tók. Hann lét skeika að sköpuðu margt sem kom vinum hans til að standa höggdofa. Lengi vel tók hann ekkert tillit til útgöngubanns, ef það stóð í vegi fyrir því að hann gæti útvegað eða komið til skila vegabréfum eða þyrfti hann að færa flóttamönnum matvæli, peninga eða aðra nauðsynjar. Þá sveifst hann einskis. Vegna þess hversu þungur í skauti hann reyndist Þjóðverjum, var hann líkt við hetjuna frægu, rauðu akurlilina, í sögu Orsi baronessu. 4. kafli. Ég vil fá lukkubuxurnar mínar aftur. Í október 1943 vissu mörg hundruð íbúar Rómar hvað Óflaherty hafði fyrir stafni. Franskir, pólskir, júgóslavneskir og bandarískir sendifulltrúar leituðu allir aðstofar hans. Júgóslavarnir voru einkum ötulir, því að þeir höfðu 100 skæruliða í fjöllunum, og þeir höfðu aftur á móti samband við ítalska bændur sem leyndu stríðsföngum í fylgstum hjá sér. Einn þeirra var Colin Leslie, undirforingi í írskri varðsveit. Hann hafði verið handtekinn í Túnis þann 31. mars 1943 og var í Fontanello fangabúðunum, sem voru nálægt Parna, þegar ígerð hljóp í sárafæti, og þann 4. september ákvaðu Ítalinnar að fara með hann á sjúkrahús. Honum tókst að stökk út úr bifreiðinni og komast upp í Apennínafjöll, þar sem hann fann tóman kofa. Þar gat hann falið sig í 1 eða 2 daga, þar til bóndinn kom, sem átti kofan. Bóndinn, eins og svo marga þúsundir annarra Ítala, sem stofnuðu lífi sín í hættu á þennan hátt, tók honum vel og bað hann að vera kyrrt þar sem hann var niðurkominn og bauðst þess að hjálpa svo framalega sem hann gæti. Kofinn var í fjallslíð þar sem krökkt var að skæruliðum. Leslie var þar fram til 15. október fyrsti snjórinn féll, en þá var greinilegt að hann yrði að yfirgefa staðinn ella deyja. 100 manna voru í svipaðri aðstöðu og Leslie. Brottflutningar þeirra til Rómar og nágrennis reyndu til hins ítrasta á flóttamannastarfsemi og Flahertys allan þennan vetur. Bóndinn, vinur Leslies, fór með hann órakaðan og í fötum sem voru að mestu leyti í tætlum til nálægs þorps og inn á krá sem var þétt setinn alvopnuðum skæruliðum. Augljóst var að þeir biðu eftir einhverjum og tóku ekki eftir Leslie sem sat í rólegheitum en þó nokkuð kvíðinn út í horni. Allt í einu var Mercedes-Benz bifreið rennt upp að kránni og inn kom hár, vel klæddur og fremur myndalegu maður sem hélt á tróðfullri skjalatösku. Hið óaðfinnanlega rakaða andlit hans stakk mjög í stúf við skeggjuð andlit skæruliðana sem hópuðust nú í kringum hann. Hver þeirra fekk seðlabunka á skjalatöskunni og hvarf síðan. Að síðustu var maðurinn einn eftir á kránni með Leslie og bóndanum. Maðurinn sneri sér á undirforingjanum sem hafði fylgst með honum í laumi. Mér sagt að þér séu bresku liðsforingi. Getið hjálpað yður? Ég heiti Seto Ristik, sagði hann og brosti gleitt. Leslie útskýrði fyrir honum að hann þyrfti á sæmilegum fötum að halda. Einnig þarnaðist hann peninga fyrir ferðinni til Rómar og þaðan til að slást í hóp bandamanna að nýju. Ristik leit hörkulega á kráareigandan sem nú var alveg kominn að þeim og stóð með opin eyrun til að missa ekki af einu einasta orði. Kráareigandinn skaust í burtu og Ristik sagði: Hérna svolítið vandamál. Ég á eftir nokkuð af peningum sem ætlaði 2 skæruliðum. Ég hef samt heyrt orðróm á kreiki að þeir séu dánir, myrtir af fasistum, skiljið þér. Í kvöld ætla ég að komast að sannleikanum. Ef þeir eru á lífi, verða þeir að fá peningana og þá get ég ekki hjálpað yður, að minnst að kosti ekki strax. En ef þeir eru dánir, eigi þér peningana. Hittumst hér á morgun. Næsta dag hitti hinn 6 feta hái írski varðliði Ristik aftur. Í þetta sinn stóð kráareigandinn í hæfilegri fjarlægð. Þeir eru dánir, skýrði Ristik frá, svo að þú átt peningana. Gjörðu svo vel.
Þó ætla ég að segja þér eitt, ef þú skildir fá samviskubit. Hafðu engar áhyggjur, gleymdu þeim. Þú skuldar ekki heldur neinum neitt. Þetta allt falsaða lýrur og líka mjög góðar. Það sagt að þessu prentaðar innan veggja sjálfs Vatikansins. Ég veit það ekki, ég ekki kaþólskur, mér stendur á sama. Leslie keypti sér ný föt og farmiða með lest til Rómar. Hann lést vera farandsali og með sama þor og blekkingaskinn og flaherti sem hann hitti bráðlega, ákvað hann að fara örugustu leiðina til Rómar. Ítalarnir leituðu hans en ekki Þjóðverjar. Hann gekk fram í lestina og fann vagn sem í voru SS-menn. Ítalarnir myndu aldrei leita flóttamanns innan SS-menn, en Þjóðverjar fyrirlítu Ítali vegna uppgjafarinnar. Þjóðverjarnir héldu vitanlega að Leslie var Ítali og yrtu ekki á hann alla leiðina. Hann kom til Rómar snemma morguns, þann 20. október, og ályktaði að kirkja, hvaða kirkja sem væri örugusti staðurinn til að hvíla sig á og hugsa til hvaða bragð skyldi taka næst. Allan þann dag fór hann frá kirkju til kirkju þar til skyggja tók, en þá fór hann til Rauðakrossins við Sardiníuveg, þar sem hann vissi að Ristik vann af og til, og þar var Ristik. Þú hefur komist hingað klakklaust, ágætt. Hvað ætlar þú nú að gera? Hefur þú ákveðið það? Spurði Júgóslavinn. Ánægður yfir að hafa komist til vina síns, sagði Leslie í gamni. Hvaðan breska sendiráðið? Ef þeir hafa herbyggi, veri ég þar. Það skaltu gera, sagði Seto Ristik og skellihló. Það skaltu svo sannarlega gera. Þetta fyrsta flokks hugmynd. Það harðlæst og í vörslu Konstantínis, gamals vina minns. Hann hjálpar þig vafalaust. Hann alls ekki hlutlaus af Svisslendingi að vera. Svisslendingar að verða eins gagnlegir og Írar, þessir einstöku hlutleysingjar. Ég skal fara með þig núna, komdu. Einn af minniháttar leyndardómum í flóttamannasögu Rómar var sá að Þjóðverjar héldu ekki vörð bresk sendiráð fyrr en á síðustu viku stríðsins. Ef til vill gátu þeir ekki ímynda sér að flóttamenn þyrðu að fara til svo áberandi staðar, enda þótt tugir manna gerðu það. Hver svo sem ástæðan var, gættu þeir þess ekki sem skildi, og var það fremur auðvelt að koma Leslie inn í sendiráðið. Þar svipti Konstantíni ríkfallinni ábrauða á rúmi sendiherrans, svo að Leslie geti sofið og láti fara vel sig í fyrsta skipti í marga mánuði. Leslie bjó í sendiráðinni í rúma viku og gæti hafa búið þar ótakmarkaðan tíma ef atvik sem gerði Konstantíni smeykan hefði ekki komið í veg fyrir það. Konstantíni hafði samband við Óflaherty og á 8. eða 9. degi kom Konstantíni til Leslie og sagði: Það komið gestur til þín, herra. Hann í viðhafnastofunni. Niðri í viðhafnastofunni voru stólar og sófar þaktir gráu ryklægi og dauf haustsólin braust í gegnum óþvegna rúðurnar. Hér hitti Leslie í fyrsta skipti Óflaherty, sem var hærri en hann sjálfur og ljómaði af vinsemd. Jæja þá, drengur minn, fyrsti írski varliðin okkar, sagði Óflaherty. Við skulum nú sjá hvað hægt að gera fyrir þig. Hann spurði Leslie síðan hvað hann hefði gert upp á síðkastið og sagði því næst: Nú, drengur minn, breski sendiherrann vill sjá þig, einnig Tittmann, bandaríski fulltrúin. Það alls ekki auðvelt fyrir mig að fara með þér þangað núna í dagsbirtunni, en ég kem aftur 8-leytið. Stundvísi ekki einkenni á Írum, en Óflaherty var undantekning. Þegar hann kom aftur, ýtti hann fatabögglega Leslie. Við erum næstur eins háir, sagði hann. Hér eru buxur, skyrta og svo framvegis. Hann klæddi Leslie í rauðbritaða hempu og auðkennilegan prelatahatt. Sjálfur var hann í látlausri, svartri skikkju sem prestar gengu almennt í. Þegar styrjöldin var lokið og Colin Leslie komin heilu og höldnu til Lundúna, skrifaði Óflaherty honum og baði hann að senda sér flannelsbuxurnar sínar aftur. Hann útskýrði þetta þannig: Þær eru lukkubuxurnar mínar í golfi og mér líkar ekki að leika golf án þeirra. Til allrar óhamingju hafði frú Leslie gefið þær, en Leslie sendi nýjar í þeirri von að Óflaherty léki betur í þeim en nokkru sinni fyrir.
O'Flaherty var með lítinn svartan bíl bak við sendiráðið og ók Leslie í flýti til Sankti Péturstorgsins og alveg upp að kampanjabóganum. Nú, drengur minn, við skulum ganga lítið eitt, sagði O'Flaherty. Hafðu engar áhyggjur, ég skal sjá að tala. Ég ætla að vera mjög ákvaður. Sjáðu til, bað út höndunum og þar fram eftir göttunum. Við erum að tala eitthvað, en þú átt ekki að svara mér. Kinkaðu bara kolli með auðmýkt, eins og þú sért mér sammála. Á þann hátt komumst við í gegn, ef Guð lofar. Það hafðist. Svissnesku varðmenninni tortruðu alla sem voru í fylgd með O'Flaherty að nóttu til. Þeir athuguðu þessa 2 klerka sem fóru undir bogann. Hér, drengur minn, sagði O'Flaherty og hemdi í gamansömmun tón eftir leiðsögumanni. Hér stendur hringleikahús Nerós. Til hægri sjálfur Sankti Pétur. Aðeins til vinstri þarna sjáum við þýska grafreitin. Beint fyrir framan okkur, hérna við skrúðhúsið, og nú ertu komin yfir ríkjamörkin og inn í Vatíkanið. Þetta er Santa Marta heimilið og það hefur að geyma eilítið undarlega pílagrima í nótt. Leslie var kynntur fyrir Sir D.R.C. Osborne og settist niður með viskiglas og sóta. Hann fann að hann var kominn í siðmenningun á nýjanleik og skeggrætti við nærstata þar til Tittmann kom. Þá tóku diplómatarnir 2 að spyrja hann nákvæmlega aðbúnað á Norður Ítalíu og hvað væri að vera meðal fangana. Þegar Leslie hafði lokið frásögn sinni, sagði Sir D.R.C. og var hugsi. Jæja, ég veit ekki almennilega, en mér sýnist það best fyrir alla að fangarnir gæfust upp. Veturinn að ganga í garð, já þegar kominn, og þeir komast ekki lífs af í fjöllunum. Hann bætti við fremur mæðilega. Auk þess sem þetta háttalag veldur stjórn hans hátignar tilfinnanlegum vandræðum. O'Flaherty hafði setið á stól, starað upp í loft og hlustað án þess að grípa fram í fyrir neinum, en reis snögglega upp og teygði úr sér. Sir D.R.C., sagði hann í ískaldri en kurteisri röddu. Hafið þér nokkra hugmyndu það sem þessi menn hafa reynt, drauma þeirra, undankomu, skort þeirra, möguleika þeirra til að komast feti nær heimilum sínum, til að hefja fyrri störf og berja svolítið lengur. Draumur karlmanna, sendi herra góður. Hvernig getið þið búist við því að þeir komi til hugar að gefast upp? Tittmann hóstaði þurrum hósta og tautaði. Auðvitað er okkar áform að fá eins marga af okkar mönnum aftur og mögulegt er. Sir D.R.C. leit á mennina 3 og sagði, þá það, við skulum nú sjá hvað við getum gert, Leslie undirfóringi. Ef hægt er að koma þér við að þér verði kyrrsettur innan Vatíkansins, myndu þér þá vilja aðstóða okkur við það sem gera þarf? Leslie hugsaði sig andartak. Afsakið herra, sagði hann. Getið þér eða eftir O'Flaherty sagt mér hvað gerist þegar Róm fellur í hendur bandamanna? Hver mun afstaða páfa verða þá? Mér skilst á Genfarsáttmálanum að verði ég kyrrsettur í Vatíkaninu, þurfi ég að dveljast þar þangað til Bretland á ekki lengur í ófriði við neina þjóð, og það gildir einnig Japani. Engin veit hvað það tekur langan tíma. Sir D.R.C. leit snöggvast á O'Flaherty sem sagði, ég get ekki svaraði, ég get ekki sagt hver afstæða hans heilarleika yrði. Ekki ég heldur, sagði D.R.C. Í því tilviki, sagði Leslie sem tæmdi glasið og reis á fætur, freista ég þá gæfunar annar staðar. Fyrsta skylda mín er sú að fara aftur til herdeldar minnar. Já, einmitt, samþykti Sir D.R.C. Auðvitað skiljum við þetta, sagði Tittmann. Komdu, drengur minn, það er komin tími til að við borðum, sagði O'Flaherty. Leslie fylgdi honum út og yfir ríkjamörkin, niður Þjóðverjagötuna og inn í þýska skólan. Maturinn var framreiddur í herbergi O'Flahertys. Það var lítið og íburðalaust herbergi á 3. hæð. Í því var skrifborð, þvottaskál, sófi, 2 þægjendastólar og útvarpstæki. Hluti af herberginu var afgirtur með rúmtjaldi. Þýsk nunna lét matinn á borðið og brosti blíðlega. Hún sá hvert fát var á Leslie og var síður en svo undrandi við nærveru hans. Þegar þeir höfðu matast tók Leslie eftir poka með Bobby Jones golfkilum sem stóð í einu horni herbergisins. Já, nokkra svona, sagði hann. Þykir þið gaman að leika golf?
Þetta var nóg til að koma O'Flaherty á stað og æfðu þeir sig í golfi langt fram á nótt og slógu kúluna í ruslakörfuna. Þegar báðir voru þreyttir á þessu, sofnaði Leslie á sófanum en O'Flaherty lagðist í járnrúmið sitt bak við rúmtjaldið. Næsta dag fór O'Flaherty með Leslie til íbúðarinnar í Domenico Cellini-götu. Eini búandinn þar þann dag var júgóslavneski kommunistinn Bruno Bunser, sem áður hafði verið í íbúðinni við Firenze-götu. Bruno var jafn ólmur og fjörugur og áður. Hugrekki og dirfska Bruno eyddi með öllu öryggistilfinningu Leslies. Dagarnir liðu og aðrir breskir stríðsfangar bættust í hópinn. Fæðuöfluna vandamálið var erfiðara og því fór Bruno út eins oft og hann gat og náði í Rauðakrossbakka. Þeim var útbýtt í fyrrverandi sendiráði Bandaríkjanna en hinum megin við götuna voru þýskar herbúðir. Engu að síður fór Bruno sallalega rólegur út úr sendiráðinu, hlaðinn pinklum og gekk í hægðum sínum með þá til íbúðarinnar. Leslie hugsaði með sér að þetta byði hættunni heim. Hann sagði því O'Flaherty frá ótta sínum. O'Flaherty kom næsta kvöld og fylgdi Leslie í nýtt húsnæði, ekki langt þar frá. Þann stað hafði ungfrú Molly Stanley fundið, en hún var ein af hjálparhellum O'Flahertys og hafði höfuð hlutverk í hjálparstarfseminni allt í styrjaldarloka. Stuttu eftir fyrri heimsstyrjöldina, þegar Molly Stanley var 20 ára, hafði hún verið send til Ítalíu til þess að læra málið. Hún dvaldist þar til æviloka sem kennslukona og einkaritari. Þáttur hennar í flóttamannasögunni hófst, eins og svo margra annara, með dularfullu símtali kvöld eitt í september, skömmu eftir hertöku Rómar. Konan okkur, sem vildi ekki láta nafn síns getið, skýrði henni svo frá að 2 breskir hermenn lægju hættulega særðir á sjúkrahúsi sem Þjóðverjar hefðu á valdi sínu. Væri þeim synjað nauðsynlega mat svo að þeir næðu fullum bata. Hið fyrsta sem Molly Stanley, aðeins 5 fet og 2 þumlungar á hæð, en þeimun ákveðnari, gerði næsta morgun, var að skálminn á spítalan og tala við gæslukonuna Nunnu frá Möltu. Að sjálfsögðu hefði Molly samstundis verið fangilsuð ef Þjóðverjarnir hefðu vitað að litli gesturinn var enskur. Hún komst að því að Nunnan myndi láta hermennina fá allan þann viðbóta mat sem komið væri með inn á sjúkrahúsið. Þá hófust daglegar heimsóknir hennar á sjúkrahúsið með allan þann mat sem hún gat komist yfir. En peningar hennar eyddust brátt og þess vegna leitaði hún til O'Flahertys. Næstu 10 mánuðina lét O'Flaherty Molly Stanley fá næga peninga fyrir mat og sætindum handa drengjunum hennar, sem voru ekki aðeins á sjúkrahúsinu, heldur einnig í sjálfu Regina Coeli fangelsinu, því að fyrr en varði heimsótti Molly Stanley reglulega þetta hræðilega fangelsi. Öllum stóð á sama svo ómerkilega og litla mannesku sem mig, sagði hún síðar. Hún færði þeim mat, vindlinga og afmælistertur sem hertoga Injan af Sermonetta bakaði, en Molly Stanley vann hjá hennum tíma og sagði O'Flaherty frá 9 föngum. Hún stóð hjá vörðunum og brosti þeir skáru kökuna hennar í smá stykki til að athuga hvort í þeim væri nokkuð leyniskilaboð. Eins og ég myndi gera með segan slíka heimsku. Dag eftir dag heimsótti hún spítalan til að athuga líðan bresku fangana og stundum fékk hún sérstök skilaboð að koma til þeirra. Eins og til dæmis þegar að Möltununnan hringdi og sagði: "Gerið það fyrir okkur, ungfrú Stanley, að koma og stilla hermennin yðar. Þeir bráður hressast og eru farnir að daðra við hjúkrunarkonunnar." Kennslukonan, sem hafði alið upp 2 kynslóðir ítalskra barna, kom og yfirgaf síðan hermennina sína sem glottu, en ofaníkju höfðu þeir fengið. 1 eða 2 dögum eftir að O'Flaherty hafði farið með Leslie á nýja dvalastæðin, kom hann í heimsókn og sagði: "Ástandið er að versna hérna, drengur minn. Þín vegna og vegna fólksins hér held ég að það sé best að fara með þig í bandaríska skólan. Þú ert of stór til að geta verið í Ítali og reyndar ertu of stór til að auðvelt sé að fela þig." Bandaríski skólinn var ólíku þýska skólanum að því leyti að hann var þjálfunarskóli fyrir presta af öllum þjóðernum og í þetta sinn voru í honum Þjóðverjar og nokkrir Japanir.
Leslie og allir prestarnir sem voru faldir þar síðan meir urðu að gefa loforð að fara ekki út fyrir hússins dyr þegar þeir á annað borð væru komnir inn fyrir. Þeir máttu ekki undir neinum kringumstæðum fara til sjálfrar skólabyggingarinnar eða hafa samband við neinn íbúana nema Magíok preláta sem kom átti skilabóðum á milli. Leslie hitti fyrir samvalinn hóp manna í gamalli kortgeymslu einangraðri frá skólalóðinni. Þaðan sást í hvolfþak Sankti Péturskirkjunnar í nokkur 100 metra fjarlægð. Hér voru það bil 15 bandarískir ríkisborgarar af ítölsku bergi brotnir, einkum námsmenn með doktorspróf sem komust ekki heim eftir árásina á Pearl Harbor. Þarna voru 8 breskir hermenn, 1 bandarískur hermaður, 2 ameríski flugmenn og ítalsku flugmaður sem varð að leggja flugstarfið á hilluna vegna þess að hann hafði flogið með Graziani marskálk til leynifundar við Alexander yfirhershöfðingja bandamanna á Ítalíu. En það var til þess að Ítali gáfust upp. Þarna voru líka nokkrir aldraðir pólitíski flóttamenn og suður-afrísku mótmælandaprestur séra Gordon Wiles. Þegar O'Flaherty fór með Leslie til ameríska skólans útskýrði hann reglurnar fyrir honum og bætti við: Þú hefur stjórn með höndum hérna. Á svona stöðum þarf alltaf stjórnar við og hvaða mann hægt að fá í það starf betri en liðsforingja og vískri varðlegasveit. 5. kafli. Kólakarlinn og Gestapo. Þegar O'Flaherty sagði við Leslie: Ástandið að vestan hérna, myndist hann ekki einu orði á að hann hafði sjálfur orðið þess óþægilega var hve heitt var orðið í glæðunum. Fyrsta gjöf Filippo Doria Pamphílis greifa, þótt rausnarleg væri, dugði skammt. Auk þess sem þurfti handa þeim sem komu til Rómar varð utanbæjadeild Salazar greifa að borga fyrir uppihald 100 og setna 1000 manna í sveitunum. Þetta voru menn sem hefðu verið stöðvaðir á leið til höfuðborgarinnar og földu sig meðal bændana. Tími var til kominn að fara í heimsókn til Doria hallarinnar við Korsógötu, en Herbert Kepler, ofursti, yfirmaður SS-sveitana í Róm, hafði nú þegar nokkuð góða vitneskju athafnasvið prelatans. Allt og sumt sem þurfti var að standa hann að verki. Kepler vissi einnig að Filippo prins myndi gera allt sem hann gæti til óþurftar þýska hernum og þar að auki að hann væri náinn vinur O'Flahertys. Stöðug gæsla var þess vegna höfð við höll greifans. SS-mönnunum var fyrirskipað að hindra engan við inngöngu, en segja Kepler strax frá því ef þeir sæju O'Flaherty. Eftir þetta atvik varð O'Flaherty nokkuð varkárari en áður það sem hann gerði í dagsbirtu, en þennan óvenju fagra morgun í glaða sólskinni stikaði hann risaskrefum eftir Corso Vittorio Emanuel, sneri til vinstri upp Korsógötuna, hélt upp Marmarastigann og upp á 4. hæð hallarinnar þar sem Filippo prins, einkaritari hans og auðugur vinur þeirra á Róm biðu hans. Þeir töluðu fjármál í nokkra mínútur og hvar hægt væri að ná í meira fé. Hér eru 300.000 lírur til að byrja með og við erum að safna svo litlu meðal vina okkar. Þú þarft ekki að hafa áhyggjur. Við förum ekki illa með þig, sagði Filippo prins. Ójú, við erum ekki alveg lausi við áhyggjur, skaut einkareitarinn inn í, en hann hafði litið út gluggann og niður á mannmerðin á Korsó. Lítið á. Menninni 3 litu niður. Báðum megin hallarinnar var gatan troðfull af SS-sveitum og hinn vel þekkti og hataði Kepler, ofursti, var að stíga út úr bifreið sinni. Á því andartaki kom þjónn með andköfum inn í herbyggið og sagði að Þjóðverjarnir hefðu umkringt höllina og væri að tróðast inn í bakgarðinn. Þá því lokið, Hjú, sagði Filippo prins stillilega. Það þýðir ekkert að veita mótstöðu. Það ekki hægt að komast undan í þetta skipti. Það skalt ekki halda, sagði O'Flaherty hvassyrtur. Láttu mig hafa peningana, kæra þakkir. Við verðum að finna einhvern stað til að hittast á næst. Ég má ekki stofna þér í hættu. Ef Þjóðverjarnir finna mig ekki hérna, geta þeir ekki sannað að ég hafi verið hér. Ég ætla að finna annan stað til stefnumóta. Verið þið sælir, Guð veri með ykkur. O'Flaherty þaut út úr herbygginu, flaug næstum niður stígan og niður í forstofuna, þar sem hálftilt þjóna prinsins stóðu óttaslegnir og hlustuðu á SS-mennina
berja reiðilega útidyrnar. Ekki opna þær alveg strax, þrumaði Flóflaherti og hentist fram í forstofuna þar sem þröngur og brattur steinstigi lá niður í kjallarann. Þarna niðri kastaði Óflaherti mæðinni og hugsaði sitt ráð. Hann vissi að Þjóðverjarnir myndu umturna öllu ef þörf krefðist. Í höllinni voru engin leyniherbyggi og engin felustæður. Hvernig gæti hann komist í gegnum SS herkvína? Hann gekk gætilega eftir gangi sem láti þess hluta kjallarans sem var undir bakgarðinum. Hann stansaði og lagði við hlustirnar. Hann gat aðeins ógreinilega heyrt köll Þjóðverjana í höllinni fyrir ofan sig. En það var annar undarlegur hávaði sem hann heyrði, líkt og grjót ylti niður fjallslíð. Fyrir framan sig sá hann ljóskímu koma út úr enda gangsins, dagsbirtuna, og Flaherti hljóp þangað og stansaði snögglega, en hann sá hvað þetta var. Filippo Prins var að fá vetrabirgðir af eldsneyti og kolum sem var hellt niður rennu. Yfir efsta hluta hennar var lúa og Flaherti tók að krafsa sig upp eftir kólarennunni og bjóst við að fá á hverju stundu dynjandi kólarhúfuna í hausinn, en hann komst upp og stakk höfðinu varlega upp með lúuna. Hann sá 2 kólakarla standa við vörubíl sem hafði verið lagt fyrir utan garðsliðið. Áhyggjufullir á svip virtu þeir fyrir sér 20 SS-sveitir sem stóðu þráðbeinar í 2 röðum þvert yfir garðinn. Enginn leit í áttina til hans. Þegar nú Óflaherti rétti aðeins betur úr sér, sá hann tóman kólapoka liggja á jörðinni rétt við lúuna. Hann teygði sig í pokan, dró hann gætilega til sín og stakk honum niður mópið. Hann rendi sér niður rennuna, fór úr hempunni og stakk henni í pokan. Hatturinn fór sömu leið og sömuleiðis nokkri kólamólar. Hendur hans voru orðnar nógu svartar. Hann nuttaði kólaríki í andlit sitt, hneppti flippalausri grárri skyrtunni frá sér niður að mitti og klíndi kólaríki á hana og á brjóst sér. Síðan klifraði hann upp að lúgunni. Þegar hann var að komast að lúgunni, heyrði hann Þjóðverja segja á lélegri ítölsku: Þið þarna, flýtið ykkur við starf ykkar og komið ykkur svo burt. Annar karlinn tók poka á bakið og hélt í áttina að lúgunni á meðan hinn dró til á palli vörubílsins. Og Flaherti beygði sig niður og beið þar til hann sá opinn pokan yfir höfðið sér. En þá sagði hann með nístandi hvísli: Bíddu, hreyfðu þig ekki og hlustaðu. Ég er prestur, Þjóðverjarnir að leita mér. Skildu pokan eftir á brúnni og komdu niður andartak. Hann vissi ekki hvernig kólamaðurinn myndi bregðast við, en hann vissi að mjög fáir Ítalir myndi gera nokkuð fyrir Þjóðverja ef þeir kemast hjá því. Kólakarlinn var steinhissa og það kurraði í honum þegar hann kastaði kólapokanum niður við lúuna og síðan hvarf hann niður opið með höfuðið á undan og hlammaðist ofan á kólarhúfuna við hliðinu á Flaherti. Þegar hann hafði náð andanum leit hann á prelátan og glotti. Er ég búinn að fá nýjan aðstofamann, ha? Ég má engan tíma missa, sagði Óflaherti. Ég vil að þú verðir hérna í 1 til 2 mínútur, alls ekki lengur. Strax og ég er komin í gegnum hlíðið, getur þú farið upp og haldið áfram við starfið þitt. Rétt segir þú, faðir, sagði kólakarlinn. En láttu hann Marko aðstofa minn ekki sjá andlit þitt. Hann er sá aulaborður að hann geti hæglega komið upp þig. Og Flaherti setti pokan á bakið, tróð sér upp gatið og gekk hröðum skrefum yfir garðinn. SS-menninni stóðu í röðum sínum milli hans og hliðsins, en mjótt skarði í röðinni þar sem rétti kólakarlinn hafði farið í gegn. Þegar Óflaherti nálgaðist gaf SS-offurstum mönnum sínum merki og víkkuðu þeir með fyrirlitningasvip skarðið svo að hann óhreinkaði ekki einkennisbúningana. Þeir furðuðu sig ekkert á því að kólakarlinn skildi bera fullan poka út. Óflaherti gekk í gegnum hliðið til hliða við vörubílinn og stóð stuttastund við stýrishúsið þar sem Marko, sem var aftast á pallinum, gat ekki séð hann. Eftir nokkra sekúndur stökk Marko af pallinum, tók poka á bakið og hélt í áttina til kólalúgunar. SS-menninni störðu nú allir upp á þak hallarinnar, þar sem aðrar sveiti leituðu. Þeir tóku ekki eftir því þegar hinn kólakarlinn skaust upp lúguna og gekk yfir garðinn á nýjanleik með tóman kólapoka. Og Flaherti flýtti sér fyrir næsta horn. Hann var í mjórri götu sem var auð, því að allir Ítalinir höfðu farið úr vegi fyrir SS-mennunum.
Hann tæmdi kólapokkan í snarheitum, stakk hempunu og hattinum undir arminn og flýtti sér inn í næstu kirkju. Hann gerði kirkjuverðinum bílt við, hann var að líta eftir blómum á altarinu, og nú góndi hann á þennan hrikalega og óhreina mann sem flýtti sér upp hliðarstúkuna. Og Flaherty gerði knébeygingu fyrir framan altarið og sagði síðan blíðlega: Ég þarf að þvo mig, bróðir. Orðurlaus leiddi kirkjuvörðurinn hann inn í skrúðhúsið og innan fárra mínútna var Flaherty preláti kominn út á göturnar, skrúðklæddur og þekkjanlegur að nýju. Hann flýtti sér á skrifstofuna heilugu en beið þar nokkra klukkustundir áður en hann hringdi. Filippo prins svaraði sjálfur. Ég komin heim, sagði Flaherty með ró. Allt í lagi með þitt, drengur minn? Allt í lagi núna, svaraði Filippo. Einhvern tíma verður þú að segja mér hvernig þú fórst að þessu. Ég hræddur að Kepler ofursti sé býsna reiður. Hann var hér í 2 tíma og sagði að sæi ég þig, þá ætti ég að skýla þig til þín að bráðlega myndi hann skemmta þér í Tassógötu. Tíma lét Flaherty lítið á sig bera. Þjóðverjar höfðu strangar gætur á borginni eilífu. Best þótti að menn kæmu til prelatans frekar en hann færi til þeirra, og enginn sá betur að innræta Flaherty þetta en May. Honum þótti miklu fremur vænt prelatan en að hann væri hræddur við hann og sagði í hreinskilni: Þú ert kjáni að stofna þér í ónauðsynlega hættu. Þú ert of mikilvægur til þess. Þú þarft á aga að halda. Þú verður kyrt í Sankti Péturskirkjunni og ég fer í sendiferðir. Þar sem May var englendingur hefði hann strax verið handtekinn ef til hans hefði náðst utan Vatikansins, en þetta virtist ekki valda honum áhyggjum og vissulega hélt það ekki aftur á honum. Nótt eftir nótt stóð Flaherty í efsta þrepinu af hinum 22 sem liggja upp að kirkjunni og starði á skuggalegt torgið, 1000 feta langt og 750 feta breitt á milli Berlín í súlunaraðana. Súlunar voru 284, hver sig 64 feta hæð, í 2 tvöföldum röðum, sem eru svo langt hver frá annari að 2 bifreiðar geta auðveldlega mæst milli þeirra. Ofan á þeim eru styttur heilagra manna og stofnenda trúareglna. Í túnskinninu blés hægur vindur á 46 feta háar vassfjaðrinnar sem stóðu upp úr 2 gosbrunnum á torginu. Ef Þjóðverjarnir voru ekki með hávaða við húsrannsóknir, hljómaði niður vassins eins og dularfullt kall í þögn myrkvaðrar borgarinnar, skrifaði Flaherty í leiðsögubók sína. Svartklæddur frá hvirfli til ilja, óbifanlegur svo klukkustundu skipti, annaðhvort að brugga einhver ráð eða biðjast fyrir, stóð Flaherty og beið þeirra sem þurftu á hjálp hans að halda. Svissnesku varmenninni stóðu vörð við kampanjebogan í nokkra metra fjarlægð frá honum og brostu gjarnan, vitandi það að þeir væru alltaf tilbúnir til hjálpar að vissu marki. May hafði alveg sérstakt samband við þá og sá ef til vill byrðir og útvegum þess sem var ekki til í Vatikaninum á þeim tíma. Venjulega voru varmennir skulduðir honum og neituðu sjaldan að endurgjalda honum greiða ef hann ætlaðist ekki til of mikils. Svissnesku varmenninni fylgdust með Flaherty af annarri ástæðu. Allir vissu að legðu Þjóðverjar hendur á prelátan yrði það hið síðasta sem sæist á honum. SS-mennirnir og fallega hermennir störðu illgirnislega á hann nótt eftir nótt, en þeir gátu ekki farið yfir Hvítastrikið og sótt hann. May og svissnesku varmennir grunuðu hann að óska þess að Þjóðverjarnir reyndu að ná honum, þá gæti hann barist með hnefunum einu sinni enn. Kvöld eitt kom Molly Stanley til Flahertys. Hún hafði brotið útgöngubannið og lét engan bilbug á sig finna. Hún gekk rakleitt til Flahertys þar sem hann kom fram úr skugganum á efsta þrepinu. Flaherty heilsaði henni með sínu breiða brosi. Molly sagði honum að einn elsti og hollasti vinur hans, Caracalla prins, hefði verið ákærður fyrir Kepler, sem hafði ákveðið að taka hann fastan í hans eigin húsi þetta sama kvöld. Einmitt það, Molly, sagði Flaherty. Farðu nú heim og hvíldu þig. Það verður allt í lagi með prinsinn. Við komum honum hingað einhvern veginn. Á meðan að Molly fór inn í Sankti Péturskirkjuna til þess að
biðja þess að prelátin hefðu á réttu að standa, flýtti hann sér niður til kampanjabogans, þar sem hann fékk kveðju frá varðmönnunum og yfir til Santa Marta heimilisins. John, sagði hann inn í forstofunni hjá breska sendiherranum leið og Sir D.R.C. Osborne gekk framhjá og lést ekki sjá hann. Getur þú fengið einkennisbúning lánaðan hjá svissnesku varðmanni strax? Því ekki það, hvert viltu fá hann? Bíddu eftir mér í dyrum Sankti Monika klaustusins og nú verði ég að flýta mér. Hann sneri við og fór yfir Circo Neronina torgið, inn hliðadyr sem lágu inn á skrifstofuna heilugu og síðan út eina af 3 útidyrunum og yfir veginn til Sankti Monika klaustusins. Þar hitti hann írskan prest og bað hann að fara til Caracalla prins. Segðu hann að koma strax með þér hingað. Þú hefur hálftímans stefnu, ef ég hef fengið réttar upplýsingar. Innan hálfra stundar var Caracalla prins að tína af sér spjarirnar í anddyri Sankti Monika klaustusins og May hjálpaði honum í einkennisföt af svissnesku varðmanni. Því næst fór prinsinn og O'Flaherty til dimmasta hluta súlnaræðarinnar. May flýtti sér inn í breska sendiráðið og beið taugaástöku þess að fá einkennisfötin aftur. Þegar klukkan sló 12 á miðnætti gengu 5 svissneski varðmenn í fylgd með liðsforingja gegnum kampanjabogan til að leysa starfsbræði sína af hólmi á sjálfu Sankti Péturstorginu. Þeir þrömmuðu fram hjá mönnunum 2 í áttina að Þjóðverjunum sem fylgdust með. Því næst fóru þeir í kringum torgið, skiptu stöður við varðmennina sem voru hætt á vakt og þeir aftur á móti fóru sömu leið tilbaka. Af stað, sagði O'Flaherty ákaft, leið og varðlega flokkurinn var orðinn samhliða þeim og Caracalla prins stökk lipulögin í röðina og var 7. varðmaðurinn. Liðsforingi varðmannina starði kaldrananlega framfyrir sig þegar hann stöðaði hópinn snögglega fyrir utan þýska skólan þar sem O'Flaherty stóð brosandi í dyragjaldi og hélt á fötum prinsins undir hendinni. O'Flaherty preláti þurfti að sinna sínum venjulegu störfum í skrifstofunni heilugu að undanteknum 2 tímum daglega sem hann eyddi í bænahald. May stóð vörð mikinn hluta dagsins á Sankti Péturstorginu. Einn þeirra stríðsfanga sem ekki hafði verið sagt að vera kyrr í sveitinni var Geoffrey Power, undirlið þjálfi í konunglugu bresku herþjónustusveitinni. Hann hafði heyrt talað O'Flaherty og ákvað að fara til Rómar. Hann fekk fara á hestvagni sem var notaði til flutninga á landbúnaðarafurðum til borgarinnar. Hann horfði með lotningu til hinnar miklu Sankti Péturskirkju og því næst gekk hann óstyrkur til svissnesku varðmannina við Champagnebogan. Næstum því áður en hann hafði opnað munninn sögðu þeir honum ákveðið að gjöra svo vel að hypja sig í burtu og einn varðmaðurinn leit á áhrifaríkan hátt yfir torgið í áttina til þýsku gæslumannina sem voru að skipta vakt. Power hörfaði tilbaka og fór yfir mannlaust torgið. Hann hafði ekki minnstu hugmyndum hvað til bragð skyldi taka eða hvert hann gæti farið. Allt í einu heyrir hann kallað hátt á lundunaensku. Hæ, þú þarna, flýttu þér ekki svona, komdu hingað. Power sneri sig við og sá þá May, grannan og nettan, klæddan svörtum jakka og gráum buxum með stífan flippa og svart slipsi þar sem hann stóð á miðjum kirkjutröppunum. Jæja þá, sagði May, lítið tínt lamb. Við erum vanið þeim hérna, vertu nú kyrr. Hafðu ekki áhyggjur af slæpingjónu þarna og benti áttina til Þjóðverjana. Þeir get ekki gert þér mein úr þessu, bítu bara augnablik. May var komin aftur eftir 5 mínútur og O'Flaherty fór með honum. O'Flaherty fór með Power upp í herbyggi sitt í þýskaskólanum, sá hann fengi mat og afsakaði að hann skyldi þurfa að fara frá honum til vinnu sinnar, það sem eftir væri dagsins. Við skulum ganga frá þínum málum í kvöld, bætti hann við. Power var látin í íbúðuna við Dominico Cellini-götu í nokkra daga. Þar hitti hann hinn blóðþyrsta Bruno Bunser, flutti þaðan í annan verustað skömmu áður en Þjóðverjarnir tóku íbúðuna með hervaldi. Þegar hér var komið við sögu, hafði O'Flaherty preláti breyst frá því sem áður var. Á fyrstu árum stríðsins leyndi hann ekki andstöðu sinni gegn Bretum. Ég les áróðu frá báðum hliðum, sagði hann, og ég trú ekki sérlega miklu af því. Ég held að ég geti ekki gert upp á milli Þýskalands og Bretlands.
En á næstu vikum, eftir að nasistar hertóku Róm, tóku skoðanir hans grundvalla breytingum. Nokkrum dögum eftir að Þjóðverjar komu, hófu þeir að taka fasta eins marga og mögulegt var af þeim hundruðum gyðinga sem bjuggu í Róm. Margir þeirra höfðu flúið frá Þýskalandi þegar Hitler tók völdin. Sumir voru embættismenn sem sestir voru í helgan stein og nokkrir voru persónulegi vinir og Flahertys. Tugum gyðinga tókst að komast inn í Vatikanið. Kardinalaskólinn var tróðfullur af gyðingum. Nokkrum kom Flaherty fyrir í íbúðum sem hann leigði. Enn aðra faldi hann í gamla skólanum sínum, áróðuskólanum. Fáeinum hjálpaði hann til að flýja land. Einn gyðingurinn fór til Sankti Péturskirkjunar þar sem hann hitti Flaherty á sínum stað á efsta þrepinu. Gyðingurinn dró Flaherty með sér lengra inn í skuggan og tók að vefja að sér gullkeðju sem lá tvöföldum mitti hans. Konan mín og ég búumst við að vera handtekinn á hverju stundu, sagði hann. Við höfum engin tök á því að flýja. Við munum deyja þegar við erum komin til Þýskalands. En við eigum lítinn son. Hann er aðeins 7 ára og ungur til að deyja í gasklefa nasista. Viljið þér vera svo góður að taka gullkeðjuna og taka drengin að yður? Hver hlekkur í keðjunni getur haldið lífinu í honum svo mánuðum skiptir? Vilt þú bjarga honum? Auðvitað, sagði Flaherty, en ég er betri áætlun. Ég ætla að koma drengnum fyrir á öruggum stað og gæta keðjuna fyrir þig. Ég nota hann ekki nema ég neyðist til þess. Ég skal útvega ykkur hjónunum ný skilríki, ítölsk skilríki, og þið getið haldið áfram að búa í Róm án þess að fara huldu höfði. Flaherty stóð við orð sín. Hjónin fengu skilríki, tekin úr byrðum af fölsuðum og ófölsuðum skilríkjum sem Palla Vinci, prinsessa, hafði annarkvort stólið eða þá að May, sem var meðal annars afbragðs myndasmiður, hafði búið til. Einnig kom til greina að skilríkin hefðu komið úr hinni dularfullu uppsprettu sem Ristik hafði gefið í skyn að væri innan veggja Vatikansins. En hjónin lifðu hernámið af og fengu son sinn aftur í lok styrjaldarinnar. Á sama tíma skilaði Flaherty þeim gullkeðjunni óskertri. Ég þarfnaðist hennar ekki, sagði hann einfaldlega. Reyndar hafði hann fleygt henni niður í skúffu í skrifborðinu sínu í þýska skólanum og þar lá hún svo mánuðum skipti. En þá olli aðstofamönnum hans áhyggjum og lögðu þeir fast á honum að koma inn á öruggan stað. Hvers vegna? Spurði Flaherty. Hér er enginn sem líklegur er til að stelinni. Þann 2. september, 2 vikum eftir að nasistarnir komu, kröfðust þeir 6 milljarða lýra sem lausnagjalds fyrir gyðinga í Róm. Þeir hótuðu að taka alla fasta og fara með þá til Þýskalands ef þessi geysi mikla fjárhæð yrði ekki greidd, og það í skýra gulli. Yfirrabbinn í Róm, Dr. Solli, fór rakleiðis til Píusar páfa 8. Innan 24 tíma var fénu safnað saman meðal aðalsmanna með hjálp páfa, sem léti té 50 kíló af gulli, með því að láta bræða nokkur fágætt skrautker úr Vatikaninu. Í lok styrjaldar gerði Solli yfirrabbinni kaþólskur, en hann hafði verið falinn í Vatikaninu. Lausnagjaldi fullnægði Þjóðverjum engan veginn. Þegar Flaherty sá gyðingunum smala saman upp í nautgripakerrur og vagna, sagði hann: Það er farið með þetta heiðusfólk eins og skepnur. Hann komst að raunum að hann hafði haft á röngu að standa sumt af áróðri bandamanna. Ég sé það núna, sagði hann, og var eins berorður og hann hafði verið hinar fyrri skoðanir sínar, að nasistar eru sjálfur engu betri en skepnur, og því fyrr sem þeir verða sigraðir, því betra. Af öllum hryðjuverkum Þjóðverja á Ítalíu var ofsóknin á hendur gyðingum það svívirðilegasta í augum Ítala. Venjulegir Ítalar eru framar öðrum gætir vissu samblandi af hreinskilni og efnishyggju og ofbauð þeim freklega þetta hræðilega framferðið Þjóðverja. Flaherty var þess áskynja að hann var farinn að fá aðstoð þess fólks sem fram að þessu hafði staðið á sama, vegna þess að Þjóðverjarnir hafði ekki gert neitt persónulega hluta þess, og Flaherty gat ekki sýnt í starfi sínu meiri eldmóð eða helga sig því betur. Hann leit á það, eins og það reyndar var, sem ómengað kærleiksverk í anda Krists. En nú bættist við, bæði á honum og fjölmörgum Ítalum,
algjör og miskunnulaus andúð í garð Þjóðverja. Nú voru jafnvel íhaldssömustu menn í Vatíkaninu reiðubúnir að hlaupandi bagga með hinum írska preláta, svo framalega sem hann fær ekki á langt. Píus Pái, sem vissi að mestu leyti hvað framfór, lét sem að sæi ekki mannin á þrepum Sankti Péturskirkjunnar, en átti þó jafn auðvelt með að sjá hann eins og aðrir. Þjóðverjarnir sjálfur áttu sinn þátt í að herða á Flaherty með örvæntingafullurum tilraunum sínum til að ná honum á sitt vald. Frá þeim degi Kepler tók við stjórn í Róm, reyndi hann að koma njósnurum og svikarhöppum fyrir innan starfsemi á Flahertys. SS-maðurinn vissi vel að prelátin bjó í þýska skólanum, en hann tókst ekki að fá neinn til að gefa upplýsingar hann. Nokkrir njósnarar voru vissulega meðal Ítalana í Vatíkaninu og stöðugt reyndi Kepler að koma sínum mönnum á meðal sjálfra flóttamannanna. Stundum hefnaðist honum það. Allt til loka kom á Flaherty félögum sínum til að blöskra það trúnaðartraust sem hann sýndi öðrum. Ekki var það af einfeldni, því hann gat séð í gegnum svikavel eins vel og fljótt og hver annar, en þegar hann njósnara var að ræða vildi hann heldur trúa þið góða í manninum þar til annað sannaðist, og jafnvel þá var hann fljótari að fyrirgefa en leita hefnda. Fram að því starfsemin tók á sig reglulegra snið undir breskri stjórn var ekki að ræða neitt öryggi, nema það sem May, mesta háðfugli sem getur, tókst að tryggja. Kvöld eitt heimsótti May og Flaherty inn á herbyggi hans í þýska skólanum og sýndi fram á með óhreikjandi sönnunum að tiltekinn flóttamaður var í þýsku njósnari. Og Flaherty þagði þar til May sagði: ef ég fæ tækifæri til, þá skýt ég fíflið, afsakaði herra. Og Flaherty reis upp frá borðinu, dró tjaldi frá rúminu og aftur undan rúminu dró hann ferðartösku. Hann opnaði hana og sýndi May, sem döð brá, 2 skambissur og skotfærakassa. Við hliðin á byssunni var uppað við reipi. Ef þú skýtur piltinn, þá skýt ég þig, John, sagði Flaherty samfærandi, af því að hann sjálfur hélt. Þú þarft ekki að áhyggjur á mér. Þú sérð að ég hef næg ráð til að komast undan, jafnvel þótt þeir ná í mig hér. May sagði síðar: ég held hann hafi jafnvel ekki vitað hvernig átt að hlaða byssu og enn síður hvernig átt að taka í gikkin. 7. kafli. Iðrandi syndari. Nú fann Kepler offustu upp á öðru bragði til að ginna Flaherty niður af þrepum Sankti Péturskirkjunnar og yfir hvítastrikið sem vemdaði hann. Kepler hafði tekið ítalskan bónda til fanga. Hann var einn þeirra sem óku daglega til Rómar með matabirgðir á markaðinn og höfðu oft með sér flóttamenn úr fangabúðunum. Í bakaleðinni höfðu þeir með sér peninga og vistir til utanbæjadeildar Salazar Greifa. Fáir gátu veitt viðnám lostafullum föndum í aðalstöðum Keplers við Tassosgötu. Þar skiptust á miðalda pyntingaaðferðir og vísindaleg nútíma hvalatekni. Mótstaða bóndans var því brátt brotin á bakaftur. Honum var lofað lífi og frelsi ef hann lokkaði Flaherty út úr Vatíkaninu undir því yfirskinni að hann ætlaði með hann til flóttamanna. Bóndin sendi boð til Flahertys í skrifstofuna heilugu og var sagt að koma á kirkjuþrepi næsta morgun. Í gulum og daufum geislum haussólarinnar stóð Flaherty á sínum venjulega stað. Það var óvenju fámennt á Sankti Péturstorginu, jafnvel þótt klukkan væri 8 að morgni, og Flaherty gat fylgst með hverri hreyfingu svartrar gestabóbifriðar sem í fjarlægðu líktist leikfangabifrið, þar sem hún mjakaðist upp að hvítastrikinu, sem málað var milli 2 arma Bernini súlnaraðarinnar. Þarna var hinn venjulega vaktarstaða hennar. May fylgdist einnig með þar sem hann stóð við hliðina undir klukkunni, og hjá honum voru 3 stæðilegi svissneskir varðmenn reiðbúnir að taka á Þjóðverjum sem fara kynnu yfir línuna. 3 SS-menn voru kyrrir inn í bifreiðinni, en May tók eftir því að vélin var í gangi. Nú sáu þeir ítalskan bónda komin á torgið í gegnum súlnaröðuna hægra megin.
Híkandi skrefum gekk hann yfir torgið og leit ekki á Óflaherty en öðru hverju öxl á Þjóðverjana sem biðu. Þegar hann var komið þriðjung leiðar sinnar stansaði hann, leit upp og horfði beint á stóra mannin á þrepunum. Óflaherty færði sig úr skugganum og út í sólargeislann. May og varðmennir voru þrumulosnir. Lítill hópur fólks tók að tínast út úr kirkjunni að lokinni morgunmessu. Ítalinn sneri til vinstri og gekk aftur að innri hluta súlnaraðarinnar. Nú gekk hann mjög hægt torgið, haltraði lítið eitt og horfði beint fram fyrir sig þar til hann var orðinn næstum samhliða Óflaherty. Þá leit hann niður einu sinni enn, hélt áfram, gekk síðan 3 hringi, hvern af öðrum. Óflaherty brosti blíðlega til hans. May hvíslaði að vörðunum: Hvað er eiginlega að vera? Ég hélt að þetta væri gildra, en nú ég viss það. Í síðasta hringnum leit Ítalinn upp til Óflahertys, augum hins iðrandi syndara. Síðan þaut hann inn þann væng súlnagangnana sem fjæst var til vinstri og inn í mjóstræti við skrifstofuna heilugu. Gestabóbifreiðin hafði snúið að hægra helming torgsins og löngu áður en hún gat snúið við var Ítalinn horfinn. Óflaherty hélt á eftir Ítalanum niður þrepin, en við olnboga hans birtist May óvinn í úvinn. Nei, preloti, ég viss að þetta var gildra. Hann var sendur hingað til að ginna þig út. En hann reyndi það alls ekki, drengur minn, svaraði Óflaherty óþolinmóður. Hárrétt. Við verðum að álykta og vona að honum hafi snúist hugur. Þjóðverjarnir munu vafalaust skjóta hann ef þeir ná í hann aftur. Ég legg til að ég fari á stúfana og feli hann í nokkra klukkstundir og komi honum síðan fyrir einhvers staðar í nótt. Þú myndir kannski vilja fara inn á skrifstofuna þína og vera kyrr þar smá tíma. Slík atvik sem þetta komu oft fyrir þegar Kapler herti sóknina og urðu til þess að John May furðaði sig á því hversu lengi óði Írinn, eins og hann kallaði Óflaherty stundum þegar hann var ekki nærri, komst undan. Eitt sinn sagði May við Sir D'Arcy Osborne í einrúmi: Sir, preláttinn þarf á staðgengli að halda sem geti staðið þarna fyrir hann. Sakleysi getur orðið honum að fótakefli. Nokkrum dögum seinna kom einmitt rétti maðurinn í starfið. Sam Derry major. Sam Derry fæddist í Newark, Nottinghamshire árið 1914 og var eini maðurinn í hjálpastarfseminni sem var hærri en Óflaherty, en þó ekki nema þumlungi. Hann var liðsforingi í konunglega stórskotaliðinu og var sendur til Frakklands á fyrstu dögum styrjaldarinnar 1939, komst lífs af við Dunkirk og þaðan fór hann í stutta herferð til Sýrlands. Síðan stjórnaði hann stórskotaliði innan fyrstu herdeildar í landhernum sem var ein af eyðimerkurrottunum, en í júlí 1942 var hann tekið til fanga á undanhaldi hann átti skammt eftir til síðustu skotgrafarinnar við El Alamein. Hann var settur í fangabúðir í Chieti sem voru þær stærstu á Ítalíu og geymdu 1200 liðsforingja. Í þessum fangabúðum kom að því að hann gerðist meðlimu flóttamannanefndarinnar, en það þótti mikill heiður því í hana skipuðu einungis hinir snjöllustu menn. Hann hafði verið meðlimur í nefndinni skamma hríð þegar Ítalir, snemma á árunum 1943, fluttu í einni svipan flesta eldri og reyndari liðsforingjana og alla helstu forustumenn flóttamannanefndarinnar úr búðunum. Breski yfirliðsforinginn sem skilin var eftir skipaði Derry formann nefndarinnar og fyrsta verk hans var að komast að því hver hafði sagt Ítölunum frá meðlimum nefndarinnar. En að því hefðu þeir ekki komist án hjálpar. Persónulega grunaði Derry hinn smávaxna dökkleita Joe Pollack, kýpurbúa af tékkneskum uppruna, en hann hefði lítið samband við hinnafangana. Þess í stað sást hann oft í fjörugum samræðum við fangaverðina, en það sannaðist ekkert á hann.
Þegar Þjóðverjar hertóku Róm, tóku þeir einnig við Chieti fangabúðunum ásamt mörgum öðrum. Chieti fangabúðurnar lögðu þeir niður og sendu 800 menn beint til Þýskalands og marga aðra sendu þeir til Sulmona fangabúðana, þar á meðal Derry, en það var greinilegur áningastaður á ferð norður á bóginn til Þýskalands. Eftir stuttan tíma voru fangarnir í járnbrautarlest á ferð til Þýskalands, en Derry stökk út úr lestin á ferð sem hæglega hefði getað kálað honum. Hann leyndist meðal bænda nóttina og á göngu næsta morgun leit hann yfir landið og í fjarska sá hann hina gljáandi tignu hvelfingu Sankti Péturskirkjunnar. Hann var ekki nema 15 mílur frá Róm. Derry var að leggja á stað til Rómar fótgangandi eins og ekkert væri þegar bóndinn og kona hans, sem Derry hafði dvalist hjá nóttina, sögðu honum að aðri breskir fangar hefðu fylskni í 2 mílna fjarlægð. Hjónin fengu 2 fjöruga drengi, annan 11 og hinn 13 ára, til að fylgja honum til landa sinna. Þeir höfðu einfaldlega gengið út úr fangabúðunum og fengu mat hjá bændunum í nágrenninu. Að því virti sínum þegar ítölsku fangaverðinni flýðu. Þeir bjuggu í hellum, ætluðu þeir að bíða þess að bandamenn kæmu og frelsuðu þá, svo þeir gætu farið til herdeilda sinna og barist að nýju. Derry Major var ekki alveg viss þetta. Mennirnir voru í fatadruslum og að því hann hélt, voru lítið líkindi til þess að bandamenn næðu þeim áður en vetur gengi í garð. Derry var eini liðsforinginn sem þeir höfðu séð síðan þeir flýðu og hann vissi sem var að það var skylda hans að gera eitthvað fyrir þá. Hann fór aftur til bóndans og svaf þær nóttina. Næsta dag fór hann til flóttamannana sem fjölgað hafði helming nóttina. Innan 3 daga hafði hann yfirstjórn á 50 breskum hermönnum 120 mílur innan herlínu fjandmannana. Takmarkið var að koma þeim aftur til herdeilda sinna. Peningar voru stærsta vandamálið. Derry vissi að þeir í Vatíkaninu voru þeir einu sem hægt var að biðja peninga. Hann komst í samband við þorpsprestinn sem skildi ensku og bað hann að koma skilaboðum til einhvers Breta í Vatíkaninu. Presturinn leit á hann með undrunarsvip en játti því. Skilaboðin hljóðuðu eitthvað á þá leið að hópur af stríðsföngum úr liði bandamanna þarnaðist peninga og fata og undirskriftin einfaldlega S.I. Derry Major. Skilaboð þessi, eins og önnur, var farið beint með til O'Flaherty, sem fekk strax áhuga á því þegar hann sá að það var undirskrifað af Major. Það fyrsta sem hann gerði var að senda 3000 lírur sem myndu duga þeim til að komast langt inn í landið og sama kvöldið fór hann með brefið til Sir D'Arcy Osborne. Sendiherran var O'Flaherty sammála að það væri tímiti kominn að fá einhvern breskan yfirliðsforingja inn í Vatíkanið, ekki aðeins til að aðstoða prelátan, heldur til að stjórna og aga flóttamennina sem hrönnuðust upp. En hann var mun fyrirhyggjusamari en O'Flaherty, svo sem ætla mátti. Við skulum sjá hvað verður peningamálin, mælti Sir D'Arcy, og svo getur þú kannski fengið hann til Rómar og viðtala við hann. Presturinn sem hafði komið skilaboðuna til O'Flahertys og látið Derry hafa peningana bað kvittun fyrir þeim og Derry lét hann hafa bréf þar sem hann þakkaði fyrir peningana og bað meira ef unnt væri. Bréf þetta fór presturinn með í eigin persónu til Vatíkansins. O'Flaherty sá beiðnina meira, sneri hann sér til May sem þá var inn í herbyggi hans og sagði: Þetta drengur á okkar skapi, John. Hann býsna ákveðin. Send honum 4000 lírur og náðu svo í hann hingað. Í nöbru morgunsárinu þann 25. október ók kátur og hjarðmannlegu smábóndi að nafni Pietro Fabri fram á Derry.
Bóndinn fór reglulega með grænmeti á hestvagninum sínum á markaðinn í Róm. Í fyrstu satt Derry við hliðina á Pietro og einni dóttur hans af mörgum. Öðru hverju söng hann og hafði svo hátt að Derry fannst allir horfa á þá og var dauðskelkaður. Við útjaðar borgarinnar faldi hann sig í kálfhrúgu aftast í vagninum á meðan þau fóru í gegnum þýska vegaeftirlitið. Þegar þau komu til markaðstorgsins lét Pietro dóttur sína gæta vagsins en fór með Derry í íbúð í verkamannabústað nokkurum. Þar skildi hann Derry eftir í vörslu smávaksins miðaldra manns sem var klæddur eins og prestur og nefndur Pascalino Perfetti. Derry fekk fljótt anduð á honum og vandreistu honum þegar í stað og ætíð síðar. Þegar Pietro var farinn og hafði kvatt Derry glaðlega, fór Perfetti með hann til annars miðaldra manns, í þetta skipti klæddur venjulegum fötum. Aldo Sambardi talaði góða ensku og sagði strax: Nú verði ég að fara með þig til Vatikansins, við förum með sporvagni. Skyrtudrusla Derrys, hermannabuxur bláröndóttar og eyðimerkustígvél sem búið var að skera ofan af, allt þetta þótti Sambardi nógum og tíndi fram flaugilisbuxur og tauhúfu og lét Derry hafa þetta ásamt frakka sínum. Sambardi bað Derry að opna ekki munnin og láta sem hann svæfi í sporvagninum, sem fór skröltandi Róm yfir til Vittoria Emanuel brúarinnar, þar sem þeir fóru fótgangandi yfir. Þaðan gengu þeir rösklega upp Conciliazione-götuna og á Sankti Péturstorgið. Þar stóð Flaherty með spennta greipar og drjúpti höfði eins og hann væri á bæn. Án þess að segja eitt einasta orð fór Sambardi með Derry upp til prelátans sem leit snöggt á hann sínum bláu augum og brosti. Því næst sneri hann á hæli og sagði í hálfum hljóðum: Komið á eftir mér og fylgið mig fast. Derry ruglaðist meir en lítið í rýminu þegar hann var að þess áskynja að það var ekki farið með hann inn í Vatikanið, heldur í gegnum súlnaraðirnar og mjóa götu, síðan undir boga, yfir torg og inn í byggingu sem hafði yfirskrift tæpast gat vakið traust hjá enskum major: Collegio Teutonicum, þýskiskólinn. Hann hafði hreint enga hugmynd hver hinn hávaxni prestur var og hélt að hér væri brögð í tafli. Það var samt eigi annað að gera en halda áfram og sjá hvað gerðist. Og Flaherty fór með Derry í litla biðstofu, sagði örf og orð við Sambardi á ítölsku og sneri sig síðan að Derry. Nú skulum við fara upp í herbyggi mitt, drengur minn, en láttu Sambardi fyrst hafa frakkaðinn. Þegar hann var búinn að því, fór Derry með Flaherty upp á 3. hæð í byggingunni og inn í litla skrifstofuherbergið, þar sem Colin Leslie hafði verið aðeins fáum dögum áður. Flaherty reyndi að róa Derry eins og hann best gat, en majornum var enn órótt þegar prelátin lét hann fara í bað og rétti honum fataböggul. Þegar Derry kom úr baðinu, klæddur í nærföt prelátans, sinni eigin skyrtu, buxum Sambardis og nýtísku smókingjakka af Flaherty, var enginn inn í herbygginu. Eftir að hafa litið til varúðar bak við tjaldið yfir í hinum enda herbyggisins, fór hann út af glugganum og horfði yfir þýska kirkjugarðinn og byggingarnar, torgið og garð Vatikansins, en þá opnuðust dyrnar hægt. Hann æddi og bjóst við því á hverju stundu að sjá SS-menn. Því var honum meir en lítið brugðið þegar hann sá hinn fullkomna enska einkaþjón sem brosti mjög aðlaðandi. Auðvitað var það John May, en hann sagði ekki til nafnsins, heldur tók hann í hönd hans og sagði: Ég hélt að myndi gleðja þig að fá þetta til að geta haldið hátilega upp á komuðina hingað, Derry major, og tók upp úr svartri skjalatösku, vindlingapakka og viskíflösku. May, sem reyndist ætíð eins gætin og Derry sjálfur,
spurði heilmargra spurninga, en gaf sjálfur aðeins kurteisisleg svör en í stysta lagi. Þegar O'Flaherty kom aftur, staldraði hann aðeins við í nokkra sekúndur. Þetta er John May, sagði hann, og þaut síðan út úr herberginu. May sagði að O'Flaherty preláti væri starfsmaður skrifstofunar heilugu og að fólk væri að koma til hans allan daginn og hálfa nóttina ef því var að skipta. Þegar Derry spurði hvort breskur sendiherra væri í Vatikaninu, sagði May honum að svo væri og bætti við, eins og að tilviljun, reyndar er ég einkaþjónn hans og ég verð að fara að sinna skyldum mínum. Hádegi kom O'Flaherty aftur, svo og 2 þýskar nunnur sem báru hádegisverð inn til þeirra, baunasúpu og spagetti, hreinn veislumatur fyrir Derry. O'Flaherty útskýrði fyrir honum að skólinn væri á friðlýstu landsvæði og að Derry væri full öruggur innan veggja hans, jafnvel þótt flestir aðrir þar væru þýskir. Samt sem áður ætlum við ekki að segja þeim að þú sért ensku liðsforingi, bætti hann við og brosti sínu glettnislega brosi. Eftir máltíðina fór O'Flaherty aftur til vinnu sinnar. Það var mánudagur og á þeim degi láta starfsmenn skrifstofunar heilugu kardinálunum í té gögn sín. Seinna daginn kom hann aftur til herbergisins. Derry var að horfa út gluggann, út í myrkrið sem var að skella á, niður sokkin í hugsanir sínar og tók ekki eftir því þegar dyrnar voru opnaðar. Hann var því alveg undrandi að heyra hina breiðu írsku rödd prelátans. Blonn, ég hélt að þú vildir hitta þennan breska major. Blonn reyndist vera glæsileg og falleg stúlka, 19 ára gömul, dóttir írska sendiherrans, Dr. Thomas Kiernan, hlutlausari maður en allir hlutlausir, og maður gagntekinn bæði af dóttur sinni og konu, en hún hafði verið, áður en þau giftust, heimsfræg sópransöngkona, Delia Murphy, og þekkt framar öðru af plötu sem hún hafði sungið inn á írsku vísuna Spunarokkurinn. Þegar þau höfðu talast við í nokkuð tíma var Derry ennþá ruglaðari en áður af þessu stórkostlega heimili sem hann hafði fyrir hitt. O'Flaherty og Blonn fóru út, en nokkrum mínútu seinna kom svo May aftur og í þetta sinn með boð til Derrys og O'Flahertys að matast með Sir D'Arcy Osborne þetta kvöld. En ef ég færi nú inn í sjálft Vatikanið, spurði Derry þegar O'Flaherty kom aftur frá því að fylgja Blonn heim. O'Flaherty sagði: Það er nógu auðvelt að komast þangað inn, en að komast út er annað mál. Við verðum að hugsa málið. John May leit á þessa stóru menn og sagði hreinskilinn: Það er alveg merkilegt hvað þeir eru líkir. Það sem Derry kallaði seinna englabros kom yfir andlit O'Flahertys sem sagði: Já, John, við komum. 7. kafli. Bretar slást í hópinn. Sama kvöldið fóru 2 eins menn klæddir frá skrifstofunni heilugu og gengu í áttina til súlnaræðarinnar. Hvorum sig var í fullum prelátsskrúða, lágkrýndi hatturinn, löng og svört skikkja með skarlatsrauðum hnöppum, skarlatsrauður axlarlindi og svartir skór með silfuspennu. O'Flaherty hafði komið með 2 hverju. Hann var sjálfur hinn rauða akurlilja Vatikansins, bæði í eiginlegri og óeiginlegri merkingu. Gættu þess, sagði O'Flaherty, að ganga hægt, alls ekki þetta reiginslega hermannagöngulag. Drjúftu höfði og farðu með bænir. Þótt þú kunnir engar, hreyfðu samt varirnar. Derry bað bænir alveg eins og hann ætti lífið að leysa, og þessi 2 menn gengu virðulega fram hjá svissnesku varðmönnunum yfir Kíró Neorínan Tíotorg, fram hjá ítölsku lögreglumönnunum sem tók ekki eftir þeim og síðan inn í Santa Marta heimilið. 1000 manna og á mörgum þjóðörnum eiga líf sitt að launa því
sem framfór í matabóðinu þetta kvöld, þar sem hinn frábærlega kurteisi sendiherra sat fyrir hringlaga borði, settu gljáandi silfurbúnaði og glitrandi kristalsglösum. Gestirnir klæddi svörtum og skarlatsrauðum skrúða, fengu steik og sveppi sem óaðfinnanlegur einkaþjónn framreiddi. Tók hann hvern diskinn á fætur öðrum úr höndum þjónsins og hlustaði með hæversku á hvert orð sem sagt var. Derry, sem hafði ekki fengið ætan bita í langan tíma, var skilinn eftir í fríði til að geta gætt sér á steikinni, gulaldinum og ostinum, á meðan Osborn og O'Flaherty töluðu saman. Síðar yfir kaffibollum í viðhafnastofunni sagði sendiherran Derry frá því sem gerst hafði á pólitísku og hernaðarlegu sviði, meðal annars að Róm væri algjörlega á valdi Þjóðverja og það væru enn nokkrir ítalski fasistar sem hjálpuðu herstjórninni. Í stórum dráttum fekk Derry einhverja hugmynd flóttamannastarfsemina sem var að myndast í kringum O'Flaherty. Þessi þrír menn töluðu langt fram á nótt saman og síðan fór O'Flaherty og lofaði Derry að koma aftur seinna næsta dag. Eftir að hann var farinn sagði Sir D'Arcy Derry nokkrar ótrúlegar afrekssögur af prelátunum, en komst að síðustu að efninu. Við verðum að fá einhver til að samræma alla vinnuna. Prelátin heldur því fram að þú sért rétti maðurinn til þess. Derry gaf sitt samþykki þegar í stað, en sagði að honum fyndist að hann ætti fyrst að fara aftur til flóttamannana sem verið höfðu einir og gera eitthvað fyrir þá, svo að þeir hefðu ekki á tilfinningunni að þeir hefðu algjörlega verið yfirgefnir. Sendiherrann var honum sammála og bauðst til að sjá að hann kæmist. Síðan kom hinn óþreytandi May og fylgdi Derry til hvílu. Eftir nokkra klukkustundir vakti May hann og færði honum morgunverð í rúmið. Á meðan Derry var að borða kom May með fatnað á hann af sendiherranum, skyrtu, sokka, peysu, fallegblá föt og skó frá Unter den Linden í Berlín. Síðdegis kom O'Flaherty og Derry fór í prelátaskrúðan til Þýskaskólans. En þessi gönguferð var jafnvel enn erfiðar í dagsbirtu með röð af þýskum fallífahermönnum og SS-mennina við strikið sem tengdi saman tvo arma súlnaraðarinnar. Derry svaf þá nótt, hina fyrstu af mörgum, á sófanum í herbergi O'Flahertys. Í dögun var hann vakinn og kynntur fyrir föður Borg, sem brosti feimnislega, en hann var möltupresturinn sem hafði útvegað fylgsnið hjá Chevalier fjölskyldinu. Faðir Borg fór með Derry aftur til Perfetti. Þegar Derry var komin í fatadruslunar sem hann hafði fyrst komið í, fór Perfetti með Derry til markastorksins, þar sem Pietro beið með eina dóttur sína. Pietro benti Derry að setjast við hliðin á sér og vagninn drattaðist á stað. Pietro hafði selt allt grænmetið og því furðaði Derry sig á hvernig hann gæti falið sig þegar þeir færu framhjá þýska vegaeftirlitinu. Honum varð ekki sel þegar Þjóðverjarnir sögðu þeim að stoppa, en þeir litu aðeins aftur í tóman vagnin og sögðu þeim að halda áfram. Derry kom seinna að því að Þjóðverjarnir fylgdust vel með þeim sem fóru inn í borgina en skiptu sér sjaldan á þeim sem fóru út úr henni. Af þessu stafaði afskiptaleysi Pietros. Á miðri leið vildi Pietro endilega stansa hjá vínverslun. Eftir að hafa fengið sér einu sinni í glas átti Derry erfiðleikum með að losa í laumi peningaseðil úr 50.000 lýra peningabunkanum sem Sir D'Arcy hafði látið hann hafa og Derry var með í buxnavasanum. Ef hann tæki seðlabunkan upp úr vasanum kæmist hann í vandræði. Jafnvel 1000 lýru seðill sem hann rétti Pietro, sem var himinlifandi, olli svolítilli forvitni, en fyrir hann fékkst nóg vín til að losna við alla tortryggni
og gera alla ánægða, og Pietro annarkvort masaði eða söng alla leiðina heim. Derry kom lagi á mennina, gaf þeim peninga og bað þá að halda sig fyrir utan Róm og sofa ekki á ítölskum heimilum, jafnvel ekki upp í sveit, því að næðist í flóttamann hefði það dauða í för með sér fyrir gestgjafan. Hann lofaði að halda sambandi við þá og líti eftir þeim. Síðan fór hann til Rómar undir annarri kálhrúgu Pietros. Þessi ferð gekk alveg eins fyrir sig og sú fyrri, en virtist mun auðveldari. Síðdegis sat Derry í dýrum fötum af sendiherranum inn á einkaskrifstofu Sir D'Arcy's. Derry vonaðist til að það yrði stutt skýrsla störf hans. En Sir D'Arcy var ekki að flýta sér. Virngjarnlegur og kurteis spurði hann margs æsku og heimili Derrys. Auðveldustu leið frá Newark til Lundúna og þar fram eftir götunum. Allar þessar spurningar vöktu þá hugsun hjá Derry að Sir D'Arcy treysti honum síður en O'Flaherty. Reyndar hafði sendiherrann hafi fyrirspurnir sínar jafn skjótt og farið var að tala Derry. Spurningar hans höfðu farið í gegnum utanríkisráðuneytið, Scotland Yard og til lögreglunnar í Newark. Rannsóknarlögreglumaður sem hafði heimsótt föður Derrys til að segja honum að sonur hans væri á lífi og liði vel og annað ekki, fekk mikið af upplýsingum Derry, sem hann kom svo til Santa Marta heimilisins. Kurteisislegar spurningar sendiherrans héldu áfram drykklanga stund. Smáatriði borin saman, þar til Sir D'Arcy brosti alvarlega og sagði: Ágætt, þetta nægilegt fyrir mig. Þar með gjörbreyttist framkoma hans við Derry. Hann sagði honum allt sem hann gat hina ófullkomnu hjálparstarfsemi og bætti því við að vegna diplomatískrar stöðu sinnar gæti hann ekki tekið sjálfur þátt í starfseminni, en hann gæti nú orðið útvega peninga frá Bretlandi. Hann stakk því upp á að Derry notaði nokkra liðsforingja sem höfðu verið formlega kyrrsettir sem skrifstofumenn í Vatikaninu, því að mikið yrði skrifstofuvinnu og skjöl væri mun betur geymt í Vatikaninu en nokkuð staðar annar staðar. Á þeim tíma voru 1000 stríðsfangar í sambandi við O'Flaherty á einn eða annan hátt, en í flestum tilvikum var ekki vitað nöfn þeirra og fyrst og fremst þurfti að skrá þá og láta ættingjana vita þá. Breska flóttamannastarfsemin sem óx upp og samhliða með störfum O'Flahertys var það veruleika 1. nóvember 1943. Fyrstu dagana hafði Derry mikið að gera við undirbúning á grundvallar áætlun starfseminnar, hélt fundi með hinum liðsforingjunum í Vatikaninu og fekk eins margar upplýsingar frá O'Flaherty og hægt var. Prelátin og mæjurinn höfðu nægan tíma til að spjalla saman, því að nú ríkti útgöngubann á kvöldin og öll kvöld töluðust þeir við ekki aðeins starfsemi sína, heldur allt á milli himins og jarðar. Í fyrstu sagði O'Flaherty: Ég veit að þú ert ekki kaþólskur og þurfum við því ekki að tala trúmál, en ég mjög fús til að tala þau hvenær sem þú vilt. Hann var mjög viðræðugóður og eins og Derry sagði, hafði svör við næstum hverri spurningu sem Derry spurði hann, viðvíkjandi deilumálum trúarlegs eðlis. Enda þótt Derry væri fötum prelátans í förum milli þýska skólans og Santa Marta heimilisins og þjóðverðarnir í skólanum sæju hann í þeim og vissu nákvæmlega hvað var að vera, reyndi enginn þeirra að ljóstra upp hann eða lét á því bera að eitthvað ómennilegt væri að vera. Seinna, þegar Derry og hjálpamenn hans og tugir annarra flóttamanna og sveitum bandamanna sem byggu í Róm fóru tíma á milli kráa og hótela, var allstaðar sömu sögu að segja. Engin ítalsku barþjónn eða hótelþjónn brást þeim og reyndar voru þeir fyrstu mennirnir sem aðvöruðu þá ef þeir heyrðu eitthvað SS eða fasista Gestapo. Fljótt var Derry eins og May
mjög hrifinn af O'Flaherty og bar virðingu fyrir May, en hann hafði ekki aðeins furðulega samvinnu við svissnesku verðina, heldur notaði hann frjálslega og mjög óreglulega diplómatapóst sendiherrans, en pokan sendi hann á milli sendiráðsins og utanríkisráðuneytisins í Lundúnum hvenar sem honum hentaði. Derry frétti af innilokun Leslies í bandaríska skólanum og bað May að fara þangað og athuga hvort írska varðleðan vantaði eitthvað. Leslie var í nokkrum vanda. Hann vissi að þegar hann hafði verið tekið til fanga hafði þorpslögreglan heimsótt konu hans, Eileen, miðja nótt og sagt henni að maður hennar hefði verið drepinn í bardaga. Á sínum tíma komst hún að raunum að Leslie var fangi, en þegar hann slapp úr fangabúðunum var hann aftur sagður látinn. Hvernig væri það hægt, spurði Leslie, að láta hana fá vitneskju að ég á lífi á öruggum stað? May brosti á sinn áhrifamikla hátt og sagði ofur einfaldlega: Herra, skrifaðu á mig ávísun á þennan pappisnepil, ég á frímerki. Gerðu svo vel, hérna eru peningar. Ég get líka keypt eitthvað fyrir þá, handa þér. Ég skal sjá að frú Leslie fái vitneskju þig. Leslie gerði eins og May bað en var dálítið undrandi á svip. Þegar stríðinu var lokið, komst hann að því hvað þjónninn slungni hafði gert. May hafði sent ávísununa án efa með öðrum ávísunum með skjölum sendiherrans til bankans í Palmers Green í Lundúnum. Þaðan fékk frú Leslie skýrt og skorinort boð að hún ætti að koma til bankastjórans sem hún átti viðskipti við í Lloyds bankanum í Old Bond Stræti. Þar var henni sýnd ávísunin og glöð í bragði þekkti hún strax skriftina. Í algjörum trúnaði sagðist bankastjórinn vita vel hvernig ávísunin hefði komist til Lundúna og allt benti til þess að eiginmaður hennar væri öruggur innan veggja Vatikansins. Síðar meir notuðu margir breski liðsforingjar hinna óviðjafnanlegust aðstöðu May í bönkunum. Derry bættist við 3 manna ráðið sem var núna 4 manna ráðið. Kapteinn Henry Judson Burns, liðþjálfi í konunglegu kanadísku herþjónustunni og undirforingi Roy Charlton Elliot, ungur kafbátaliðsforingi, voru meðal þeirra sem kyrrsettir voru í Vatikaninu. Þeir voru fengnir til skrifstofustarfa því mikið hafði hlaðist upp af verkefnum fyrir þá. Þeir fengu skrifstofu til eigin umráða sem breski sendiráðsritarinn Hugh Montgomery, nú starfandi prestur, rýmdi fyrir þá. Allar mikilvægar skýrslur, meðal annars kvittanir fyrir útborgunum, voru grafnar á hverri nóttu í blikkkössum í garði Vatikansins. Derry hitti brátt marga skemmtilega menn eins og Umberto Losena, fyrrverandi major í ítölsku fallífahersveitinni, sem núna bresku njósnari og eini maðurinn sem gat farið frjáls ferða sinna hver sem var. Jean de Blesson og Francis de Vial, báðir við franska sendiráðið á Ítalíu, en ambassadorinn var stuðningsmaður Vinci-stjórnarinnar og innundir hjá Þjóðverjum. Derry brá í brún þegar O'Flaherty kynnti hann blíðlega fyrir 2 mönnum sem komu beint út úr búðum óvinana, en hann komst fljótt að raunum að franska sendiráðið var ekkert annað en leynilegar aðalstöðar hreyfingar frjálsra Frakka í Róm. Fyrstu dagana áður en Derry fór sjálfur að ferðast Róm að marki, var hann kynntur fyrir flestum þessum mönnum í litla herberginu á neðstu hæð í skrifstofunni heilugu, þar sem O'Flaherty vann venjulega. Majorinn hafði nú fengið nafnskírteini og falsaða ekta Vatikan útgáfu með mynd sem May tók af Derry. Og þar sem hann var nefndur Patrick Derry frá Dyblini, skrifari í þjónustu Vatikansins. Og þegar hann var búinn að fá þetta skírteini, kölluðu O'Flaherty og allir aðrir hann alltaf Patrick en ekki Sam. Þann 8. desember brá Patrick alvarlega. Hann var orðinn vanur því að O'Flaherty kæmi með alla með sér án þess að líta á skilríki eða rannsaka uppruna þeirra.
Þetta fólk þurfti annarkvort á hjálp að halda eða það vildi aðstoða við starfsemina. Reyndist í flestum tilfellum allt í lagi með það. Þegar því O'Flaherty hringdi yfir í herbergið sitt í Derry í þýskaskólanum og bað hann að koma niður og heilsa upp á gest, var majorinn viðbúið næstu hverju sem var en ekki Joe Pollack, manninum sem hann hélt að væri svikari í Tjetini í fangabúðunum. Ef grunnsem Derrys reyndist rétt, var O'Flaherty búinn að fyrirgera allri starfseminni og tryggja sjálfum sér bana. Í nokkra mínútur talaði Derry við Pollack og lét sem ekkert væri, en í rauninni var hann að reyna að komast að því hvað Pollack væri að gera. Þegar Pollack sagði honum að hann hefði komið til Rómar ásamt 6 öðrum sem hann taldi upp, tókst Derry allur á loft. Fyrstu mennirnir sem Pollack taldi upp voru Bill Simpson, undirforingi, Johan Furman, undirforingi, báðir liðsforingjar í konunglega stórskotaliðinu, en þeir höfðu verið nánir vinir Derrys í Tjetí fangabúðunum. Báðir höfðu þeir komist djarflega undan ásamt Pollack. Til að reyna Pollack bað Derry hann að koma með þá Furman með sér næsta dag, sem hann og gerði, og það á áhrifamikinn hátt, því að þessi kýpurbúi með stáltöðarnar legði sér karossa eða hestvagn svo að Furman geti skoðað sig í Róm í leiðinni. Pollack var settur í eigið herbergi í þýskaskólanum. Derry sagði O'Flaherty grunn sinn, en þá svaraði Furman samstundis: Ég held að Pollack sé stórkostlegur náungi, svo stórkostlegasti sem ég hef fyrir hitt. Hann sagði honum að Pollack hefði oftar en einu sinni bjargað lífi þeirra allra 6 og 2 ítalskra stúlkna, Irene og Maríu. Derry fór aftur til hins óbilluga kýpurbúa og bað hann afsökunar og útskýrði fyrir honum kaldranlega framkomu sína við hann í byrjun. Furman og Simpson urðu 2 aðal aðstofamenn Derrys. Franski sendiráðsritarinn, Di Vial, útvegaði þeim íverustað og lét þau hafa föt frá fátakrastarfseminni sem Capuchin munkar ráku. Irene og María voru sendar aftur til Sölmónasvæðisins með peninga og vistir handa stríðsföngum sem voru enn á því svæði. Aðrir fangar voru faldir í bandaríska skólanum. Næsta dag ferðuðu Simpson og Furman með lest og strætisvagni til Vatikansins og tóku til starfa í þýskaskólanum. Derry heimsótti ýmsa vistarstaði flóttamanna, ýmist í för með föður Owen Snedden, John Claffey, Vincent Tracy og Borg, eða með föður Pace úr Della Salle reglunni, eða þá með O'Flaherty sjálfum. Hann heimsótti einkaíbúðir, hótelherbeggi, vörugeymslur, klaustur, en allt voru þetta staðir þar sem O'Flaherty hafði komið mönnum fyrir. Simpson og Furman sáu nú að vista fólk ásamt 2 öðrum, Renzo og Adrienne Lucidi, sem höfðu aðstofað O'Flaherty frá byrjun. Renzo, sem var hálfdanskur og ansnúinn fasistum, og Adrienne, sem var gallharður frakki, höfðu íbúð sína fyrir reglulegan fundastað fyrir marga af hörðustu andstæðingum fasista í Róm. Smá saman komst Derry vel inn í starfið og fann upp leyninöfn, en það hafði hinum lítt fyrirhyggjusama preláta ekki hugsast. Prestarnir höfðu eiginlega með höndum mikilvægasta starfið, en það var að sjá vistir. Með peningum þeim sem O'Flaherty fékk frá hjálpamönnum eins og Filippo Princi og vegna hinna reglulegu peningasendinga frá Sir D.R.C. Osborne og bresku leynuþjónustunni, var auðvelt á þessu stigi að kaupa mat á svartamarkaði. Utanbæjar starfsemi Salazar Greifa sendi hestvagna reglulega til Rómar á nóttunni með allan þann mat sem til var, ekki á markaðin, heldur til flóttamannana. Dreifing matvæla í borginni sjálfri var erfiðari viðfangs. Á hverjum degi fekk einn prestana það verkefni að hlaða á vagn og aka honum út úr Vatikaninu, fram hjá þýskuvörðunum og fara síðan frá einum stað til annars. Til dæmis útbýtti faðir Galía vistum til 24 staða í hvert skipti.
En smá saman fóru þeir sem önnuðust flóttamennina inn á svartamarkaðinn undir leiðsögn Mays og þá var lífið léttara þegar hægt var að senda peninga í staðinn fyrir fyrirferðarmikla vistir til flestra fylsnanna. Derry hélt skrá það sem starfsemin lét af hendi á fyrstu 6 vikunum eða til 9. desember 1943 en það voru 69.000 lírur. Á 4 þar næstu vikum voru rúmlega 1.000.000 lírur borgaðar út. Sir D'Arcy lét starfsemina hafa rúmlega 300.000 lírur eða meira í hvert skipti og Flaherty hélt áfram að fá fjárhagsaðstoð frá vinum sínum svo lengi sem þeir áttu eitthvað til. Bandaríski fulltrúinn Harold Titman lét einnig töluvert af hendi rakna. Nokkur vandræði voru í sambandi við peningana sem fengust á Bandaríkjunum. Fyrst þau að næstum þurfti að þvinga Titman til að láta þá að hendi, svo hitt að sá fjöldi bandaríska hermanna sem bættist í flóttamannahópinn tók til sín mun meir en framlagi Bandaríkjanna nam. Bandaríkjamenn litu á flóttamannastarfsemina einnig sem eins konar leyniþjónustu og vildu nota hana til að senda hernaðarskýrslur frá Róm til bandarísku herjana fyrir sunnan. Vitanlega höfðu Bretar alveg frá byrjun gert sig grein fyrir nauðsyn þess að halda öllu leyndu, en vissu líka að allt sem gert var á þessu sviði þurfti mikla lagni og nærgætni við, svo að ekki aðeins hlutleysi Vatikansins héldist og forista og Flahertys, heldur og einnig að Sir D'Arcy héldi stöðu sinni. Afstaða Bandaríkjanna var töluvert opinskári og leiddi það til kala í þeirra garð frá hendi samherja þeirra í Róm. Flestir bandarísku flóttamennir voru flugmenn sem höfðu bjargast í fallífum í loftbardaga yfir Ítalíu. Bresku liðsforingjarnir sem höfðu á hendi stjórn starfseminnar höfðu 3 megin markmið: að bjarga flóttamönnum frá því að vera teknir aftur til fanga og flutti til Þýskalands þar sem þeim gat verið bani búinn, að láta skyldmenni vita öryggi mannanna og að koma öllum hermönnum, hvort sem þeir voru landher, sjóher eða lofther, til herdeilda sinna og í virka þjónustu á nýjan leik. Allir þeir menn sem sáu breska flóttamannastarfsemi á Ítalíu, Frakklandi, Spáni, Niðurlöndum og jafnvel á Írlandi var fyrirskipað að sjá til dæmis að áhöfn orrustuflugvélar kæmist til starfa á ný og til orrustu eins fljótt og auðið væri. Bandaríkjamenn höfðu fyrir fasta reglu að kæmist flóttamaður úr fangabúðum aftur til herdeilda sinnan innan 28 daga var hann sendur í bardaga þegar í stað, en að öðrum kosti var hann að fara til Bandaríkjanna í 6 mánaða leyfi. Fjöldinn allur af bandarískum orrustuflugmönnum tók því alls ekki vel að vera hóla niður í frumstætt húsnæði sem þó óhjákvæmilegt var, eða að þurfa að lúta boðum og bönnum sem Derry lagði fyrir flóttamenn sem komu til Rómar. Þeir búast við þeir reyndar heimta að fá aðbrás húsnæði. Það mætti halda við rækjum fyrsta flokks gistihús, sagði einn af starfsmönnum við útvegum á vistaverum í skýrslu sinni til starfseminnar. Nokkrir orrustuflugmenn ætluðu sér ekki að missa af hálfa árinu heima, en jafnvel þó að hinum mætti með herkjum koma út úr borginni og suður til herdeilda sinna, var oft erfitt að finna þá þar fyrir en 28 dagarnir voru liðnir. Starfseminni tókst að fá næga peninga handa öllum, en aðeins með strangri sparsemi Derrys og ósveigjanleik, þrátt fyrir ákafar beiðnir aðstoðarmanna hans öðru hverju að vera svolítið örlátu við þá sem ættu það skilið. Þessa peninga náði starfsemin í vegna þess að hún gat grætt allverulega á gjaldeyrisverslun sem var starrækt á milli Lundúna og Rómar gegnum Svissland með fjármálaklækjum, sem eru mönnum hulin ráðgáta enn í dag. Einnig græddi starfsemin með því að hafa mikið af peningum í veltunni á svartamarkaðnum. Daglegu peningaskammtur handa hverjum flóttamanni voru 120 lírur, sem þá hafði kaupmátt á við 42 krónur íslenskar, en í Róm var ekki hægt að komast langt á þeirri upphæð. En ef einum húsráðanda var fengið meira eyðslufé á mann,
komust aðrir að því og afleiddi öfundsýki og vandræði. Auk peninga var mestu skortur á stígvélum, skóm og klæðnaði. Eitt sumar 1941 gengu stúlkur í Rómaborg í sumarkjólum og skíðaklossum. Flestir flóttamennir höfðu gengið 20 mílna og ef þeir ætluðu að dveljast í Róm urðu þeir að hafa eitthvað á fótunum. Fyrir þá sem ætluðu aftur til herdelda sinna var skófatnaður enn mikilvægari. Þegar mikil á við gat May venjulega fengið 1-2 pör af stígvélum hjá vinum sínum, svissnesku varðmönnunum, en verulega byrðir voru vissulega æskilegar. May og O'Flaherty og hinnar lítt hlutlausu konur í írska sendiráðinu fundu svar við því. Preláti, sagði May kvöld eitt, þeir stóðu á þrepum Sankti Péturskirkjunar og gættu að því hvort einhver flóttamaður kynni að vera á torginu eða einhver þar í nauðum staddur. Preláti, ég hef gert merkilega uppgötvun. Ég hefði átt að vita þetta, en betra seint en aldrei. Veistu að þýski herinn hefur tekið bygginguna bak við garð írska sendiráðsins og notar hana sem stígvéla viðgerðarverkstæði. Og Flaherty leit spaugilega á litla þjóninn. Það er merkilegt. Ég verð að láta þessar upplýsingar ganga lengra. Máski getum við notfært okkur þetta. Eitthvað kann okkur að þetta í hug. Þeir létu það aldrei uppi hvernig þeir fóru að, en stígvélaverkstæðið var lokað og engin vörð við það næturlegi. Að setja vörð við viðgerðarverkstæðið hugkvæmdist Þjóðverjum ekki. Og í nokkra vikur fór einhver úr írska sendiráðinu reglulega og tók heilmikið af stígvélum úr verkstæðinu, en aldrei of mikið í einu, þannig að þeir yrðu ekki saknað. Stígvélunum var fleygt yfir Vatikanvegginn á ákveðin stað þar sem þau voru hýrt. Hvað gerst hefði á Írlandi ef Þjóðverjarnir hefðu fengið vitneskju um þetta dýrskuverk og mörg önnur ekki gott að segja. Írski forsætisráðherrann de Valera gætti þess vandlega að halda algjöru hlutleysi Íra að minnsta kosti á stjórnmálasviðinu. Hvernig svo sem það var það staðreynd að allir Þjóðverjar sem björguðust í fallífum yfir Írlandi voru kyrrsetti þar til stríðsloka, en tugum Breta og breska lofthernum og seinna bandarískum orrustuflugmönnum, þar á meðal einum hershöfðingja, var hjálpa til að komast yfir landamærin til Norður Írlands eða þó yfir til Wales, stundum eftir stutta málamynda kyrrsetningu og jafnvel innan fárra klukkustunda. Eitt sinn stjórn Bandaríkjanna hafði haft á snærum sínum æfingaherdeildir í Norður Írlandi, reyndi hún að fá Winston Churchill til þess að hertaka landið. Hún hafði jafnvel sjálf laumað njósnurum til Írlands, bæði Írum og bresku leyniþjónustunni til ama. En Churchill, sem gagnrýndi Íra opinberlega við mörg tækifæri, gagnrýni sem undirstrikaði hlutleysi Íra og var sérlega vel þegin af de Valera, svaraði Roosevelt forseta á minnistæðan hátt, stutt og laggott. Látum Írana eiga sig, það allt í lagi með þá. Svona voru Írarnir, jafnt í Róm sem í sínu eigin landi. Á einn eða annan hátt voru 50 írskir prestar og guðfræðistúdentar í þjónustu og Flahertys á þessum tíma. 8. kafli. Njósnarar og ástfangnir útvarsmenn. Og Flaherty hafði gaman af afreksverkum félaga sinna. Hinn upphafna hrifning hans af hinni tvísýnu baráttu við nasista og fasista bættist við hina óhyggjandi ákvörðun hans að hjálpa öllum í vandastöddum. Sumar hliðar þessara baráttu sköpuðu mjög viðkvæm vandamál fyrir hann. Eðlilegt var að bresku liðsforingjarnir sem unnu fyrir prelátan teldu bandamenn hafa greinilegan hag af því ef starfsemin tæki að sér leyniþjónustu og skemmdarverkastarfsemi. Sir D'Arcy gerði sér þetta einnig ljóst og reyndar auðveldaði þetta honum að útvega peninga hjá utanríkisráðuneytinu, en hann lét alltaf sem hann hefði ekki minnstu hugmyndum þess konar starfsemi.
Ekkert gat komið sér jafn illa fyrir Óflaherty gagnvart yfirmönnum Vatikansins og hinn minnsti grunur þeirra þátttöku hans í njósnum fyrir bandamenn. Samt var hann að meira eða minna leyti við þær riðin nú þegar og síðar tók hann beinan þátt í þeim. Derry, Simpson og Furman höfðu nú samband við hernildi sínar. Án þess að vita nokkuð það sem framfór í Róm sendi breska leyniþjónustan á Suður Ítalíu mann norður á bóginn með peninga til hjálpa flóttamönnum sem hann kynni að hitta og átti hann að afla upplýsinga svo mjög sem hann gæti og gera áætlun skemmdarverk ef mögulegt væri. Ítalskur maður af nafni Peter Tumati var sendur til fararinnar. Hann hafði verið pólitísku fangi fasista í nokkur ár. Eðlilega þekkti Tumati Óflaherty, hver gerði það ekki? Og hið fyrsta sem hann gerði þegar hann kom til Rómar var að senda boð til prelátans sem lét sækja hann og kynnti hann fyrir Derry á þrepum Sankti Péturskirkjunar. Derry var í fyrstu eins fáskipti við Tumati og Sir D'Arcy hafði verið við hann. Hvernig gat Óflaherty vitað að Tumati var í raun og veru á vegum bresku leyniþjónustunnar? Óflaherty lét ekki upp í skoðun sín á þessu málefni, heldur lét sér nægja að segja: ég þekki hann vel. Derry ákvað að reyna Tumati og bað hann að ná í uppdrætti af Róm sem starfsemin þurfti nauðsynlega á að halda. Tumati kom með uppdrættina og þá ákvað Derry að senda hann aftur til Bari með lista yfir þá 2000 flóttamenn sem starfsemin hafði á framfæri sín í Róm og nágrenni hennar. Hvernig gat Tumati komist með listan í gegnum þýska eftirlitið? Ef hann fyndist með hann, yrði hann strax skotinn. Málið var rætt við Óflaherty og May í herbyggi prelátans í skrifstofunni heilugu. Það var þögn í nokkur augnablik þegar Derry bar upp spurninguna. En þá leit Óflaherty á May og starði lengi á hann. May hafði gleymt sér en sagði svo: ég held að þetta sé hægt, Derry Major. Láttu mig bara sjá það. Við hittumst í kvöld. Kvöldi fór May á fund Derrys og Tumatis. Ég tók upp listan á smáfilmur og þær eru í þessari hér. Hann lét á hafa nokkrar litlar hveitibólur og sagði við Tumati: borðaðu þær ekki? Nokkrum vikum seinna Derry var að hlusta á útvarpstæki Óflahertys í herbyggi hans, heyrði hann setninguna sem þeir höfðu komið sér saman og upplýsti hún að Tumati hafði komist í gegn og að listin væri í öruggum höndum í Lundunum. Að vísu var listin þá orðin gamall og flóttamenninni fleiri. Auk Tumatis aðstoðaði Losena breska loftherinn við að fleygja byrðum niður til flóttamanna í sveitahéröðunum og ennfremur að koma nokkur hundru flóttamannum við strendur Adriahafsins undan á landgönguprömmum. Losena var seinna tekið til fanga og settur í Regina Coeli fangilsið. Derry hafði einnig 4 útvarpsmenn sem störfuðu leynilegi í Róm. Einkennandi fyrir þá var að senda út þar sem þeir sátu á bekkjum í almenningsgörðum í faðmlögum við fallegar ítalskar stúlkur sem að sjálfsögðu voru með í starfseminni. Frjálsir frakkar, júgóslavneskir konungssinnar og júgóslavneskir kommunistar, Grikkir, aðalsmenn í Róm andstæði fasistum og ítalski kommunistar. Allir þessir héldu uppi neðanjara starfsemi og tengdust starfsemi Óflahertys. Svo mjög sem Derry var mögulegt reyndi hann að halda leyndu fyrir Óflaherty öllu því sem snerti njósnastarfsemi og seinna skemmdarverkastarfsemi, en það var erfitt því að prelátin var engin kjáni. Hvað sem öðru leið var hann engar forvitin ævintýri vina sína. Hann stóð fast á því að hann vildi ekkert vita sem hann ætti ekki að vita, en hann kom alltaf með spurningu sem ekki var komist hjá því að svara.
og komst að leyndarmálinu. O'Flaherty vissi miklu meira njósna og skemmdastarfsemi Breta heldur en Sir D'Arcy, sem var álitinn meira ljúfmenni en svo að rétt þætti að hrella hann með þvílíkum upplýsingum. Nú var lokið að ganga frá verkaskiptingu meðal yfirmanna starfseminnar. Derry samræmdi starfsemina eins og honum var frekast unnt. O'Flaherty stjórnaði flokki sínum, sem skipaði var prestum, munkum og nunnum, og sá útvegun húsnæðis og dreifing á vistum. Thurman, Simpson og Joe Pollack tóku að sér það hættulega starf að fylgja flóttamönnum í húsaskjól, létu þá hafa peninga og fengu kvittanir sem voru settar í tóma kexkassa og grafnir voru í garð Vatikansins, og ennfremur aðstofuðu þeir vistaúthlutun. Að vissu leyti vann O'Flaherty sjálfstætt. Hann hjálpaði hinu og þessu fólki í Róm, heimsótti sjúkrahús og rekina Coahuila fangelsið, fór borgina jafnt á nóttu sem degi. Hann hringdi oft í Molly Stanley og bað hana að hitta sig. Hann strunsaði á flegi ferð til einhverjar íbúðar eða fylgsnis með Molly, sem þurfti eiginlega að hlaupa til þess að geta fylgt honum eftir. 2 gildar ástæður voru til þess að O'Flaherty kaus að hafa Molly Stanley með sér í þessum ferðum. Þegar Þjóðverjar sjá stúlku og karlmann ganga saman eftir götu, eru þeir venjulega ekkert tortrygnir, skýrði hann fyrir henni og brosti. Það er miklu líklegra að einsamall karlmaður verið stöðvaður og tengið til yfirheyrslu. Hann skildi Molly alltaf eftir inn á kaffihúsi eða þá í dyragætt, þar sem hún gat séð hann fari inn í húsið sem hann var að heimsækja og hafði ströng fyrirmæli að láta Derry vita þegar í stað ef prelátin yrði handtekinn. Þjóðverjar vissu að Bretar starfræktu útvarpsstöð í hjarta Rómar og þeir voru nokkuð vissir að ein þeirra var starfrækt í Imperogötu, þar sem Chevalier fjölskyldan bjó. Þeir höfðu á réttu að standa en þeir fundu hann aldrei. Kvöld eitt kom Paul Chevalier heim til sín úr breska sendiráðinu og sagði við móður sína: Nú í kvöld verður gerð húsrannsókn á öllu þessu svæði. Þegar í stað var að hafist handa í íbúðinni. Hermennirnir 4 sem bjuggu þar voru látnir taka upp flet sín og setja dynnar aftur á legubekkina og síðan sendir út í fylgd með Mathilde, Marty og Anna-Marie, yngri stúlkunum. Þeir fóru hvert sig út á 2 mínútna fresti, hittu síðan í næstu götu og fóru í langa gönguferð. Frú Chevalier sópaði dúknum og hnífapörunum af borðinu, sem Rosie hafði nýlega lagt á í eldhúsinu. Frúin laði 6 diska og 6 skeiðar á dúklaust borð. Við erum fátæk og þröngt í búi, sagði hún og brosti til 2 eldri dætra sinna. Klukkan 6:50 kvöldið var barið varlega að dyrum og þegar frú Chevalier opnaði þær var húsvörðurinn, hann Egidio, þar og hvíslaði í flýti: Þeir verða hér eftir 10 mínútur. Við erum tilbúnir að mæta þeim, sagði frú Chevalier og fór inn í eldhúsið, tók til við að sauma og beið rólega eftir Þjóðverjunum. Þeir komu eins og venjulega með hávaða og gauragangi. Það var hægt að heyra hvernig þeir fóru úr einni íbúð í aðra á 4. hæð. Paul opnaði dyrnar í hálfa gátt svo hann gæti séð út, en leið skellti SS varðmaður henni aftur. Bíddu, við komum, sagði varðmaðurinn fyrir utan dyrnar. Gemma leit út eldhúsgluggann og tók andköf. Móðir hennar, Rosie og Paul litu þangað sem hún benti. Niðri í miðjum bakgarðinum höfðu Þjóðverjar komið fyrir 2 vörubílum sem voru hlaðnir vélbyssum og þeim miðað á baksvalir húsins. Enginn skyldi komast undan. Nú var barið með byssuskefti að dyrum í íbúðinni og þegar frú Chevalier opnaði þær, þrammaði SS-maður inn, ýtti henni til hliðar og stikaði langan ganginn inn í eldhúsið og tók sér stöðu við svalahurðina. Þýskur liðsforingi með skambissu í hendi og 4 SS-menn kom á eftir.
Við bendingu frá liðsforingjanum hófu mennirnir nákvæma leit í öllum herbergjum án þess að eyðileggja nokkuð, opnuðu ílát og skápa og litu ekkert framhjá sig fara að óathuguðu máli. Liðsforinginn leit til Pauls leið og hann kom inn í eldhúsið og sagði hranalega: Skilríkin þín. Alvarlegur á svipinn rétti Paul honum skilríkin úr svissneska sendiráðinu. Liðsforinginn urraði, lét Paul hafa þau aftur og síðan sneri hann sér að frú Chevalier. Hvað búið þið mörg hérna? Spurði hann og leit á borðið. 6 eins og þú getur séð, svaraði frúin rólega. Þetta sonur minn Paul, hélt hún áfram, en hann býr í sendiráðinu. 5 dætur mínar og ég búum hérna. SS-mennirnir komu nú hver á fætur öðrum frá leit sinni, gengun í eldhúsið og hristu höfuðin. Fóru þeir síðan fram í gang og biðu þar hljóðir. Liðsforinginn greip kærleysislega grammófónplötu úr hrúgu í einu horninu. Gemma stirðnaði af hræðslu. Einhvers staðar í staflanum var bresk plata sem einn af hermönnunum hafði komist yfir ef SS-mennaðurinn sæi hana. En eftir andartak gekk hann út ganginn. Með bendingu sendi hann einum af mönnum sínum út dyrnar og sneri sér að frú Chevalier með bros á vör. Brava, sagði hann og hvatti að hermanna síð, hálf hneigði sig og lokaði dyrunum hægt og eftir sér. Hvað meinta með þessu? Spurði frú Chevalier þegar hún var sest aftur við sauma í eldhúsinu. Ég held, mamma, sagði Rosie, að hann hafi verið óskaður til hamingju fyrir að hafa leikið á sig. Fjölskyldan beið samt kvíðafull í klukkustund eftir að Þjóðverjarnir höfðu lokið yfirreið sinni Imperiogötu. Þá fór Gemma út á næsta torg, þar sem systur hennar og hermennir biðu eftir henni. Þegar hún kom fóru 3 yngri systurnar saman beint heim. Síðan hermennir, einn í einu, til þess að verðir yrðu sem minnst varir mannaferða í húsið. Gemma kom síðust, eftir að hafa fullvissa sig að ekki hefði verið tekið eftir þeim. 9:00 var allur hópurinn farinn að borða kvöldmat við skikkanlegur aðstæður. Í miðju borðhaldi var aftur barið að dyrum. Hermennir litu til frú Chevalier skelfingu losnir. Nú reyndi til hins ítrasta á taugar allra, en frú M lét sem ekkert væri. Reyndar var ekki búið að setja dýnurnar á gólfið, því ákveðið var við borðið að búa ekki fyrr á síðustu stundu. Það var engin leið undankomu ef Þjóðverjarnir kæmu aftur. Þetta var aðeins smá högg á dyrnar og Rosie sagði: Svona berja Þjóðverjar ekki að dyrum. Ég skal fara, mamma. Hún kom aftur eftir augnablik, brosandi út af eyrum. Það var bara hann Milko. Hann vildi vita hvort allt væri í lagi. Eitt karlmannanna leit spyrjandi á frú Chevalier. Milko, hver hann og veit hann að við erum hér? Alla sem byggu hjá Chevalier fjölskyldunni aðvaraði Derry tvennt. Í fyrsta lagi að stofna fjölskyldunni ekki í hættu og hætta þar með einnig sínu eiginlífi, fara heldur brott en að koma frú Chevalier í klandur, þá yrði hún örugglega líflátin. Í öðru lagi að koma í veg fyrir að henni yrðu mistök á, sem hæglega getur komið fyrir konu óvana hernaðarátökum. Hann er öruggur, sagði frú Chevalier sefandi. Hann er læknastúdent, fátækur eins og við, og leigir herbyggi hér hinum megin á ganginum. Það er allt í lagi með hann. Væntanlega eru Þjóðverjarnir að leita að honum eða myndu gera það ef þeir vissu að hann væri í Róm. Milko Skofik var Júgoslavi og lagði stund á læknisfræði í háskólanum í Róm. Þegar Þjóðverjar komu fyrst til Ítalíu. Eins og Joe Chevalier hafði hann verið handtekinn og sendur í fangabúðir, var Milko sendur í þrælkunavinnu í Serbíu. En serbneskir skeruliðar tóku þrælabúðarnir herskildi og hann komst til Ljubljana, þar sem hann hitti bræður sína. Þeir náðu í fölsu vegabréf handa honum og að lokum komst hann aftur til Rómar.
Þar var frændi hans erkibiskupinn af Triest sem Mussolini hrekti frá störfum og hann gat hjálpað honum að komast aftur inn í háskólann. Nú var hann 25 ára og hafði töluverða læknisreynslu sem hjálpamaður og Flahertis. Jafnvel Rósi og Gemma vissu oft og einatt ekki hvert móðir þeirra hélt í þau skipti sem hún tilkynnti að hún væri að fara út í heimsókn til vina. Stundum fylgdi hún flóttamönnum borgina. Oftast fór hún með Milko lækni til einhverra sem voru veikir eða særðir og þess vegna auðveld bráð Þjóðverjunum í húsrannsóknum því að sjaldnast var hægt að flytja þá. Vetur var kaldur í Róm þetta árið og flóttamennir sem margir voru vannærðir og að öðru leyti illa á sig komnir meir og minna sjúkir. Frú Chevalier hafði verið tíma hjúkrunarkona á sjúkrahúsi á Möltu í fyrri heimsstyrjöldinni og nú fékk hún æfingu á sjúkraferðum sínum. Þegar hún fór í sjúkraferðar gekk hún yfir forstofuganginn til herbergis Milkos, barði 4 sinnum léttilega dyrum. Venjulega var hann tilbúinn með litlu svörtu törskuna sína í hendinni þegar hann opnaði dyrnar. Til varúðar sagði frú Chevalier honum aðeins nafnið á götunni ef þau skyldu verða viðskila en aldrei neitt meira. Því sem maðurinn veit ekki getur hann ekki ljóstrað upp hvað sem á gengur og frú Chevalier var mun varkárari en O'Flaherty. Hún gekk ekki út úr húsinu með Milko. Hann hljóp niður stígan en hún tók lyftuna sem var í lélegasta lagi. Þau fóru í sitt í hvoru lagi upp í Circoliere Rosa sporvagnin sem var ekið útjaðri Rómar. Þau sátu sitt í hvoru sæti en þannig að þau sæju hvor til annars. Stundum var frú Chevalier, ef henni var órótt, 2 eða 3 hringi umhverfis borgina til að vera vissum að þeim var ekki veitt eftirför. Síðan fór hún út úr vagninum og Milko á eftir. Stundum þennan vetur fór Milko yfir til frú Chevalier að vitja sjúklinga í borðstofunni hennar. Ronald Venn og Pat Flynn, báðir úr breska heimavarnarliðinu, höfðu verið handteknir þegar þeir reyndu að komast frá Tobruk á fleka. Síðan sluppu þeir úr Barjafangelsinu og kom O'Flaherty þeim fyrir hjá frú Chevalier tíma. Venn veiktist og fekk 40 stiga hita. Milko læknir og frú Chevalier hjúkruðu honum og hann náði sér. Kvöld eitt þegar Venn og Flynn ásamt Chevalier stúlkunum voru út á göngu kom lítill og feitur prestur á móti þeim. Presturinn hikaði, hægði á sér og brosti til þeirra leið og hann gekk framhjá þeim. Gott kvöld, sagði hann og hélt áfram göngu sinni. Hver var þetta, spurði hann stúlkan og Venn svaraði hægt. Ég held, ég er næstum vissum að þetta var Gordier, náungi frá Glasgow sem var handtekinn í Tobruk með okkur. Það var svo. Venn og Flynn hittu hann síðar í aðalstöðum Gestapo. 5 breskir hermenn voru í íbúðinni ásamt Venn og Flynn þegar Þjóðverjarnir gerðu næstu húsrannsókn. Í þetta sinn var það Elvíra, kona húsvarðarins sem aðvaraði nú. Milko hafði rétt ítt á lyftunhappinn til að fá lyftunu upp en hann var á leið til háskólans þegar Elvíra var næstum dottin út úr henni. Þeirra kominn, sagði hún og hentist yfir ganginn til að aðvara Chevalier fjölskylduna. Milko lokaði lyftuhurðinni og sá að lyftan fór niður. Hann hljóp niður stígan og út í bakgarðinn. Í þetta skipti voru engir SS-menn með vélbyssur í garðinum og gat hann því beðið þar. Þjóðverjarnir fóru upp á 4. hæð og Milko komst undan. Það var í herbyggi hans sem Þjóðverjarnir ætluðu sér að leita. Fyrir hermennina 5 í Chevalier íbúðinni var auðvitað engin tími til undankomu og minni við tilskipana O'Flahertys þutu þeir út á svalir, sigu út af svölunum og héldu dauðahaldi í rimlana og báðu til Guðs að engin Þjóðverji væri inn í bakgarðinum og sæi þá.
SS-menninni leituðu gaumgæfilega í herbyggi Mílós, en fundu ekkert grunsamlegt. Þeir leituðu til málamynda í annar íbúð og fóru á brott án þess að koma nærri Chevalier íbúðinni. Seinna kvöldi kom O'Flaherty, mæðulegur og óvinnu harður á svip. Bresku hermennir höfðu farið út til að fá sér fest loft ásamt Rosie, Önnu Maríu og Mathilde, en skildu Gemmu og Martí eftir hjá móður sinni. O'Flaherty hafði frétt af húsrannsókninni og hann vildi vita hvort frú Chevalier treysti sér til að halda áfram. Enn einu sinni lagði hann áherslu á hættuna, nokkuð sem frúin var vissulega farin að skilja, en hún grátbaði að fá að hafa drengina sína. O'Flaherty lét undan, en hristi höfuðu fullur efasemda. Frú M hafði venjulega sitt fram. Prelátin sneri sér til Gemmu og Martí, þreifaði niður í vas á hempunni og dró loksins upp úr honum 2 miða í Rómaróperuna. Hafið þið séð rakaran frá Sevilla, spurði hann. Aldrei, sagði Gemma. Óperan allt og dýrt fyrir okkur. Jæja þá, sagði O'Flaherty og þrýsti miðunum í hönd hennar. Þið komist í kvöld ef þið flýtið ykkur. Þessir miðar voru keyptir handa 2 breskum liðsforingjum sem eru miklir óperudýrkendur. En upp á síðkastið hafa margir flóttamenn farið í óperuna og ætla Þjóðverjarnir að gera leit þar í kvöld og góma þá sem þeir geta. Það væri leiðilegt ef ekki væri hægt að nota miðana. Þetta eru líka bestu sætin og þið getið einnig skemmt ykkur við að fylgjast með Þjóðverjunum. Eftirlæti skemmtun margra flóttamanna var að fara í óperuna. Dag 1 náði Milko í 6 miða og fór með 5 flóttamönnum og Flahertys í óperuna. Þeir fengu sæti mitt á milli nokkura SS liðsforingja. Engin flóttamannana talaði ítölsku nema Milko, en hann var nýbyrjaður að læra ensku af Bretunum. En þeir þraukuðu og komust heilu og höldnu til búða sína. Simpson og Furman, undirforingjar, bjuggu þetta leiti hjá Renzo og Adrienne Lucidi. Þeir fóru oft í óperuna og eitt sinn komu þeir út með það sem hefði geta verið ómetanleg minningagjöf. Þeir voru í stúku ásamt Renzo og Adrienne. Hinn gullfallega Adrienne satt hægra megin við þá. Maria Canglia söng. Nokkrum sekundum áður en tjaldið var dregið frá kom þýskur hershöfðingi, skrýddur heiðursmerkjum, inn í næstu stúku hægra megin við þau ásamt hálfri tylt fylgdamanna. Í fyrsta hléi höfðu þeir Renzo og bresku liðsforingjarnir gaman að fylgjast með, hvernig hershöfðinginn leit öðru hverju með hrifningu á Adrienne. Skömmu áður en tjaldið var dregið fyrir í öðru hléi hallaði Renzo sér yfir Simpson og Furman og hvíslaði konu sinni. Úr því að honum líst svona vel á þig, byttu hann þá eiginhandaráritun. Stríðnislegt bros fór varir Adrienne og þegar ljósin voru kveikt, leit hún á hershöfðingjan sem glápti linnulaust á hana, en förunautar hans horfðu beint fram fyrir sig. Hún hallaði sér yfir stúkuhandriðið og ýtti leikskránu undir nefið á Þjóðverjunum næst henni. Vildi hershöfðinginn vera svo góður að heiðra mig með eiginhandaráritun? Spurði hún blíðlega, en þó svo hátt að hann heyrði. Þjóðverjinn ætlaði greinilega að hafna þessari beiðni þegar hershöfðinginn hálf reis upp úr sætu sínu, horfði á Adrienne og sagði: Með ánægju, ungfrú, mér það heiður. Hann tók leikskrána, skrifaði nafnið sitt í eitt hornið á henni og fékk það síðan förnuð sínum, sem rétti svo Adrienne það. Hún gat varla haldið hláturinu niðri. Hershöfðinginn og hjálpamenn hans stikuðu nú út úr stúkunni, sennilega á barinn, en karlmenninni 3 horfðu á leikskrána sem Adrienne hélt fyrir fram að þá og þeir hristust af hlátri. Jæja þá, vel tókst þér til hér, sagði Simpson. Nýji hermálastjórinn í Róm, hvorki meira né minna. Þetta getur orðið mjög gagnlegt. Fyrstu viku hernámsins hafði hermálastjóri verið hinn kaþólski hershöfðingi yfir austurríska flughernum, Stahela nafni.
En væntanlega ráði Keplers ofursta taldi Hitler Stahl of mildan og skipaði Maltzer hershöfðingja í stað hans nokkrum dögum fyrir atvikið í óperunni. Víst var að Maltzer kunni vel að meta fagrar konur, hvað sem öðru leið. Simpson átti erfitt með að bíða til næsta dags og sýna Derry dýrðina, ekta eiginhandaráritun hins raunverulega stjórnanda Rómaborgar. Eftir stríðið heyrðist orrómur það að starfsemi O'Flahertys hefði notfært sér þessa áritun á fölsuð vegabréf svo hundruðum skipti. Derry geymdi leikskrána á öruggum stað. O'Flaherty ásamt Pallavicini og May gat búið til öll þau vegabréf sem áþurfti að halda í prentsmiðju Vatikansins. Derry, Simpson og Furman höfðu ófölsuð vegabréf undirskrifuð af þýska sendiherranum í Vatikaninu, von Weizsäcker baron. Sendiherran gaf venjulega út vegabréf handa starfsfólki Vatikansins sem þurfti að fara Róm eftir að útgöngubannið var skollið á. En það var á tímabilinu klukkan 11:30 eftir hádegi til klukkan 7 fyrir hádegi. Morgun einn skrifari innanríkismálaráðherra Vatikansins hafði útbúið töluvert af vegabréfum til undirskriftar fyrir Weizsäcker fór May, sem allstaða var nálægur, inn á skrifstofun einhver erinda. Hann fór aftur þangað seinna daginn og þegar hann hafði fært Sir D'Arcy eftirmiddagskaffið kom hann glottandi inn í herbergi O'Flahertys í þýska skólanum og rétti Derry 3 undirskrifuð vegabréf. Maltzer beið ekki boðana og herti enn tökin á Róm. Kepler fekk meiri liðsafla og ítölsku fasistarnir mynduðu eigin gestabódeild undir stjórn austurríkismanns að nafni Ludwig Koch. En þessi deild var að ýmsu leyti jafnvel enn hættulegri og grimmari en SS-menn. Ítalarnir, nýfasistar Gestapo, eins og þeir voru kallaðir, áttu auðveldara með að komast að fylgsnum í borginni og sveitahéruðunum en Þjóðverjarnir. Þeir byggðu upp banvænt njósnakerfi á meðal Ítalana sem hefðu enga von að bandamenn næðu til þeirra veturinn. Þess vegna sættu þeir sig við hertöku Þjóðverja og fann sem þeir hefðu hagað því að starfa með sigurvegarunum og fasistaskepnunum. Með þessum nýja mannafla gátu Þjóðverjarnir treyst betur eigið njósnakerfi. Einn óeinkennisklæddan fasista Gestapomann höfðu þeir stöðugt á verði beint á móti tóbaksbúð í Imperiogötu, þar sem hann gat séð yfir alla götuna. Verslun þessa átti miðaldra bandarísk kona og þangað lagði Chevalier fjölskyldan oft leið sína. Þar til Gemma lenti þar í allsögulegu ævintýri. Venjulega létu prestarnir, O'Flaherty, Simpson eða Furman, á yfirferðin sínum fangana hafa vindlinga ef þeir voru til á annað borð. En þennan sögulega dag, seinnipartinn, voru engin vindlinga til í búðinni og Gemma bauðst til að athuga hvort hún geti fengið á í tóbaksbúðinni. Bandaríska konan, sem vissi ekki glöggt, en þó nokkuð eins og margir aðrir í Imperiogötu hvað framfór hjá Chevalier fjölskyldunni, lét stóra vindlingalengju í lófa Gemmu. Gemma var það bil að hverfa á braut þegar eitthvað í andliti bandarísku konunnar kom henni til að staldra við. Hún rótaði töskunni eftir meiri peningum, setti nokkra lírur á borðið og fór út úr tóbaksbúðinni án þess að segja eitt einasta orð. Handan við götuna sá hún ítalskan mann fylgjast með sér. Í staðinn fyrir að fara heim í íbúðina fór hún í aðra átt. Maðurinn veitti henni eftirför. Hún fann augnaráð hans festast á baki sér og allt í einu tók hún að hlaupa niður eftir mjórri götu og hélt dauðahaldi í vindlingalengjuna. Hún heyrði fótatak mannsins glymja. Loksins komst hún út á aðalgötu, ruddist yfir götuna, beint yfir sporvagsbraut. Við óp vegfarenda greip Gestapomaðurinn fyrir augun en leit upp þegar hann heyrði að sporvagnin hélt áfram með skrölti í stað þess að stöðvast með ískri.
Gatan var þakin vindlingum, en Gemma hafði komist undan. Fyrst í stað hélt hún móður sinni ekki frá þessu atviki og nokkra hríð hélt Chevalier heimilis haldið áfram glaðlega eins og áður. 9. kafli. Jólin og hræðilegi dagar byrja. Þegar jólin nálguðust, reyndu flóttamennir að skemmta sér eins og þeim var unnt. Þegar liðsforingjarnir áttu peninga, annaðhvort var það eyðsluskammturinn frá Derry eða peningar sem May hafði skipt fyrir ávísanir, fóru þeir á bestu vinkrárnar í Róm, borðu á fínustu veitingastöðunum og buðu út fallegustu stúlkunum í borginni með sér. Fasistablöðin kvörtuðu þessa augljósu ögrun og Malteser lokaði sumum þessara staða, en það gerði hann einungis óvinsælli meðal liðsforingja sinna sem urðu þá líka af skemmtuninni. Hið einstæða þor Bretana, Suður-Afrikanana og Ástralíumannana olli Derry miklum áhyggjum og varð til þess að afstaða Vatikansins til allrar starfsemi O'Flahertys harðnaði. O'Flaherty, sem sjálfur hafði gaman af að skemmta sér, gat ekkert fundið að þessu háttalagi. Það gerir drengina ánægða og virðist angra Þjóðverjana, sagði hann við Derry kvöld nokkurt. Derry var mjög áhyggjufullur, en ekki svo mjög vegna öryggis flóttamannana, heldur vegna þess að einhver óvarkárni, ónákvæmni við að framfylgja öryggisreglum, of mikil víndrykkja eða lauslæti, gæti vísað SS-mennunum til einhvers fylgnisins. Hættan var alltaf fyrir hendi og þrátt fyrir það að öllum flóttamennunum var fyrirskipað að koma ekki nálægt fylgsnum sínum eða annara sem þeir vissum, ef þeim var veitt eftirför eða héldu að svo væri, kom það alltaf fyrir öðru hvoru. Ungu liðsforingi Peter kom næstum upp íbúð Lucidis á þennan hátt. Peter hafði boðið ungri og mjög fallegri greifadóttur kvöldið í Casino della Rosa í Umberto-garðinum, sem var bókstaflega haldið upp af bandamönnum í neðanjarðarhreyfingunni og þýskum liðsforingjum. Þegar hann hafði náð í hatt sinn og frakka, hitti hann greifadótturinn í andirinu og brosti út undir eyru. Hvað er svona skemmtilegt, spurði hún. Þau voru á leiðinni til sporvagnastöðar þegar Peter svaraði. Það var mikil freisting á ferð. Kepler var sjálfur hér í kvöld. Ég held hann fari oft hingað. Og auðvitað var hann jafnvel að skilja byssuna sína eftir í fataherbygginu. Ég veit ekki hvar maðurinn sem sér fatahengi var, en ég varð að ná í frakkaminn sjálfur og þar á veggnum hékk fjandans stóra skambissan hans Keplers. Ég var næstum búinn að grípa hana. Hlátur unga liðsforingjas og glaðlegt fliss greifadótturinnar hætti skyndilega. 2 gestapófasistar, reginslegir svolar, sem voru jafnvel ennþá meira hataðir en Þjóðverjarnir, komu fyrir næsta götuhorn og voru það bil að ganga í áttina til þeirra. Í hendingskasti ýttir Peter stúlkunni í dýrakett á verslun. Bíddu hérna, þar til ég komin á öxin, hvíslaði hann og gekk upp götuna. Hann horfði niður, en fasistarnir gláptu á hann leið og hann gekk framhjá þeim. Hann var komin nokkra metra frá þeim og var orðið léttara andardrátt þegar þetta hræðilega orð kom, skilríki. Hann stansaði, gekk til þeirra og sýndi þeim skilríkin. En eitthvað í þeim, eða eftir eitthvað í lítt ítölskulegri framkomu Peters, vakti grun fasistana. Þeir tóku upp byssurnar, stjökuðu honum niður götuna í áttina að aðalstöðum sínum og Peter vissi óskup vel hvað beið hans þar. Hann sneri sér eldsnögt við, sló byssun úr hendi annars mannsins og brá fæti fyrir hinn og hljóp síðan sem fætur tókuðu. Skotum var hleypt af í áttina á eftir honum og fólk á götunni hljóp í undirganga húsa sér til skjóls. Hann hljóp niður eina götuna og upp aðra. Þegar hann var kominn út á Scioli-götu, hélt hann að fasistarnir hefðu mist af sér.
Þar kannaðist hann við húsin sem Renzo og Adriana bjuggu í. Hann hljóp inn í anddyrið og til allra hamingju, því hann hafði glemt númerun á íbúðinni, var Adrienne að ræða þar við húsvörðinn. Adrienne leit augnablik á unga mannin og vissi samstundis hvað var að vera. Hún leit þannig á húsvörðinn að hann skildi hvað hann átti við, þreif síðan í aðra ermin á Peter og togaði hann inn í lyftuna. Þau fóru í henni upp á efstu hæð hússins og þaðan fóru með hann upp á þak, þar sem Adrienne faldi hann í stóru tunnu, hálf fullri af sandi. Fasistarnir tveir ruddust inn í anddyri hússins. Þegar húsvörðurinn sá þá koma, lét hann sem hann væri æstur í skapi og beið ekki eftir því að gestapómenninni töluðu, heldur hellti út úr sér: "Þið mistuð af honum, hann hljóp út bakdyramegin, það er aðeins nokkra sekúndur síðan." Fasistarnir hlöpu út úr húsinu bakdyramegin og niður götuna. Það voru ekki aðeins atburðir eins og þessi sem hvöttu Derry, Simpson og Furman til að reyna að koma einhverjum aga á þessa 160 menn sem þeir höfðu í borginni þetta leyti, heldur var það líka eilífur peningaskortur. Þeir sem sáu fyrir flóttamönnunum voru sífellt að biðja meiri peninga, og eins flóttamenninni sjálfur. Þegar flóttamennir hittust á Krám eða annar staðar, báru þeir eðlilega saman húsnæðið sem þeir byggu í og skiptust á sögum húsbændu sína. Þeir sem byggu hjá ríkum og örlátum ítölum, möldubúum eða fólki af öðru þjóðerni, gortuðu af hinum prýðiskoða mat sem þeir fengu. Áberandi var það hve vel frú Chevalier sá drengina sína. Dætur hennar kvörtuðu undan því og höfðu gaman af að móðir þeirra líti svo á að karlmennir á heimilinu höfðu forgangsréttindi þegar að matnum kom. Stúlkurnar ætti að sætta sig við það. Þær þyrftu minna, sagði móðir þeirra. Þegar jólin nálguðust, lét Derry alla hafa 20 lýrum meira á dag en áður, til að þeir getu haft það aðeins betra. Alla nema þá sem byggu hjá frú M, en þeir þurfti ekki á neinni viðbót að halda. Gemma hélt búreikninga í gamalli stílabók, sem hún á enn í dag. Hún verslaði aðalega fyrir fjölskylduna, en það var eitt aðalstarfið. Gemma eða einhver önnur systirinn fór út miðnættið, sveipuð teppi til varna kuldanum og beið fremst í röðinu við bakaríið eða kjötverslunina. Allar verslanir sem þau skiptu við voru í Imperiogötu og kaupmönnunum gat varla dulist að frú Chevalier var með miklu fleiri fæði en börnin sín, en enginn ljóstraði upp hana. Kjötkaupmaðurinn Giovanni Ceccarelli að nafni vissi þetta frá upphafi og fór oft sjálfur með kjötburðir upp í íbúðuna til frú Chevalier. Einnig lét hann Simpson og Furman hafa kjöt sem þeir fóru með í íbúðunar í Domenico Cellini götu og Firenze götu. Peningaupphæðir sem fóru hendur frú Chevalier og matabirgðir sem komu í íbúðuna voru miklar. Á tímabilinu 7. nóvember 1943 til 3. janúar 1944 eyddi hún 150.000 lýrum og í búrinu var matur fyrir 30.000 lýrur. Flestir flóttamannana, að minnstakosti í Róm, gátu haldið jólin hátíðlega á ýmsan hátt. Verslunarlisti Gemmu þann 23. desember hljóðaði á þessa leið: brauð 16 kíló, 450 lýrur, egg 50 stykki, 700 lýrur, kjöt 14 kíló, 820 lýrur, kalkunar 16,5 kíló, 485 lýrur, jólagjöf til húsvarðarins 500 lýrur, salt 13 kíló, 1495 lýrur, tómatsósa 10 kíló, 850 lýrur. Og jóladag skrifaði hann niður 8 lítra af víni, 192 lýrur. Ekki vita þann fjölda fólks sem í íbúðinu var yfir jólin, en hún var alveg tróðfull allan jóladag og langt fram eftir kvöldi,
því að margir prestar í starfseminni komu þangað. Þann 7. febrúar á 13. sýndi búreikningurinn að hvorki meira né minna en 21 maður hafði borðað þar. Þann 8. janúar voru það 16. Þessar tölur ná sjálfsagt yfir þá sem voru í hinum 2 íbúðunum. Að ýmsu leyti voru þetta ömuleg jól, þótt allir í starfseminni, allt frá O'Flaherty til Molle Stanley, gerðu það sem þau gátu til að gera stundina ánægjulega fyrir flóttamennina, sem margir hverju höfðu búið sér því að vera komnir heim löngu fyrir þann tíma. Molly Stanley útbjó ásamt öðrum konum litlar jólagjafir handa öllum flóttamennunum í Róm, sem voru undir vendavæng starfseminnar, en þeir voru 180 talsins. Öllum gjöfunum fylgdi enskt jólakort. Sá maður sem mest hafði að gera á sjálfan jóladag var O'Flaherty, presturinn, en ekki hinn rauða Akurlilja. Fyrst messaði hann á miðnætti fyrir hópinn sinn í þýskaskólanum, en þar voru margir aðrir en kaþólski viðstaddir og sumir þeirra höfðu aldrei verið við kaþólska messu. Eftir það fór hann upp í bandaríska skólan og messaði gömlu kortlhöðinni. Suður-afríski presturinn messaði við mótmælandunum. Síðan settust menn niður að borða jólamatinn, sem var spagetti og hveitibollur, af viðbættum eplum, súkkulaði og nokkrum vínflöskum. Því næst heimsótti O'Flaherty eins margar flóttamannabúðir og honum var mögulegt áður en hann fór aftur til þýskaskólans. Þar borðuðu hann og Derry hádegismatinn, sem var lambakjöt, og eins og venjulega sátu þeir við eitt hornið á skrifborðinu. Hljóðar þýskar nunnur báru á borð fyrir þá. Það sem eftir var dagsins og allan næsta dag var litla herbergi tróðfullt af gestum. Var þetta alls konar fólk sem O'Flaherty hafði falið í skólanum. Prestar af 6 þjóðernum, íski sendiherran, Dr. Kiernan, kona hans og dætur, Blow og Orla, sem var 17 ára, óðir Júgoslavar, auðvitað May og Sir D.R.C. Osborne, sem var viðfeldin eins og ætíð. Þó að O'Flaherty væri algjör bindindismaður, var hann örlátur gestgjafi og stund tókst öllum að gleyma áhyggjum og skildum, þeir hlustuðu á írsk þjóðlög sem frú Kiernan söng. Þar á meðal söng hún hina undurblíðu vögguvísu Spunarokkurinn og einnig söng hún ásamt föður Spike hið hressilega laga eftir Buckley, móður Macri. Þessar síðustu klukkustundir voru þau laus við þær miklu áhyggjur sem allar innan starfseminnar áttu eftir að hafa næstu mánuðina. Þann 27. desember hófust hinir hræðilegu dagar. Kepler og Koch hertu tökin. Útgöngubannið, sem hófst klukkan 7 að kvöldi, gerði allt samband við íbúði flóttamannana miklu erfiðara og hafði í för með sér að oft þurfti að fara með flóttamennina við dagsbirtu í stað þess að láta náttmyrkri skýla þeim. Þetta var alltaf stórhættulegt, en hættan jókst helming þegar flóttamennir voru 6 feta háir og ljósharðir í ofanálag eða bandaríski negrar eða þá eldrauðharðir skotar. Engir þessara manna gátu verið Ítalir. Ráðamenn í Vatíkaninu höfðu miklar áhyggjur af starfseminu og ákvaðu að koma í veg fyrir of áberandi iðju þeirra og lokuðu hliðin inn í bakgarðinn við hliðin á skrifstofuna heilugu. En þaðan var hægt að fara inn í þýskaskólan. Þetta hafði þá breytingu för með sér að allir gestir O'Flahertys þurftu að fara í gegnum champagnebogan, en hans var vel gætt. En May réði við það vandamál á einkennandi hátt. Rétt að hann gat töfrað fuglana í trjánum þegar hann ætlaði sér, en ekki voru líkindi til þess að þessi töframáttur hans höfðu mikil áhrif á svissnesku varmennina. Hvað svo sem leiði tökum May á varmennunum eða á stjórnanda þeirra, tókst honum að koma því svo fyrir að hægt var að ræða við menn við lítið varðlið inn í boganum og taka þar við skilaboðum og upplýsingum. Þótt svo væri urðu þeir Simpson, Furman
og prestarnir sem útbýttu vistum að fækka ferðum sínum til Óflahertis í algjört lágmark. Næsti skellur varð vegna ófyrirleitni nokkurra flóttamanna, en þeir voru það bil 600 í Ardalnum. Lögreglan hafði handtekið 18 Ítali sem hefðu hjálpað mönnunum og nú beittu SS-mennirnir og fasistar öllum kröftum til leitar að upptökum peningana sem þeir vissu að flóttamennir höfðu fengið. Auðvitað benti allt til þess að peningarnir kemur frá Vatikaninu. Upphaflega hafði Derry ákveðið að tæma íbúðurnar við Firenze-götu og Dominiku Cellini-götu fyrir 1. janúar, en það tafðist vegna þess hve erfitt var að fá aðrar íbúðir. Mikið áfall skeiði 5. janúar, en O'Flaherty og Derry vissu ekki það fyrir næsta dag. 7. janúar komu þeir Simpson, Furman og Pollack allir að Champagnebúanum, en það var í hæsta máta óviturlegt nema í hreinni neyð. Þeir höfðu heppnina með sér. O'Flaherty var að koma frá varðstöðu sinni á kirkjuþrepunum og sá þá félagana. Hann fór með á inn í varðmannsherbyggið og athugaði hvort allt væri í lagi fyrir utan. Þegar svo var, sendi hann einn og einn í einu yfir garðinn og upp í herbyggi sitt, þar sem Derry heilsaði þeim skelfingu lostinn. Ekkert af því sem hann bjóst við var eins slæmt og raunveruleikinn, því að nú leit allt út fyrir að Irene myndi koma upp þá eða væri þegar búin að því. En Irene var önnur á ítölsku stúlkunum sem hafði komið með Simpson, Furman og Pollack og hina mennina frá Sulmona til Rómar. Og hún var ein þeirra fáu utan við innsta hring starfseminnar sem vissum Patrick, Derry og hlutverk O'Flahertys. Satt var það að Derry og liðsforingjarnir höfðu verið kuldalegri framkomu sinni við Irene skeið. Frá því fyrsta hafði hún unnið frábærlega fyrir flóttamennina, ferðast reglulega til Rómar og komið aftur með matfeng og peninga frá Derry. Hún virtist geta gert allt sem hún ætlaði sér, og dag nokkur O'Flaherty talaði við Derry afreksverk hennar, sagði hann: Alveg það merkilegt hvernig hún gerir þetta. Engin annar geti blekkt þjóðurinn eins og hún gerir. Hún kemur og fer í annarkvært skipti á þýskum vörubílum og ég get ekki ímyndað mér hvernig hún getur alltaf leikið svona á ökumennina. Derry varð hálf vandræðalegur á svipinn og sagði: Nú, hún eins og veist aðlaðandi stúlka, þótt hún sé svolítið hégómleg, og satt að segja líkar þýsku ökumönnunum mjög vel við hana. Hún veiti þeim nokkuð sem þeir kunna vel að meta og aðeins kona getur látið í té. O'Flaherty leit hvasst á Derry, sem var svolítið fölur og þagði. Hermaðurinn vissi ekki hvernig presturinn tæki þessari afhjúpum eins starfsmanna sinna. O'Flaherty sagði aðeins: Það var leiðilegt, og breyttum umræðefni. Derry sagði honum ekki að við fyrstu komu sína til Rómar í erindum starfseminnar hafði hún búið og falið nokkra flóttamenn, sennilega á öruggasta stað sem hægt var að hugsa sér, á Pútnahúsi. En þótt karlmenn gengju þar stöðugt út og inn, ylli það ekki neinni eftirtekt SS-mannana. Kvöldið áður, 5. janúar, hittu þeir Furman og Renzo Lucidi af tilvílun á götu úti franskan liðsforingja, Henry Peyon, sem nýkominn var með Irene úr einni ferðinni til Sulmona. Það var engin tími til að ræða saman, því að útgöngubannið var að skella á, en Furman lét Peyon hafa símanúmer Lucidis og bað hann að hringja seinna kvöldið. Furman bað hann að láta Irene ekki hafa númerið eða nokkurn annan, því að það var meginregla meðal liðsforingina að láta eins fáa og mögulegt var vita hvað aðrir höfðu fyrir stafni eða hvar þeir voru. Enginn hringdi kvöldið, en snemmu morguninn hringdi síminn og þegar Renzo svaraði var Irene í símanum.
Hún bað að fá að tala við Giuseppe, en undir því nafni hafði hún þekkt Pollak í Sulmona og sagði honum að hún yrði að hitta hann strax. Pollak ræddi þetta við Simpson, Furman og Renzo Lucidi, en á meðan hringdi Airít tvisvar og sárbændi Pollak að koma til sín. Þegar síminn hringdi í fjórðaskiptið svaraði Adrienne. Eftir andartak kom hún í hendingskasti inn í herbyggið, þar sem hinir 4 áhyggjufullu menn voru að tala Airít og veinaði: Farið út, þeir eru að koma hingað. Fjórða símhringingin hafði verið frá Peyon, sem aðeins gat sagt að allir væri í hættu. Innan fárra mínútna voru Simpson, Furman og Pollak komnir út af heimili Lucidi hjónanna. Þeir flýttu sér til kjallarans í Domenico Cellini-götu, skildu eftir farangur sinn þar og fóru rakleiðis til O'Flahertys í Vatikanið. Prelátin hlustaði á þá þar sem að sat við skrifborðið sitt, óblíður á svip. Pollak hélt í stöðugt fram að hann ætti að fara til Airít og komast að raunum hvað hefði gerst. Derry og O'Flaherty voru vissir að þetta væri gildra. Loksins leyfðu honum að fara. Hann skildi eftir skilríki sín og persónuleg verðmæti, og ef ekkert heyrðist frá honum eftir klukkan 3 eftir hádegi, máttu gera ráð fyrir hann eða lent í gildru. Til varúðar fengu þeir júgóslavneska stúlku, Gariellu að nafni, til að fylgjast með för hans og láta þá vita ef eitthvað færi úr skorðum. May slóst í hópin í herbyggi O'Flahertys, sem sló vinnu sinni á skrifstofun á frest og satt hljóður út í einu horni herbyggsins. Það var ekki fyrir en klukkan 4 að síminn hringdi. O'Flaherty stóð upp og stikaði yfir að skrifborði sínu einu skrefi. Þegar hann lagði símtólið á, sagði hann: Þetta var Aldo, húsvörðurinn. Ung ítölsk stúlka er komið með bréf til Patricks og lætur engan annan fá það. Þetta lítur líka út fyrir að vera gildra. O'Flaherty vildi sjálfur fara niður í andirið, því að Derry talaði ekki ítölsku, en það varð úr að Furman fór niður og kom upp í herbyggið með bréfið frá Airít. Furman þýddi bréfið og las hægt: Kæri Patrick, miðjan dag í gær var ég handtekinn og fekk þær fréttir að móðir mín, systir mín og barnið mitt ásamt Flóru og fjölskyldu hennar og Dino, sem þekkir Giuseppe, hefði verið handtekinn og væri í höndum Þjóðverja. Dick höfuðsmaður sveik okkur í hendur þeirra. Hann er ekki höfuðsmaður, heldur venjulegu sjúkraliði sem hefur komið öllu upp. Þeir leita dyrum og dyngjum að Giuseppe og verða að ná honum, hvað sem það kostar. Ég grátbað Giuseppe að koma til mín, því að ég er sjúk, en verðir gæta mín. Ég held að handtaka Giuseppe bjargi okkur öllum. Ég mun ekki segja neitt, nema því aðeins að ég stofni lífi barnins míns í hættu, en í því tilviki tæki ég neitur. Ég sárbæni þig að bjarga lífi barnsins míns og vesalingsmóður minni. Þú mátt ekki halda að það sé uppljóstrun þótt þeir taki Giuseppe. Hann er ekki aðalatriðið, heldur vilja þeir aðeins fá að vita hver útvega peningana, og ég endurtek: Ég mun ekki segja það, ég dey heldur. Ég er aðeins hrædd að Giuseppe muni segja eitthvað, ef hann heldur að hann hafi verið svikinn. Kveðja, Airít. 2 SS-menn handtóku Pollak leið og hann fór inn í herbyggja Airít í matsöluhúsinu, þar sem hún bjó í Róm. Það var strax farið með hann til Sulmona ásamt Airít. O'Flaherty og Derry gátu hvorugi gert neitt fyrir þau í augnablikinu og lögðu þeir aðaláherslu á varúðarráðstafanir í Róm. Ráðgert var að flytja flóttamennina 12 í Domenico Cellini-götu og koma Simpson og Furman þar fyrir, þar til öruggara húsnæði fyndist handa þeim. Næsta áfallið kom næstum strax á eftir, þann 8. janúar. 10. kafli.
undankomur, handtökur og pyndingar. Þó að Derry hafi ekki vitað það þá, voru húsrannsóknir Þjóðverja á þessu tímabili ekki framkvæmdar vegna flóttamannastarfseminnar, heldur vegna kommunista, sem sátu fyrir Þjóðverjum og myrtu alla þá sem þeir náðu til. Kapler var með ráðabrugg að handtaka eins marga í einu og hann mögulega gæti. Því heimsóttu 2 SS-menn ekkju sem átti son í Regina Coeli fangelsinu og sögðu henni að þeir hefðu sloppið út þaðan rétt í þessu og hefðu áætlun að frelsa son hennar. Svo virtist sem hann ætlaði að gugna undan pyndingunum og skýra SS-mönnunum frá fylgsni vina sinna, kommunistana. Ef hún gæti safnað öllum vinum hans saman, gæti þeir setið fyrir SS-mönnunum þegar þeir kæmu og frelsað son hennar. Ekkjan fór með mennina til Nebolandi, foringja ítölsku neðanjarðarhreyfingarinnar, og eins af þeim sem geymdu flóttamenn fyrir O'Flaherty. Í þetta skipti þá Wilson undirforingja og Píp Gardiner. Flóttamönnunum 2 leið illa þeir mötuðust ásamt Nebolandi og SS-mönnunum, sem að Nebolandi hélt að væri allt í lagi með. SS-menninni 2 fóru síðan en Wilson og Gardiner voru það bil að setja ofan yfir Nebolandi vegna barnaskapar hans þegar að dyrunum var hrundið upp og einkennisklæddir SS-menn streymdu inn. Þeir fóru með bresku liðsforingina 2 og Nebolandi í Regina Coeli fangelsið og skildu 2 varðmenn eftir hjá matreiðslumanninum, gömlum manni sem vissi íbúðurnar í Firenze-götu og Domenico Cellini-götu og einnig það hvernig flóttamenn hringdu útidyrabjöllunum. Þennan laugardag höfðu þeir Simpson og Furman ætlað að flytja í íbúðina í Domenico Cellini-götu. Simpson kom fyrr og sá að nýr maður hafði bæst í hópinn, maður sem sagðist vera Adolf Hitler. Þetta var liðþjálfi úr bandaríska flughernum og hét Eaton. Hann hafði fengið höfuðmeiðsl þegar flugvél hans hrapaði. Suður-Afrikani að nafni Burns hafði farið með hann í íbúðina en flutt úr henni sjálfur nokkrum dögum áður og var nú týndur. Eaton hélt upp í fjörugum samræðum við þýska herforingjaráðið en Brúna Bussner sem nú sá íbúðina hlustaði á súr á svipinn. Simpson hringdi í herrlækni, Macaulay höfuðsmann, og þegar hann kom fór Simpson úr íbúðinni til að athuga hvort O'Flaherty geti komið Eaton fyrir á sjúkrahúsi, því að á sjúkrahúsvist þurfti hann að halda. Á dyraþrepinu hitti hann Furman og útskýrði ástandi fyrir honum. Furman sagðist myndu bíða þar til búið væri að ganga frá málinu. Öðru hverju kom Eaton til sjálfsins, en næsta hálftíman á meðan Furman, Bussner og Macaulay biðu óþreyjufullir eftir Simpson, hlustuðu þeir á óráðsjál bandaríkjamannsins. Síðan var dyrabjöllunni hringt og inn kom matreiðslumaður Nebolandes ásamt 2 SS-mönnum. Rétt á eftir þeim kom hálftilt SS-manna til viðbótar. Þeir handtóku 5 liðsforingja, 2 óbreytta hermenn, Eaton, Bussner og Hertu, austuríska stúlku sem var ráðskona. Þau voru öll tekin á vörubíl og farið með þau í Regina Coeli fangelsið. Á leiðinni tókst Furman að rífa í tætlur persónuskilríki og minnisbókina sína með heimilisföngum og símanúmerum allra í starfseminni. Ýtti hann bréfatætlunum út af bifreiðinni en aðeins fáeinum í einu. Sýndi hann fádæma stillingu við þetta. Hann var með 12.000 lírur á sér og á meðan hann beið eftir yfirheyslunni inn í fangelsisklefanum stakk hann peningunum í hveitibollu sem hann var með í vasanum. Fyrir þessa peninga átti hann að kaupa bandaríska vindlinga á svörtumarkaði og annan lúxusvarning handa föngunum. Í Regina Coeli fangelsinu frétti Furman að matreiðslumaður Nebolandes hafði einnig farið með Þjóðverjana til íbúðarinnar í Firenze-götu, þar sem 3 Suður-Afríkumenn voru handteknir. Varla var hægt að sakfella gamla mannan fyrir það, þótt hann gæti ekki staðið upp í hárunu á Gestapo. Furman hafði miklar áhyggjur af því að nú myndu Þjóðverjarnir
taka fasta alla í starfseminni og komast beint að O'Flaherty og Derry. Hann vissi ekki hvers konar ævintýri Simpson lenti í. En Simpson fór til íbúðarinnar í Domenico Cellini-götu á meðan að SS-menninni voru enn í íbúðinni. Hann hringdi dyrabjöllunni en ekkert heyrðist í henni. Þó heyrði einn SS-maðurinn eitthvað og fór til dyra. Hann var það bil að opna dyrnar þegar Simpson sá að ítalski húsvörðurinn veifaði til hans ákaft utan á ganginum. Leið og SS-maðurinn reif dyrnar upp á gátt, henti Simpson upp stigann, upp á stigapallin á annarri hæð og henti sér það niður. Í gegnum stigahandriðið gat hann fylgst með SS-manninum, þar sem hann prófaði óþolinmóðu dyrabjölluna og fór síðan inn í íbúðina. Þegar allt var orðið hljótt, læddi Simpson út bakdyrnar og skýrði Derry þegar í stað frá því hvernig málum væri komið. Derry var búinn að frétta af þessu, því að 2 óbreyttir breskir hermenn höfðu verið í kjallaranum í húsinu þegar handtakan fór fram og höfðu komist út óséðir. Þeir flýttu sér til svissneska sendiráðsins til þess að koma skilaboðum til O'Flahertys. Þegar þeir fóru út úr svissneska sendiráðinu, gengu þeir beint í flasið á lögreglunni sem var í eftirlitsferð þar og voru þeir handteknir, en skilaboðin komist á ákvörðunarstað. Eftir þetta settist O'Flaherty niður við skrifborð sitt og hringdi klukkustundu saman til þess að aðvara prestana ástandið og einnig til að biðja þá að athuga hvort allt væri í lagi með húsnæði sem þeir sáu allt eftir því sem þeir treystu sér. Derry kveið greinilega fyrir að láta prestana taka á sig þessa áhættu á þessum tíma, en prelátanum tókst að brosa lítið eitt og segja: Auðvitað, drengur minn, hefur þú nóg af áhyggjum án þess að þurfa að bæta þessu við? Flestar þessara íbúða eru í eigu ítalskra og ekkert eðlilegra en að prestur komi heimsókn öðru hverju. Jafnvel þótt þjóðverjarnir haldi vörðum einhverjar af þessum íbúðum, finnst þeim ekkert athugavert við að prestur fari þar inn. En mótmælti Derry: Við verðum að gera ráð fyrir því að miklum hluta af því húsnæði þar sem flóttamennir eru sé vandlega gætt, þó að ég verð að viðurkenna að ég líti einum of mjög á dökkuhliðarnar. Ef þjóðverjarnir taka nú eftir því að prestur heimsækir allar íbúðurnar sama kvöldið, leggur Kapler saman 2 og 2 og þykist vita að þú sért þar að baki. Þeir féllust á að láta prestana ekki fara inn í neina íbúð nema þeir væru vissir að hennar væri ekki gætt. Þeir hjálparmenn O'Flahertys sem hefðu vegabréf Vatikansins og þurftu ekki að virða útgöngubannið, gengu á köldum vetranóttum milli íbúðana og höfðu gætur á SS-mönnunum og nýfasista gestapómönnum Kochs. Í sumum íbúðunum var gleðskapur mikill og vegna útgöngubannsins stóðu slíkar skemmtanir yfir alla nóttina. Prestarnir aðvöruðu þá flóttamenn sem voru aðkomnir að fara ekki til sinna íbúða fyrir en næsta morgun, nema því aðeins að fara varlega. Í morgunsári fóru tugir annara presta af stað. Mörgum þessara presta, svo sem föður Owen Sneddon, björguðu húsverðir fjölbýlishúsana frá handtöku. Faðir Sneddon hafði hættulegasta starfi með höndum, en það var að fara í íbúðuna í Firenze-götu. Hann gekk hægt í áttina að húsinu með höfuð beygt yfir bænabókina. Allt í einu stansaði hann við hvellt blístur nokkrum metrum frá útidyrunum. Ítalski húsvörðurinn stóð í dyragættinni og svipur hans bar með sér augljós skilaboð. Hljóðlega gekk faðir Sneddon áfram, en nokkru ofar í götunni kom húsvörðurinn upp að hlið hans og sagði honum hvað gerst hafði. Í nokkra daga var starfsemin önnum kafin við að skipta húsnæði fyrir strókufangana. Var allt kerfið skipulagt að nýju, svo að sérhver einstaklingur í starfseminni vissi fylskni aðeins fárra manna. Reynt var að koma aftur lagi á alla starfsemina eftir áföllin í janúarbyrjun. Ekki reyndist enn mögulegt að komast að því
hvernig föngunum í Regina Coeli fangelsinu leið. Derry spurði Sir D'Arcy Osborne að því formlega í bréfi hvort Svisslendingar gætu heimsótt fangelsið og aðgætt hvað hægt væri að gera fyrir förmann og hina fangana. En Sir D'Arcy og svissnesku diplómatarnir sögðu nei, og það af ástæðu sem hermaðurinn Derry hefði ekki hugsað út í. Ástæðan var sú að margir fangana notuðu fölsuð nöfn og verið gat að Þjóðverjarnir vissi ekki að þeir væru breskir, og færu Svisslendingar inn í fangelsið og heimsæktu fangana, myndu Þjóðverjarnir vafalaust vita hvers vegna þeir vissu þá í fangelsinu. Kapler myndi réttilega gera ráð fyrir því að þeir hefðu upplýsingar sínar frá breska sendiráðinu og O'Flaherty, en það gæti stofnað Vatíkaninn í hættu. Molly Stanley gerði það sem í hennar valdi stóð til að komast til fangana og gat hún farið hindrunarlaust ítalska hlutan. En henni var ekki hleypt inn í þann hluta sem þýsku SS-mennirnir og hvalarar Kochs voru. Frá þeim hluta fangelsisins heyrðust angistaróp þeirra manna sem voru yfirheyrðir. En einhvern veginn náði Molly sambandi við Buchner og vildi hann hitta prelátan. Derry sagði O'Flaherty frá öllu því sem gerðist innan starfseminnar nema einstaka njósnaframkvæmdum, og á hinn bóginn skýrði O'Flaherty Derry frá öllum sínum störfum snertu stríðsfanga, einkum breska stríðsfanga, en þó engan veginn frá öllum áformum sínum fyrirfram. Hann vissi vel að Derry hefði orðið hissa ef hann hefði vitað þá að O'Flaherty smegði sér oft inn í Regina Coeli fangelsið til að athuga hvort hann geti gert eitthvað fyrir fangana. O'Flaherty gat vissulega ímyndað sér hvað Derry hefði sagt hefði hann fengið vitnesku skilaboðin frá Buchner sem gæti, þegar öllu væri á botninn hvolft, auðvitað verið enn ein gildra. Gildrurnar voru síst það sem O'Flaherty hafði áhyggjur af, þegar hjálpar hans þurfti við. Hann fór inn í fangelsið og hitti Bruno í klefanum. Koch hafði nýlega yfirheyrt hann. Koch var meistari í pyndingum, bæði ruddalegur og nákvæmur. Eitt pyndingatæki Kochs var leðuról, alsett löngum mjóum stálbrotum öðrum megin, sem hægt var að herða utanum nakið mitt í fangana. Dögum saman höfðu þeir sorfið ein og eina tönn úr Bruno til að fá hann til að ljóstra upp flóttamannastarfsemina. Stutta stund hafði O'Flaherty séð hvernig Bruno var hálf hrundið og hann hálf borinn af 2 fangavörðum til klefa síns eftir eina yfirheyrslu. Bruno tókst að knýja fram bros á blóðu og særðu andlitinu. Í fangaklefanum, sem var nokkrum metrum undir yfirborði jarðar, leit kommunistinn Bruno upp úr fleti sinu og á prestinn og sagði: Mér langar aðeins að segja þau, prelati, að ég hef ekki sagt frá neinu og ég mun ekki gera það. Hann ljóstraði engu upp. Fáeinum dögum síðar skutu SS-mennirnir hann. Þjóðverjarnir sóttu nú að O'Flaherty frá 3 hliðum. Kapler var sannfærður að prelátin væri innsti kokkur í búri í allri starfseminni. Hann átti viðtöl við von Weizsäcker baron og Bismarck prins, sendiherra Þjóðverja á Ítalíu, sem hvorugur var hallur undir nasista. Niðurstaða þessara viðtala var sú að hinn langhrjáði rektor þýska skólans átti tal við O'Flaherty. Það er ekkert sem ég get gert fyrir starfsemi þína, preláti, enda þótt ég reyni allt sem í mínu valdi stendur til að sýna prestlegum hvötum þínum skilning. Ég get ekki hjálpað þér, en ég reyni til eins ítrasta að hindriður ekki, sagði rektorinn. En gesturinn sem þú hefur haft í herbergið þínu skeið ég hræddur að verða að fara. Ég krefst þess. Viljið þið gjöra svo vel að sjá að hann fari innan fárra daga.
og Flaherty skildi vel hvað klukkan sló. Því fór hann til Sir D'Arcy Orspons, mannsins sem dansaði diplomatískan línudans þessa dagana. Sir D'Arcy sagði strax: Nú, Hugh, það eina sem Derry getur gert að flytja inn til mín. Að sumuleyti getur það ef til við hjálpað. Hann verður að koma inn í sendiráðið og þegar hann komin inn, má hann ekki yfirgefa það eitt andartak. Derry flutti inn kvöldið og var fylgt framhjá svissnesku vörðunum í fötum og Flahertys í síðasta skipti. Hann kom sér fyrir í Santa Marta heimilinu og var í rauninni fangi þar næstu 5 mánuði. Innan 2 daga var Flaherty kallaði fyrir stjórn Páfaríkis. Í augum stjórnarinnar var hann að missa taumhaldið á starfsemi. Burt séð frá yfirlýsingum úr hendi von Weizsäckers gerðu óvinsældir hans meðal ítalskra starfsmanna Vatikansins honum erfiðara fyrir. Útlendingar hverrar þjóðar sem þeir voru hafa aldrei átt undir pallborðið hjá starfsmönnum Vatikansins og hinn einstaka upphefð Flahertys í úrbanskólunum, frami hans í utanríkisþjónustunni og skipun hans í embættið á sínum tíma á skrifstofunni heilugu var allt til þess valdandi að margur Ítalinn leit hann öfundar auga. Jafnvel líkaði sumum írskum vinum hans alls ekki atferli hans. 20 árum seinna skrifaði írsku prestur sem var í Vatikaninu á þessum tíma: Sumum okkar fannst þetta naumast drengilegt framferði. Hvað hefðu Bretar sagt ef hlutverkunum hefðu verið snúið við og Þjóðverjar hefðu notað Vatikani fyrir slíka starfsemi? Því sem framfór á milli hans og stjórnarinnar var haldið leyndu og Flaherty var yfirbugaður í nokkra klukkustundir. Mörgum árum seinna viðurkenndi hann: Ég fékk myndarlega ofaníkju. Sú bjargfasta ákvörðun Flahertys að hjálpa öllum sem í nauðum voru staddir og svo hins vegar prestlegar skyldur og hlýðni við yfirstjórn Vatikansins stangaðist illþyrmilega á. Átti hann í harðri innri baráttu þessi sjónarmið. Eitt sinn Flaherty var einn í herbyggi sínu, þar Derry var á bak og burt og var að hugleiða mál sín, kom húsvörðurinn með stórt umslag sem í var gullprentaðu boðsmiði matarveislu hjá ungverska sendiherranum. Hann blístraði lítið eitt af undrun. Hann átti alveg von á því að þetta væri læfislegt bragð, en datt þó alls ekki í hug að afþakka boðið. Þarna voru fremur fáir gestir, en þeirra á meðal var Bismarck prins og von Weizsäcker baron. Þegar líða tók á kvöldið, dró von Weizsäcker Flaherty með sér út í eitt horn hinna skrautlegu viðhafnastofu og sagði: Kæri Prelati, þú þekkir mæta vel skoðanum mínar og afstöðu. Ég hef framar öllum öðrum hér í Róm metið og virt starf þitt. En nú hefur þú gengið fetinu lengra en hóf á og okkur nóg boðið. Kapler bíður í forstofunni, marg blektur og vonsvíkin að í hygg. Vitaskuld með kunnugt tilraunir hans, margvíslegar og við ólíklegustu aðstæður til þess að ná taki á þér og fangelsa. Vissulega voru þær aðfarir hans á móti skapi mínu. Hins vegar hef ég tjáð honum að þér sé fyllilega heimilt að fara frjálsferða þinna í Vatikanið í nótt. En ef þú ferð nokkru sinni eftirleiðis út fyrir mörk Vatikansins, sama hvert erindið verður þú tafarlaust tekinn fastur. Hefur þessi ákvörðun verið endanlega tekin í máli þínu, hverjar sem afleiðingarnar kunna að verða? Ég get þar engu þokað. Viltu nú vera svo góður að íhuga rækilega það sem ég hef sagt þér? Flaherty brosti að von Weizsäcker og svaraði í gamansömmum tóni svo hátt að það yfirgnæfði skvaldrið í stofunni: Þú ert of nærgætinn. Ég skal vissulega íhuga það sem þú sagðir, svona öðru hverju. Flaherty var orðin miklu nærgætnari í þau fáu skipti sem hann fór út, en hann lét ekki þessa þýsku tilskipun halda hið minnsta aftur af sér þegar nauðsyn krafðist, né heldur fyrirmæli frá stjórn Vatikansins að yfirgefa ekki Vatikanið. Reyndar ferðaðist hann nær eingöngu á nóttunni,
en honum fannst, eftir að Derry hafði verið kyrrsettur í breska sendiráðinu, enn nauðsynlegra að fylgjast sem best með öllu sem gerðist. Þótt fáir væru, voru meðlimirnir í grísku neðanjarðarhreyfingunni, frelsi eða dauði, ötulustu hjálparmenn og Flahertis í Róm. Þeir komu næstur Júgóslöfum í hatri sínu á Þjóðverjum. Einn foringjanna var Evangelo Averov. Hann varð síðar utanríkisráðherra Grikklands og Kýpurdeilan stóð sem hæst, hafði viðhorf hans til Breta breyst mjög frá því sem áður var. Í byrjun desember heimsótti hann O'Flaherty ásamt vinum sínum, Theodore Melotou og fleirum. Þeir höfðu verið kynntir fyrir Derry, sem var alveg orðlaus þeir tjáðu honum að þeir höfðu fundið úrvalshóp breskra flóttamanna í Arezzo 120 mílu frá Róm. Voru þetta hvorki meira en minna en 3 hershöfðingjar, varaflugmarskálkur og 4 stórfylkisforingjar. Derry var þess fullvís að Róm var ekki öruggustu staðurinn fyrir slík stórmenni, en lét Melotou hafa 10.000 lírur handa þeim og stakk upp á því að hann freistaði þess að koma með einn þeirra til Rómar. Derry var búinn að stengla með þessu þar til 13. janúar O'Flaherty fór í eina af sínum daglegu ferðum til Santa Marta heimilisins. Þennan dag lék O'Flaherty smitandi bros á vör hann rétti Derry bréf undirskrifað af M.G. Gambier Parry, hershöfðingja, sem var tignastur allra breska fanga á Ítalíu. Melotou hafði komið með hann til Rómar og enska konu, frú Mary Boyd að nafni, sem hafði hjálpað flóttamönnum á Arezzo-svæðinu. Hershöfðinginn vildi vita hvort hann gæti komist inn í Vatíkanið með eða án hjálpar breska sendiherrans. Við ríkjandi aðstæður var ekki unnt að lauma hershöfðingjónum inn í Vatíkanið. Þjóðverjarnir kæmust þegar á snóður það í gegnum njósnara sína að hershöfðingi hefði bæst í hóp þeirra liðsforingja sem þar voru kyrrsettir. Þess vegna spurði Derry O'Flaherty að því hvort ekki væri til hentut húsnæði handa Gambier Party. Aha, drengur minn, sagði O'Flaherty og ljómaði við því að hafa svarið á reiðum höndum. Ég hef einmitt stað handa honum. Ég hef ekki notað hann. Verið gæti að við fengjum einhvern tímann 10 gest, eða þá að ég hefði til dæmis þurft að fela þig þar. Við fáum bróður Bob til að fara með hann þangað. Bróðir Bob, Whitebouse, sem áður hafði fært hershöfðingjónum og frú Boyd ögnarpeningum, fylgdi hershöfðingjónum til Dio Rienzo í Rogeri Bohuni-götu. Frúin sem var af ensku foreldri og maður hennar höfðu leyniherbyggi í húsinu. Leyniherbyggi var eins og ell í laginu og hafði verið múrað upp í dyr á 5. hæð við enda annars armsins á ellinu. Ómögulegt var að geta sér til tilvist herbyggisins þegar inn í húsi var komið og aðeins var hægt að komast inn í herbyggið inn gluggan og þó með því eina móti að fara á planka úr glugga á gangi sem lá út frá endanum á hinum armi elsins. Þetta var hinn fullkomni felustaður. Dio Rienzo hjónin voru fyrirtaks húsbændur og Gambier Party var sæmilega ánægður hjá þeim fyrsta kastið. En vikurnar liðu og honum gramdist aðgerðarleysið. Hann vildi ólmur eitthvað aðhafast. Þetta var ljóst á þeim bréfum sem hann skrifaði til Derrys og O'Flahertys. Kvöld eitt sendi O'Flaherty Whitebouse til að ná í hershöfðingjan, en sagði Derry ekki frá því að hann hefði tekið hið versta þeirri hugmynd. Hershöfðinginn og Whitebouse fóru í sporvagnin til Vatíkansins og þar tók O'Flaherty á móti þeim á Sankti Péturstorginu, brosand út að eyrum ásamt litlum hópi ískra og 10 vina sinna. O'Flaherty fór, klæddur prelátaskrúðunum, með hópin yfir torgið og til íbúðar páfa.
Hann lagði handlegginn yfir öxlins 10 mannlega, gráhærða hershöfðingja og kynnti mennina á báða bóga, þegar þeir gengu fram hjá svissnesku varðmönnunum. Þetta er írskur læknir og vinur minn, sagði hann. Honum er einnig boðið í veislu hans heilalega. Hershöfðinginn blandaðist ítölsku fyrirfólki og diplomötum, þar á meðal von Weizsäcker og Bismarck, sem var alltaf jafn alúðlegur og bauð lækninum þegar í stað í heimsótti sín. Ég reyni að koma, svaraði Gambier Patti, og átti bátt með að hlæja ekki að kankvisa svipnum á rauðbirknu andliti og Flahertys og þeirri kyrrlátu gleði sem gat að líta á snjóhvítri ásjónu Sir D'Arcis. Næsta dag gerði Sam Derry allt sem hann gat til að sýna prelátana með 2 heimana. Hann sýndi honum fram á þá óskaplegu áhættu sem var samfara þessari dirfsku, en Flaherty setti hann skemmtilega út af laginu á sinn einkennandi hátt. Nú, hvað er þetta? Manngreið þurfti að fá sér ferskt loft. Hann hefur verið innilokaður svo vikum skiptir. Við þurfum allir á einhverju líkamshreyfing að halda, Patrik. Það var annars slæmt að ég gat ekki komið með golfkilurnar mínar. Þá hefðu við getað æft okkur svo litið. Ekkert er eins áhrifamikið og golf til að losa mann við áhyggjur okkar vesala heims. En Flaherty viðurkenndi að ef Gambier Patti væri reiðubúinn til að skipta á öryggi og lúxus í staðinn fyrir svolítið meira frelsi, væri hægt að flytja hann til. Gerðist hann síðan sjúklingur á sjúkrahúsi hinna litlu systra Maríu, kallaðar bláu hjúkrunarkonunnar, í San Stefano Rotondo. Þar gat hann hreyft sig á grænum grundum og dvaldist þar uns Róm var aftur frjáls. Miðjan janúar hafði flóttamannastraumurinn til Rómar náð hámarki. Meðal flóttamanna voru margir Indverjar, þar á meðal liðhlaupar og njósnarar, svo stöðugu straumur Araba sem fóru til Champagnebogans og kröfðust hælis í Vatikaninu. Flaherty vildi að sjálfsögðu hjálpa hverju sem var, en vegna þrábeiðni Derrys var John May beðinn að sjá þessa mjög svo grunnsamlegu Araba. Þeim var aldrei komið fyrir í húsnæði á vegum starfseminnar, en þeir fengu skotsilfur mánaðarlega og voru jafnframt beðnir að fela sig í borginni eða í nágrenni hennar, og það tókst þeim vel. Á meðan Flaherty og Derry fengust við vandamál af þessu tagi, urðu þeir skelfingu losnir þegar þeir fréttu að ljóstrað hafði verið upp hina hetjulegu frú Chevalier. 11. kapli. Njósnir í þágu englendinga. Þetta leyti hafði frú Chevalier í íbúðinni hjá sér 4 breska flóttamenn, þá Flood, Martin, O'Neill og Stokes, og einn suðurafriska mann að nafni Matthews. Kvöld 1. janúar, 10 mínútum áður en útgöngubanni hófst, var barið að dyrum hjá henni. Ítalsku drengur sem hún þekkti ekki, 17 ára aldri og haltur á öðrum fæti, hvíslaði ákafur. Þjóðverjarnir ætla að gera húsrannsókn hjá þér í kvöld. Ef hermenninni þínir búast í skyndi, skal ég fara með þá heim með mér og hafa þá hjá mér þar til Þjóðverjarnir eru farnir. En þið hafið aðeins nokkra mínútu til stefnu. Frú Chevalier fann sem hún geti trúa drengnum, en átti hún að taka þess áhættu. Hún sagði hermönnunum frá þessu og fóru þeir að orðum Derrys að forðast að stofna frú Chevalier, eða mömmu, eins og þeir kölluðu hana, í hættu, og fóru þeir þegar í stað með drengnum út í myrkrið. Á sömu mínútu og útgangabanni hófst, börðu SS-mennir að dyrum og stikaði foringi þeirra inn í íbúðina. Þar sá hann frúna, stúlkuna 5 og Paul, rannsakaði persónuskilríki þeirra, leit kæruleyslega í kringu sig og spurði fremur kurteislega: Hverjir aðrir búa hérna í íbúðinni, frú? Aðeins við fjölskyldan, svaraði frú Chevalier, og það er varla nóg húsrými hér handa okkur. Það get ég vel skilið, sagði SS-maðurinn. Samt sem áður var okkur sagt að karlmenn sæjast fara inn og út úr þessu húsi alla daga, og þar á meðal væru breski stríðsfangar sem þú hýstir. Hvað segir þú við þessu?
Einfaldlega þetta, hvar geti ég haft á, svaraði frú Chevalier. Áður en SS-foringinn gat spurt fleiri spurninga, komu 2 SS-menn sem höfðu grandskoðað hinherbygginn inn í eldhúsið og hristu höfuðin sem svar við óspurðri spurningu foringjans. Jæja, frú, svo virðist sem þú eigir óvin, sagði foringinn. Einhver hefur gefið rangar upplýsingar. Hefur þú einhverja hugmynd hver það geti verið sem hefði gert það? Frú Chevalier hélt að hún hefði nokkuð góða hugmynd hver hefði borið hana sökum, en það væri fasistinn í íbúðinni við hliðina á henni. Hún leit í áttina til þeirra íbúðar og sagði: Það er rétt hjá þér. Það var margir komið hingað inn í húsið, en ég held að flestir hafi farið í íbúðina við hliðina á minni. Næsta hálftíman satt Chevalier fjölskyldan og hlustaði með ánægjusvip á Þjóðverjana brjóta allt og bramla í íbúð fasistans. Stúlkurnar áttu bágt með að stilla sig að skellihlæja, en frú Chevalier satt hljóð og stoppaði í sokka af flóttamönnunum. Hvorugur þeirra, O'Flaherty eða Derry, voru ánægðir með þetta. Einu sinni enn hafði hættan verið allt og nærri hinni djörfu frú M. Derry skipaði svo fyrir að engin mannanna færi aftur í íbúðina til hennar. Hann vissi fastheldni hennar og mótmælti því ekki, þegar O'Flaherty sagðist ætla að fara og tala við hana sjálfur, þrátt fyrir útgöngubann sitt. Hann skýrði þessa ákvörðun út fyrir henni, en hún grátbað að fá að hafa drengina sína, en O'Flaherty var einbeittur í ákvörðun sinni. Farið var með hermennina 5 til Sassilieri slátrara, sem bjó í útborg Rómar, og svona til að sefa frú Chevalier var því þannig komið fyrir að hún hélt áfram að fæða þá. Næsta húsleit Gestapo var hjá Lucidi hjónunum. Þar bjó Simpson í herbeggi með pólskum skemmdaverkamanni sem hafði komið með fulla tösku af sprengiefni. Allir voru komnir í háttinn þegar Þjóðverjarnir börðu að dyrum. Í miklum snarheitum var sprengiefni falið á góðum stað. Pólverjunum var án mótmæla tróðið í rúmið hjá vinnukonunni, Pepínu, en Simpson var sagt að láta sem hann væri fáviti og frændi Rensos. Renzo Lucidi, kvikmyndastjóri, hafði aldrei á ævinni stjórnað eins stórkostlegu atriði. Þjóðverjarnir létu Simpson og Pólverjan eiga sig, en þeir handtóku 18 ára fósturson Rensos, Dierat að nafni, og næsta kvöld komu þeir aftur og handtóku Renso sjálfan. Simpson og Pólverjinn höfðu flúið til annar staðar. Svo vildi til að Gerard, sonur Adrienne af fyrra hjónabandi, var franskur. Þess vegna gat Derry beðið de Vial í franska sendiráðinu að fá ambassador frönsku Vichy-stjórnarinnar til að útvega hinum unga manni og Renso lausnabeðinni. Sömu nótt og leiti var gerði í íbúð Lucidi hjónana og stóð ekki í neinu sambandi við hjálparstarfsemi, frétti O'Flaherty handtöku Concetta Piazza sem hafði leyninafnið Midwife og var héraðshjúkrunarkona í héraði sem var nokkrum mílum norðan við Róm. Hún var með 20 breska fanga á sínu sveiði og sá þeim fyrir peningum og mat. Til allar hamingju var hún nýbúin að láta þá hafa vikuforða þegar hún var handtekinn. Hún hélt að hún hefði aðeins verið borin sökum sem þýddi það að Þjóðverjarnir hefðu enga sannanir á hana. Farið var með hana í Regina Coeli fangelsið. Þar skrifaði hún langt bréf á salernispappír til von Kesselring Marskáls, þar sem hún, sem hjálpaði öllum og þar á meðal Þjóðverjum, væri hindruð við vinnu sína eingöngu vegna gruns, en vinna sín væri fólkin í björgun mannslífa. Og O'Flaherty fekk brefið í hendur og ræddi það við Derry. Að sjálfsögðu þurfti að vélrita brefið á sómasamlegan pappír sem væri nógu góður handa hreinlegum þýskum marskálk. En hver átt að koma brefinu til hans? Í þann mund sem þeir ræddu þetta kom Blún Kiernan í heimsókn til prelátans, eins og hún gerði svo oft. Henni var sagt frá brefinu og gleðilega sagði hún: Pabbi getur gert þetta.
Hún fór með bréfið í írska sendiráðið og var því komið áleiðis til þýska herforingjans og skrifaði doktor Kiernan sjálfur á það. Til persónulegar athugunar fyrir von Kesselring Marskálk, midwife, var leyst úr haldi 1 eða 2 dögum seinna án nokkurra skýringar. Nú var atburðar á sin hröð. 5. her bandamanna hafði sókt þann 12. janúar og sótti fram með frönskum, breskum og bandarískum herfylkjum. Klukkan 2 nóttina þann 22. janúar steig 7. herfylki á land við Anzio strandlengjuna. 1. herdeild Breta stíg á land fyrir norðanborgina og 3. herdeild Bandaríkjamanna stíg á land fyrir sunnanana. Framsókn var hröð í fyrstu, en þá veittu Þjóðverjar viðnám með auknum liðstyrk sem kom frá Frakklandi, Júgóslavíu og sjálfu Þýskalandi. Aukinn liðstyrkur fyrir bandamenn var einnig nauðsynlegur og eigi síður nauðsyn að birgðaflutningar frá ströndinni gengu sem greiðast. O'Flaherty var engu síður var við þetta en aðrir og dageinni byrjun febrúar sagði hann við Derry og var íbygginn á svip: Drengur minn, það margt undarlegt að gerast. Það krökkt af pínulitlum vélbátum í minni Tíberíárinnar. Heyrðu Patrik, hvað heldurðu að eigi að gera við þá? Þessa vitneskju hafði hann fengið frá nokkrum prestum sínum. Derry brá skjótt við og sendi liðsforingja til að athuga þetta. Þegar liðsforingi kom aftur og skýrði frá því sem var að gerast, sendi Derry fréttitan til bresku leiðþjónustunnar með hjálp sendistöðvar sem var sendt í gegnum frá Beck í almenningsgarði. Þessir pínulitlu mótorbátar voru þýskir hraðbátar sem höfðu verið flutti frá Ítalíu yfir Adríahafið og var ætlunin að nota þá til þess að trufla birgðaflutningana hjá bandamönnum til Anzio-strandarinnar. Eftir frelsun Rómar sagði Alexander hershöfðingi, stjórnandi hers bandamanna á Ítalíu og seinna marskálkur, þeim O'Flaherty og Derry að upplýsingarnar hefðu verið ómetanlegar, því að Bandaríkjamenn hefðu ekki haft neina hugmyndum að Þjóðverjarnir hefðu haft þá hraðbáta við vesturströnd Ítalíu. Breski flugherinn gjöreyti bátunum sem Þjóðverjarnir hefðu gengið svo greiðlega að flytja yfir Ítalíu og héldu bandamenn áfram að styrkja stöðu sína á Anzio strandlengjunni. Skiljanlega urðu þessar og þvílíkar aðfarir þar sem hlutleysi skyldra ríkja, aðfarir sem stjórnvöld Vatikansins vissu ýmist eða höfðu grunum til þess að O'Flaherty féll í ónáð hjá þeim, þrátt fyrir þolinmæði Ottavínis kardinala. Það var líka eins gott að engin yfirmanna hans komst nokkuð tíman að því ævintýri sem gerðist á sviði njósna. Í það flæktust Delia og Blún Kiernan í írska sendiráðinu sem líklega höfðu ekki hugmyndum að preláttinn notaði þær í þágu njósnastarfsemi Derrys og bandamanna. Bismarck prins kom næstu sendiherranum af völdum í þýska sendiráðinu á Ítalíu. Hann var góður vinur O'Flahertys og Kiernans og því var augljóst mál fyrir Derry hvernig hann gæti fengið mikilvægar upplýsingar úr munni Þjóðverja, ef svo mætti orði kveða. Aðalatriði var hvort Þjóðverjar myndu í síðustu lög verja Rómið ekki. Ef þeir ætluðu sér að verja borgina, myndi það leggja flóttamannastarfsemin í rúst, en ef þeir ætluðu að hörfa undan norðrabóginn, var það hernaðarskylda Derrys að vernda starfsemina eins og mögulegt væri og gera flóttamönnunum kleift að slást í hóp herdeilda sinna. Upplýsingar þetta væru einnig afar gagnlegar fyrir Alexander hershöfðingja. O'Flaherty kom því þannig fyrir að Blún var boðið í kaffi í þýska sendiráðið. Þegar hún kom úr boðinu til O'Flahertys í þýska skólanum, skýrði hún frá því að Bismarck prins væri viss að þýski herinn yrði að hörfa undan, en reyndi ekki að verja Róm. O'Flaherty sagði Derry strax frá þessu. Derry sendi þessi skilaboði gegnum sendistöð til leyniþjónustu bandamanna á Suður Ítalíu. Hann skipaði Simpson að sjá svo
að allir flóttamennir héldu sér í leinum svo vel sem unnt væri, þar til Róm yrði frelsuð, en við því byggust þeir flestir við innan 2 vikna. Derry óttaðist að mennirnir myndu hegða sér ógætilega í æsing augnabliksins og verða handteknir eða fremur skotnir í mistökum en færðir í fangabúðir. En á næstu 2 til 3 dögum kom í ljós að flestir höfðu verið of bjartsýnir framsókn bandamanna, en Bismarck prins vanmat of mótspyrnu Þjóðverja. Þeir voru langt frá því að hörfa undan og fluttu nú herlið í gríð og erg að norðan. Útvarpsmenn Derrys voru uppteknir við að koma til skila upplýsingum flutninga Þjóðverja og í mörgum kaffibúðum sem Blún var boðið í var rætt viðbrögð Þjóðverja á æðstu stöðum. Þegar fram í sótti reyndust frásagnir hennar mjög áreiðanlegar. Rino Messina var ítalskur rakari sem fór flesta daga í Regina Coeli fangelsið til að raka fangana, en það var einn hluti af hreinlætisaðgerðum Þjóðverjana. Þann 24. janúar kom rakarinn bréf með til Derrys með hjálp May og hafði Förmann geta skrifað þar á merkilega greinagóða skýrslu ásamt nöfnum þeirra flóttamanna sem hann vissi í fangelsinu. Enginn þeirra hafði enn verið tekinn til yfirheyrslu. Þetta voru uppörvandi fréttir, en 2 dögum seinna kom annað bréf frá Förmann, þar sem hann sagði að taka ætti alla bresku fangana úr fangelsinu og fara með þá til einhvers ókunnugs staðar. Þann 14. febrúar var O'Flaherty við vinnu sína við skrifborð sitt á skrifstofunni heilugu, prestur skaust inn á skrifstofuna og sagði með ákafa: Hugh, það eru 2 vinir þínir á Péturstorginu. O'Flaherty vissi aldrei á hverju hann ætti von við slíkt tækifæri og því flýtti hann sér yfir til Champagnebogans og út á hið mikla torg. Þegar hann sá hverju stóðu þar glaðnaði svo yfir honum að hann hrópaði upp yfir sig hrifinn og gleymdi algjörlega hvar hann var og einnig fallega hermönnum nasista sem stóðu á strikinu. Guði sé lof, það er dásamlegt að sjá þig, John, hrópaði hann og faðmaði John Förmann að sér. Með Förmann hafði komið J.E. Johnston, undirforingi, einn af undirforingjónum í Cité fangabúðunum. Förmann og Johnston höfðu stokkið af lest á 30 mílna hraða hún átti skammt eftir til svissnesku landamærana. Með hjálp margra Ítala hafði þeim tekist að komast til Rómar, bæði á reiðhjólum og bílum. Þetta var 3. flóttatilraun hvors sig. O'Flaherty fór með þá í Sankti Monika klaustrið og skildi þá þar eftir hjá föður Claffey og föður Tracy á meðan hann fór til Derrys að segja honum tíðindin. Hann kom aftur með föt af sér á Johnston. Enginn vissi hve marga klæðnaði prelátin átti, því þar virtist aldrei vera neitt skortur á. Eftir fáein augnablik varð gleðilegur endurfundur við þá Simpson og Renzo Lucidi beint fyrir framan augun á Þjóðverjunum á miðju Sankti Péturstorginu. Derry gat að sjálfsögðu ekki komist út úr Santa Marta heimilinu. Förmann tók þegar til starfa á Simpson. Aðstæðurnar voru erfiðari en nokkru sinni fyrr. Skömmtunarkerfið hafði farið allt fyrir ofangarð og neðan og íbúar Rómar biðu enn eftir forðanum fyrir nóvember, desember og janúar. Suma daga var alveg lokað fyrir vatnið, aðra daga var hægt að fá það aðeins í 1 eða 2 tíma. Rafmagnsbilanir voru algengar og oft gat það tekið 2 klukkutíma að fá suðuna upp í vatnspotti. Þjóðverjarnir hvöttu Ítalana til að flytja mat úr sveitunum og létti það á mataskortinu með einhverju leyti. Verðbólgan var gífuleg. Simpson og Förmann urðu að fá Derry til að auka eyðsluféti þeirra sem sáu flóttamennina, svo hægt væri að fæða þá. Það var seinlegt og erfitt því að Derry og Sir D.R.C. Osborne átti í hinum mestu fjárhagsvandræðum. Húsrannsóknum var stöðugt haldið áfram, ekki vegna flóttamannastarfseminnar, heldur voru Þjóðverjarnir að reyna að ná í vinnukraft
til undirbúnings fyrir vörn borgarinnar og fasista gestópemmennir voru á höttunum eftir svartamarkaðsbröskurunum sem starfsemin átti mikil viðskipti við. Talið var óskynsamlegt að Simpson og Furman byggju á sama stað og því dvaldist Furman hjá fjölskyldu ítals skrifstofumanns, Róms Giuliani að nafni. Einn sonur hans, 18 ára að aldri, hét Gino. Furman kom Chevalier íbúðinni aftur í gagnið í neyðartilfellum. Hann komst að því að Ítalinn okkur, sem hafði farið með 4 flóttamenn til Rómar, hafði verið handtekinn og var í aðalstöðum SS-manna í Tassógötu, þar sem hann hæglega gæti orðið knúinn til að láta af hendi upplýsingarnar. Ítalinn vissi engin deili á starfseminni, en hann vissi hvert hann hafði farið með flóttamennina. Þess vegna sendi Furman þá til frú Chevalier og það á síðustu stundu, því að í íbúðinni sem þeir höfðu verið í var gerð húsrannsókn nokkur klukkutímum eftir þeir höfðu yfirgefið hana. Frú Chevalier kom enn einu sinni að góðu liði. Starfsemin gat séð flóttamennunum fyrir nokkurri læknishjálp þegar minniháttar sjúkdóma var að ræða, sem komu vegna hins harða vetrar og ónógrar fæðu, en nú kom upp alvarlegt tilfelli og Flaherty fór til Derrys í sendiráðið og sagði við hann: Við höfum einn á okkar snærum sem er bæði með botnlangabólgu og lífhimnubólgu. Hann er Skoti og er í Subiaco, nokkrum mílum fyrir utan Róm. Nú, ekki getum við komið upp skurðstofu hérna, svaraði Derry. Hann verður að fara á sjúkrahús. Best væri fyrir okkur að koma hann til Rómar og skilja hann eftir fyrir utan þýska sendiráðið. Blún gæti ef til vill séð að Bismarck eða einhver annar væri látið vita af því og þeir settu hann á sjúkrahús. Hann verður sviptur frelsi, en við því er ekkert að gera. Whitebaus var sendur til Norman Andersons, hermanns í liði Háskota, til að segja honum frá aðgerðunum, en kom aftur með þær fréttir að Anderson þverneitaði þessu. Hann sagðist heldur vilja drepast en komast í hendur Þjóðverja, sagði bróðir Bob frá. Derry leit með örvæntingu á Flaherty. Ég veit ekki hvað við getum gert, preláti. Við getum ekki látið hann deyja og svo virðist sem við getum heldur ekki bjarga honum. Gefðu mér 2 klukkustunda frest, drengur minn, og ég mun geta gert eitthvað, sagði Flaherty og var hugsi. Ég hef smá áætlun í pókahorninu sem geti blessast. Þegar Flaherty var komin á skrifstofuna, hringdi hann fyrst í vin sinn, Albano prófessor, frægan skurðlækni við Regina Elona Lazaretto sjúkrahúsið, sem var fullt af Þjóðverjum, sem særst höfðu í bardaganum við Anzio. Þar næst sendi hann eftir föður Spike Buckley. Hann var næstum jafnhár prelátunum og að lokum hringdi hann í Delia Kiernan í írska sendiráðinu. Óvíst er hvernig Delia Kiernan hefði brugðist við ef eiginmaður hennar hefði skyndilega þurft á sendiráðsbifreiðinni með CD-merkinu að halda, en því lágu 3 aðstæður á baki að faðir Buckley ók á ofsarhraða gegnum kvöldmyrkrið. Líf Andersons var að veði, önnur sú að írski sendiherran gæti saknað illilega bifreiðarinnar og þriðja að einhvers konar húsrannsókn átti að fara fram á sjúkrahúsinu þá kvöldið. Albano prófessor hafði sagt Flaherty að hann myndi vissulega sker upp vin hans og gleyma síðan þessu atviki, en maðurinn yrði að fara af sjúkrahúsinu á sömu mínútu og uppskurðin væri garð gengin. Ekki væri unnt að hafa hann á sjúkrastofu á meðan að hann vaknaði úr svæfingunni. Þegar sendiráðsbifreiðin sem faðir Buckley ók var komin að sjúkrahúsinu, hjálpaði bróðir Bob föður Buckley að taka hermanninn í fangið. Faðir Buckley bar hann upp stigaþreppinn eins og lítinn dreng væri að ræða og inn í lyftuna. Á þeirri hæð sem skurðstofan var mætti hann ítalskri hjúkrunarkonu sem benti honum á autt hjólarúm fyrir utan dyr skurðstofunar. Faðir Buckley lagði Anderson í hjólarúmið og breyti lak yfir hann. Faðir Buckley stóð hjá hermanninum og hélt í hönd hans þar til dyrnar á skurðstofunu opnuðust og hjólarúminu var ýtt út dyrnar.
Leið ýtti hjúkrunarkonan Rúmi Andersons inn á skurðstofuna. Faðir Buckley gekk yfir í annan enda gangsins, þar sem hann beið og baðst fyrir. Klukkustund seinna opnuðust dyrnar á skurðstofunni og sama hjúkrunarkonan og áður ýtti hjólarúminu yfir til lyftunar. Orðalaust braut hún saman lakið og beið þess að faðir Buckley lyfti Anderson, sem var meðnöndalaus, í arma sér einu sinni enn og færi inn í lyftuna. Niðri í forstofu beið bróðir Bob eftir þeim og baðst fyrir. Hvert, spurði faðir Buckley og gaf upp kúplingunum leið og hann leit á White Boss, þar sem hann hélt Anderson sitjandi upp að hlið sér. Frú M, hún mun annast hann betur en nokkur annar og auk þess Milko þar til að líta eftir umbúðunum, sagði bróðir Bob, og eftir 10 mínútur lá Anderson á dýnu sem hafði verið lögð á skrifstofuborð í borðstofu frú Chevalier. Faðir Borg hafði látið hann að vita og Milko Skófik beið þess að taka við sjúklingnum. Á meðan þau voru að ræða málið kom förmann og var æstur. Hann hafði frétt að höfð hefði verið gát á íbúðinni, eins og raunin var á, og því kom hann til að aðvara frú Chevalier og láta hann að sjá svo að allir þeir sem þar væru kæmust undan í skyndi. En það var nokkuð sem Anderson gat ekki og reyndar var hann það bil að komast til sjálfsins. Við verðum að fara með hann eitthvað annað, sagði förmann. Faðir Buckley samþykkt og bætti við. Ef hann fær ekki hvíld núna, verður hann liðið lík í dögun. Nú var henni góðhjörtuðu frú Chevalier nóboðið. Þrátt fyrir virðingu sína fyrir prestinum, réðist hún til allugu við þá. Hérna verður hann, og hann mun vera öruggur hjá mér. Anderson varð kyrrt, en frú Chevalier var farin láta á sjá næstu dagana. 5 flóttamenn höfðu orðið að flýja húsnæði sín og dvöldust í borðstofu frú Chevalier, en urðu nú að sofa í geymsluherberginu og á ganginum. Stúlkunum var bannað að spila á grammófón og frú Chevalier og Milko voru þau einu sem leyft var að fara inn í herbyggi sjúklingsins. Prófessor Albano hafði hringt til O'Flahertys og sagt að vinur hans hefði lifað uppskurðin af, en væri þungt haldinn. Anderson var á milli heims og helju í nokkra daga og allan tíman beið frú Chevalier hljóð og taugaspennta dætur hennar eftir því að aðvörun kæmi að húsrannsókn væri á næstu grösum. Á 7. degi, stuttu fyrir útgöngubannið, kom halti ítalski drengurinn einu sinni enn. Nú sagði hann einfaldlega: húsrannsókn verður gerð hjá þér eftir 2 tíma. Þessi aðvörun tók þeim fram sem frú Chevalier hafði áður fengið og það var eins gott. Fyrst sagði hún flóttamönnunum að koma sér út og síðan sendi hún Rosie til O'Flahertys þar sem símhringingi til hans hefði verið fullkomin brjálæði. O'Flaherty fékk klukkustundafrest til að gera eitthvað í málinu. Delia, heyrðist í símanum hjá frú Kiernan, útvegaði bifrið einhvern veginn og náði í föður Buckley. Við verðum að flytja vin okkar í skyndi. Delia Kiernan sendi sendiráðsbifriðin á stað. Anderson var sárkvalinn þegar faðir Buckley tók hann upp, bar hann niður stigaganginn og út á götu. Frú Chevalier grét því að hún þóttist vita að Anderson lifði þessa ferð ekki af. En hann lifði. Farið var með hann í öruggasta fylgsni sem hægt var að finna, bandaríska skólan, og látin í hendur Collins Leslie sem hjúkraði honum þar til hann náði sér að fullu eftir mánuð. Skömmu eftir þennan atburð kallaði O'Flaherty til liðs við sig annan lækni sem var reiðubúinn til að stofna lífi sínu í hættu til bjargar öðrum. O'Flaherty hafði beðið Milko Skófik að koma tafarlaust til sín. Við erum með bandarískan mann úr flughernum í Aurelia Antica íbúðinni, Milko, sagði O'Flaherty. Hann meittist á höfði við fallhlífarlendingu en virtist lítilháttar meiddur í fyrstu. Nú augljóst að það verður að skera hann, líklega til að minnka þrýsting á heilan. Prófessor Albano ekki í Róm og verður að heiman í nokkra daga og hvað sem því líður þá get ég ekki fengið bílinn sem ég hef notað undanförnu því að eigandinn að nota hann.
Hefur þú einhverja uppástungu og það á reiðum höndum því að maðurinn þungt haldinn? Hver betri við heilauppskurð en prófessorinn minn í læknadeildinni í háskólanum? Þekkir Urbani? Spurði Milko og Flaherty létti. Auðvitað, ég ætla að hringja í hann. Á meðan þú ferði yfir til hans og ef hann fellst á að taka þetta að sér, getur þú farið út í einstök atriði með honum. Urbani sagðist með ánægju skyldi hjálpa þeim og í þetta sinn var sjúklingnum ekið í sjúkrabifreið. Þegar henni var ekið upp að San Giovanni sjúkrahúsinu, beið prófessor Urbani þar eftir þeim. Hann gaf merki 2 sjúkraliðum sem stóð í andirinu. Leið og þeir ýttu sjúkrakörfunni sem bandarækjamaðurinn lá í með breitt yfir höfuðið, sagði Urbani við þá. Mjög hátt settur maður í flokknum, lenti í loftárás, farið strax með hann inn á skurðstofuna. Uppskurðin stórnær fellti í 2 tíma og aðstóðaði Milko prófessorinn. Tókst hann vel og var bandarækjamanninu síðan ekið í sjúkrabifreiðinni til Aurelia Antica íbúðarinnar. Þangað heimsótti Milko hann daglega þar til hann hafði náð fullum bata. Milko kvænti stúlku sem stundaði listnám og ferðaðist hún á milli kaffihúsa og veitingastaða og teiknaði andlits- og skrípamyndir af flóttamönnum. Hvað hét hún? Gina Lollobrigida. Í annað skipti sá og Flaherty algjörlega einn að koma manni með botlankakast til skurðlæknis. Í Áróðaskólanum, þar sem Flaherty hóf sinn frægðarferil í Róm, voru margir menn sem höfðu komist hjá handtöku, þó ekki úr röðum bandamanna. Þeir bjuggu í útihúsum við skólan á sama hátt og þeir sem voru í korthlöðunni við ameríska skólan. Einn þeirra, austurríkismaður, fekk botlankabólgu og Flaherty fekk lánaða bifreið hjá háttsettum starfsmanni í Vatikaninu, ók sjálfur til Áróðaskólans, náði austurríkismanninn og ók honum á Santo Spirito sjúkrahúsið. Þar komu hjúkrunarkonur þessum eftirlýsta manni fyrir í biðstofu sem var næstum full af þýskum liðsforingjum. Undirbjuggu hann undir skurðaðgerð og fóru síðan með hann inn í skurðstofuna, þar sem þýskur læknir klippti út úr honum botlangan án þess að vita hinn minnstu deili á sjúklingnum. Austurríkismaðurinn lá í nokkra daga á sjúkrahúsinu og náði sér að mestu áður en Flaherty sótti hann og ók honum aftur til Áróðaskólans. 12. kafli. Leiki sér að eldi. Sjálft Vatikanið sætti ekki loftárásum. En þann 10. febrúar gerðu bandarækjamenn loftárásir á þorp sem risi hafði upp í kringum sumarhöll páfans, Castel Gandolfo, í grennd við Albano og fórust það bil 500 flóttamenn. Ítalirnir sem fylltust ofsareiði vissu auðvitað ekkert það að Þjóðverjarnir höfðu komið fyrir fjölmörgum viðgerðarverkstæðum á aðaltorginu, en á eina hlið torgsins var hár veggur sem skildi það frá sumarhöllinni. Stjórn Vatikansins lét sér skiljast ástæðuna fyrir árásunni, sem þeim var eigi að síður erfitt að fyrirgefa. En þeir í Castel Gandolfo fengu annað vandamál að glíma við, sem þeir báðu Flaherty að leysa. Paul Freiberg, ungur undirforingi í skyndiárásarliði og sonur Bernhard Freiberg, hershöfðingja, stjórnanda nýsjálenska hersins, hafði verið handtekinn nálægt Anzio, en komst undan á flótta og til Castel Gandolfo. Þegar hann sá yfirlýsingu á steinveggjónum fyrir framan höllina að þar væri friðlýst svæði, leitaði hann sér þar hælis og var hleypt inn í óþökk yfirvaldana í Vatikaninu. Í þetta skipti gátu yfirmenn Vatikansins notað vandræða prelátan. Þeir vissu að hann var vanur að fást við þess konar vanda sem hér var á ferð. Flaherty ræddi vandamáli við Derry, sem féllst strax á það að ungi liðsforinginn væri stórkostlegu fengu fyrir Þjóðverjana ef þeir næðu honum aftur á sitt vald. En Derry benti á að tækist að koma honum til Vatikansins yrði að fara eftir aðalveginum sem liggur frá vígstofunum.
Nú það ætti að vera auðvelt, mælti O'Flaherty íbygginn á svip. Sjáðu til, yfirvöldum Vatikansins hefur lítillega snúist hugur með Vatikani sem griðastaða, sérlega þegar hershöfðingjasonur á í hlut, og þau mun ekki skipta sér af mínum áætlunum. Gengið var til verks og Freiberg falinn í fararbúðsgeymslu Vatikanbyrgðarinnar, sem flutti vikulega vistir til Castel Gandolfo. Þannig komst hann til Rómar. Derry fékk vitneskju að Freiberg átti 21 árs afmæli þetta leyti og gaf það tilefni til afmælisveislu, sem var eina opinbera veislan á vegum starfseminnar, auk þeirrar sem haldin var Róm varð aftur frjáls. Veislan var haldin í herbyggi Derrys í sendiráðinu. May hefði keypt ýmislegt til veislunar á svartamarkaðnum og Ninni Palli Vinci laumaði förmann inn í Vatikanið, en hann hafði ekki hitt Derry síðan hann kom aftur til borgarinnar. Við eina heimsókn förmanns í þýska skólan sagði prinsessan honum að dagurinn sem valinn var til veislunar væri hátíðisdagur kirkjunnar. Væri venja að hlýða á messu í kapellinu á neðstu hæð Santa Marta heimilisins og fara síðan yfir í annarkvort boðið sem diplómatarnir á hæðunum fyrir ofan biðu í. Þú skalt halda þig í miðjum hófnum mínum, en við verðum 8, mælti hún. Og þá held ég að þú lendir ekki neinum vandræðum. Þegar sá tími kom, fór prinsessan með hópinn yfir bakgarðinn frá þýska skólanum til Santa Marta heimilisins. Förmann reyndi að látast ógrunsamlegur í miðjum hóp, en komst ekki hjá því að brosa við virðulega hermannakveðju varðmannana. Á 4. hæð hitti hann Derry, Freiberg, nokkra aðra kyrrsetta breska liðsforingja og marga aðstofamenn O'Flahertys, eftir því sem á daginn leið. Sir D. Assi Osborne og sendiráðsritarinn Hugh Montgomery slógust einnig í hópinn. Í rólegheitum út í einu horni fullvissaði Sir D. Assi unga liðsforingjan gildi þeirra vinnu sem yfirstóð, en minntist ekki einu orði á það hvernig förmann hafði komist inn í Vatikanið. Auk björgunar starfseminnar hrönnuðust upp hernaðarlegar upplýsingar sem starfsemin safnaði saman og kom áleiðis. Eitt sinn fóru foringjar frelsis og dauða neðanjarða starfseminnar Eiveroff og Melatú með 90.000 lírur, þó nokkra tugi af skópurum stólnum frá Þjóðverjum, til Norður Ítalíu, handa grísku flóttamönnunum þar. Einnig höfðu þeir myndavél meðferðis, en ef hún hefði fundist, hefðu þeir verið skotnir samstundis. Eiveroff kom aftur eftir 3 vikur og hafði í fórum sínum ekki aðeins lista yfir flóttamennina, nöfn og heimilisföng skildmenna þeirra, heldur einnig skýrslu yfir aðstöðu þýsku herjana á Norður Ítalíu og heilmikið af myndum af undirbúningsaðgerðum nasista undir loka skotgrafavörð þeirra, Ítalíu megin við frönsku landamærin. Eftir röð af húsrannsóknum SS-manna í janúar í íbúðirnar við Firenzegötu og Domenico Cellini-götu hafði starfsemin yfirgefið þær. Nú var Ubaldo Cipolla í Domenici Cellini íbúðinni, en þegar O'Flaherty fékk íbúðina í fyrstu var hún á nafni Cipolla og nú vissi starfsemin að Cipolla var gagnusnari. Það var geysilegt áfall morgun einni byrjun mars Renzo Lusutti svaraði í símann og heyrði, svo ótrúlegt sem var, rödd Joe Pollacks. En Pollack var í íbúð Cipollas. En Cipolla var beggja vinur sem og Derry vissi og átti eftir að hafa mikilvægt og gagnlegt hlutverk í björgunarstarfseminni. Renzo flýtti sér til Domenico Cellini-götu með ný föt og Joe og fór með hann illa á sig kominn vegna slemmra meðferðar og var búinn að fá berkla sem var ekki vitað þá. Þegar Joe var kominn til Sulmona ásamt Ærit, hittu þau alla aðstofamennina á því svæði í fangabúðunum og margir flóttamenn höfðu verið handteknir því að Dick, ástralski sjúkraliðinn,
hafði svikið alla sem hann vissi í hendur Þjóðverja. Það var farið með fangana til Aquila, þar sem þeir voru ákærðir fyrir mismunandi afbrot. Joe var ákærður fyrir svik og njósnir, þar eð Þjóðverjarnir uppgötuðu að hann væri af tékkneskum uppruna og þar af leiðandi þegn í hinu stærra ríki. Hann var hvað eftir annað barinn til óbóta og haldið í óupphutuðum fangaklefa rúmfattalausum og fékk því lúnabólgu sem leiddi til berkla. Þar sem fangarnir biðu réttarhaldana í nokkrar mínútur í garði við dómshúsið, náði Joe í Dick upp að hlið sér og sagði honum að ef hann drægi ákæruna tilbaka og segðist hafa gert hana drukkin, skyldi hann gera allt til þess að bandamenn tækju hann ekki af lífi vegna svika. Svikarinn virtist hugsi og Joe viss upp á hár hvað hann hugsaði. Hvað svo sem kæmi fyrir aðra, væri Pollack viss að missa lífið, því að Þjóðverjarnir höfðu neitað að viðurkenna sem stríðsfanga og dauður Pollack gæti ekkert gert fyrir Dick. Þá gerðist hið undraverða. Fólkið var það bil að fara inn í réttarsalinn, þegar andartakstöf varð við að hleypt var inn í garðinn öðrum hópi fanga. Í því hópurinn labbaði þreytulega gegnum hliðið og framhjá Joe þekkti hann breskan liðsforingja sem hafði verið í Chititi fangabúðunum. Án þess að hugsa afleiðingarnar ruddist hann út úr röðinni og haltraði yfir til þýska varðmannaforingjans. Þessi liðsforingi getur sannað hver ég sagði hann hásri röddu. Varðmannaforinginn starði kuldalega á smávaxinn veikbyggðan lúparinn kíputjekkan. Eitthvað sem enginn mun nokkuð tíma komast að raunum kom honum til að stansa og verða hörkulegur á svip. Stans, gelti hann. Litli stríðsfangahópurinn stansaði. Þýski foringinn stóð álengdar, Joe gekk að breska liðsforingjunum og sagði til nafnsins. Dick fylgdist með þessu frá annarri hlið garðsins og varð að hugsa sig aftur og kom með því rétta svar. Bæði Joe og Dick voru dæmdir til að fara aftur í stríðsfangabúðirnar. 3 hinna voru dæmdir til dauða og aðrir dæmdir til fangelsisvistar, en þeim sem átti að taka af lífi tókst að flýja. Joe Pollack tókst að flýja frá Aquila járnbrautastöðinni á meðan loftárás breska flughersins stóð yfir og hann beið þess að verða fluttur til Þýskalands. Hann komst til Rómar eftir all sögulegt ferðalag, meðal annars þurfti hann að halda sér fast við undirvagn vörubifreiðar sem hann hefði fengið fara með. Fór hann þannig nokkra mílur því að Þjóðverjarnir stöðuðu bifreiðina og óku henni til herbúða í útjaðri borgarinnar. Joe Pollack henti sér faglega af bifreiðinni rétt hjá hliði herbúðana, svo sannarlega var Joe Pollack lífsegur svo af bar. Kípolla var fljótur að hugsa sig og þegar hann og rússneska kona hans sáu Joe Pollack í dyrunum á íbúð þeirra var sem þau hefðu verið bænheyrð. Nú kom gullið tækifæri til að sýna á Flaherty preláta og bresku hjálpamönnum hans að Kípolla var í raun og veru á bandi bandamanna, þrátt fyrir það að hann hefði hjálpað Þjóðverjum og fasistum af og til. Kípolla gerði allt sem í hans valdi stóð fyrir Joe þar til Renzo náði í hann og flýtti sér að senda boð til John May þess efnis að hann stæði með englunum. Þessar gagnnjósnir komu sér vel fyrir Derry og hinn nú orðið svo mjög veraldavanna preláta og héldu þeir sambandi við Kípolla því aldrei væri að vita hvenær hann gæti komið þeim að gagni og svo varð fyrr en þá grunaði. Í byrjun mars var starfsemi mynd á að Kapler var alvara að því viðvek Flaherty persónulega og aftur reyndi hann að komast aftan að prelátunum, en þeir höfðu jafnrík ástæðu til að undrast hinn sérstæðu og velheppnuðu viðbrögð Mays. Að vissu leyti unnu aðalmennir í starfsemi Flaherty sjálfstætt, sem ekki var undarlegt þegar litið var á hina ólíku skapgerð þeirra. Hinn fyrrum lítt veraldavanni preláti sem reyndist þó fljótur að læra
hinn þrautþjálfaði liðsforingi Sam Derry og hinn undraverði bjargvættur og snillingur John May. Tíma hafði John May gert sér títt ítalska drenginn sem hafði aðvarað frú Chevalier tvisvar svo rækilega yfirvofandi hættu og var sagður hafa aðgang að dagskipunum Þjóðverja. Dag nokkuð fór May til Derrys og glotti fremur en að brosa eins og hann var vanur. Hvernig líst þér á að lesa daglega fyrirætlanir frá Tassogötu, aðalstöðum SS, fyrirfram? Spurði hann án nokkurs formála. Það var ekki venja Derry að verða hissa, en nú góndi hann á May. May gerði lítið að ganni sínu, en þetta gat ekki verið annað en gaman. Þér eru ekki alvara, John, svaraði Derry. En ég er of upptekinn til að geta gert að gamni mínu. Hvert er erindi þitt? Hlustaðu nú á mig, skipaði May. Það er náungjanafni Giuseppe sem segist eiga vin sem vinni í aðalstöðum SS-manna. En hann getur náði afrit af dagskipunum sem eru í Margréti. Reyndu að giska á hver hann er. Manstu eftir unga piltinum sem aðvaraði frú Chevalier tvisvar sinnum fyrir húsrannsóknir? Það gerði Derry og að í bæði skiptin voru aðvaranna réttar. Hve mikið vill Giuseppe fá fyrir þetta? Ég er viss að hann gerir það ekki bara vegna ánægjunar. Aðeins 1000 lírur fyrir stykkið, sagði May. Og preláttinn mun hafa ráð til þess að koma upplýsingunum fyrir okkur inn í Vatikanið þannig að það sé alls ekki hægt að reykja slóðina. Það er þess virði að reyna það. Það var ekki aðeins þess virði að það veri reynt, heldur var það geysilega gagnsamt á takmörkuðu sviði. Fyrstu upplýsingarnar voru ekki aðeins daglegar áætlanir handa SS-mönnum og nýfasista gestabósveitunum í leita kommunistum og flóttamönnum í Róm, heldur fengust einnig listar yfir þá borgarhluta þar sem Þjóðverjarnir áttu að gera skyndihúsrannsóknir næstu 2-3 kvöldin. Sú þýska venja að skrifa allar fyrirætlanir á pappír varð nasistum oftar en einu sinni að fótakefli í stríðinu. Derry var það ljóst að Giuseppe var ekki svo heimskur að reyna að láta hann hafa þær upplýsingar sem eftir 1 eða 2 daga reyndust ekki réttar. Hann hlaut að vera sannur, sem hann nú var. Íbúðir sem starfsemin hafði á hættusvæðunum voru tæmdar tíma og May og Derry biðu átekta. Húsrannsóknir voru gerðar á þeim borgarhluta en án árangurs og 1 eða 2 dögum seinna fluttu flóttamennir í íbúðir sínar. Einn galli var samt á kerfinu sem enginn gat gert við, en hann var sá að listin yfir dagskipanir og skyndihúsrannsóknir hafði ekki að geyma neitt leifturrannsóknir ef Þjóðverjana og fasistana tók að gruna eitthvað í ákveðnum borgarhlutum. Þessar húsrannsóknir gátu gerst hvena sem var og hvar sem var. En þetta var áhætta sem allir voru vanir. Þegar afrit af dagskipununum héldu áfram að berast, fengu þeir O'Flaherty og Derry nýtt og erfitt vandamál að glíma við. Útgöngubann hófst klukkan 5:30 síðdegis. Almenningsvagnar voru að mestuleyti hættir að ganga og þeir sem enn gengu voru undir ströngu eftirliti. Aðeins O'Flaherty, Derry, Simpson og Burns vissu allar þær íbúðir sem flóttamenninni bjuggu í. Derry og Burns urðu að halda sig innan Vatikansins, en O'Flaherty hætti á það að vera tekinn fastur ef hann sæist nokkrum metrum frá Sankti Péturstorginu. Förmann vissi ekki hve margar íbúðir höfðu verið teknar í notkun á meðan hann var í burtu. Þetta hafði í för með sér að öll vinnan í sambandi við íbúðirnar féllu í hlut Simpsons og prelátans hans O'Flahertys, sem voru stöðugt á ferðalagi borgina við flutning flóttamanna fram og aftur. Stundum hefðu þeir aðeins 1 eða 2 klukkustundir til stefnu. Hverri sekundu eyddu þeir í flóttamennina og tóku á sig þá áhættu að vera gripnir, pyntaðir og næstum örugglega teknir af lífi. Skýrslur Giuseppe urðu stöðugt nákvæmari og gagnlegri. Oft gat hann sagt
hvort húsrannsókn var gerð vegna uppljóstrunar og hafði Derry miklar áhyggjur af því. Smáatriðin í uppljóstrunum til SS-mannanna og fasistana voru djöfulega nákvæm. Derry hélt í fyrstunni að Ítalir væru eingöngu að reyna að koma sér í mjúkinni á Þjóðverjunum af því að þeir héldu að bandamenn kæmust ekki til Rómar, en sú var ekki raunin. Einhver sem þekkti vel til starfseminnar ljóstraði kerfisbundið upp hana og sérlega gáfulega og hefði orðið alveg afdrifaríkt ef Giuseppe hefði ekki flýtt sér með skýrsluna til O'Flaherty strax og þær komið til Þjóðverjana. Til dæmis var eftirfarandi einkennandi fyrir slíka skýrslu. Bakarinn okkur í San Giovanni borgarhlutunum sagður hafa sjá sér nokkra breska og Battiolito hermenn í sérbyggðu þakbækarbyggi. Rétt var það, en ekki lengur en svo að hermenninni voru flúnir þegar Þjóðverjarnir komu og bakarinn þótti sármóðgaður. Jafnvel enn háskalegri skýrsla kom frá Giuseppe og staðfesti þá hugsun Derrys að nú væru Þjóðverjarnir heldur betur að taka slægðina í þjónustu sína til eyðileggingar starfseminni. Þeir klæddu njósnara í pressgrúða og sendu þá alla borgina til að komast í samband við flótamennina og fara með þá á öruggari felustæði eins örugga og Regina Coeli fangelsið. Sá dagur kom að Derry fór til O'Flahertys og sagði: Síðustu upplýsingar frá Giuseppe eru mjög kvíðvænlega, prelati. Fylgst með öllum þeim sem fara til San Roberto Bellamy kirkjunar. Þjóðverjarnir eru vissir að prestarnir hafa flóttamenn í felum hjá sér og láta aðra hafa peninga eins og þeir auðvitað gera. Vilt þú biðja prestana að fara sérstaklega gætilega? Það liggur lífi við að Þjóðverjarnir komist ekki að neinu sem óhreykjandi hægt að rekja til þín. Í flestum tilvikum hefði O'Flaherty hlegið að öllum aðvörunum og sagt af mikilli sannfæringu: Guð mun líta eftir okkur öllum, drengur minn. En nú horfði öðruvísi við. Þegar hann sjálfur hafði farið nokkurn veginn frjálsferða sinn Róm, hikaði hann ekki við að biðja prestana að taka sömu áhættuna á sig. En hann neitaði ákveðið að láta aðra taka á sig áhættu sem hann gæti ekki sjálfur tekið á sig. Og því samþykti hann að gera það sem Derry bað hann og aðvörunum var komið áleiðis en samt ekki í tíma. Næsta dag eða á öðrum degi kom frjálsi frakkinn de Vial frá sendiráðinu til Derrys og sagði honum að Pasqualino Perfetti, prestskömmin sem fylgdi Derry inn í Róm og Derry hafði líka við frá upphafi, væri svikarinn. Perfetti hafði verið í starfseminni frá fyrstu dögum hennar og vissi staðsetningu margra íbúða sem Bretar bjuggu í og sennilega þær allar sem Frakkar bjuggu í, því að Frakkarnir höfðu verið aðal viðfangsefni hans. Svo virtist sem hann hefði verið tekinn fastur, fenginn í hendur kokks í pyndingamiðstöð hans í fjölbýlishúsi við Principi Amidio-götu, lúpan þar og síðan farið í fylgd með fasista Gestapo borgina, haltur og vafinn sáraumbúðum og bent þeim á hverja íbúðun á fætur annarri. Næsta skýrsla Giuseppe frá aðalstöðum SS staðfesti þetta og sýndi að Perfetti hefði ekki leynt neinu, ekki aðeins fylgt fasistónum til fylgsnana, heldur einnig gefið upp leynimerkin til að fá inngöngu. Einnig lét hann Koch hafa lista yfir alla þá sem hann vissi að fóru huldu höfði. Með slíkar upplýsingar gátu Kepler og Koch farið fljótt yfir með góðum árangri. Dagskipanirnar höfðu þó lítið að segja og innan fárra daga höfðu þeir aftur náð í 21 flóttamann og annan tug ítalskra manna sem sátu fyrir flóttamönnunum. 13. kafli. Örlagaríku marsmánuður. Í marsmánuði rak hver ógjafan aðra hjá starfseminni. Miðjan mánuð höfðu þeir O'Flaherty og Derry skráð 3423 í bækur sínar og hverri nóttu voru 180 hermenn, sjóliðar
og flugmenn faldir í Róm. Starfsemin hafði fullkomnað tækni sína á ýmsum sviðum og gekk allt vel, þar til hún fékk á sig meiri háttar sálrænt áfall. Það var hinn feikilega sprengjuárás 15. febrúar á hið 1500 ára gamla munkaklaustur Monte Cassino, sem stóð á hæð og í miðri varnarlínu Þjóðverja. Sprengjuárásinn hefur verið æ síðan deiluefni. Freiberg hershöfðingi fyrirskipaði þessa ofboðslegu loftárás áður en hann hóf árás með fótgönguliðinu. Alexander hershöfðingi samþykkti og tók á sig ábyrgðina. Í sjálfu klaustrinu voru engar þýskar hersveitir, en virki þeirra var, eins og Churchill sagði, varla aðskiljanlegt frá sjálfu klaustrinu. 450 tonn af sprengjum voru látin falla á þetta eina skotmark, eftir að munkarnir höfðu verið aðvaraðir og mest allt klaustrið eyðilagðist. Ildur á svip skýrði Churchill svo frá: árangurinn var ekki góður. Árásir fótgönguliðs bandamanna sem á eftir kom mistókst hvað eftir annað. Varnarlína Þjóðverja hélt. Árangur á öðrum sviðum var heldur ekki góður. Kaþólskir Ítalir, jafnvel hinir traustustu stuðningsmenn bandamanna, urðu yfir sig reiðir. Enginn gat komið auga á hernaðarlega nauðsyn árásarinnar, sérstaklega þar sem hún hafði mistekist, og O'Flaherty varð hamstólaða reiði. Dulin andúð hans í garð Breta kom nú aftur upp á yfirborðið, og sama viðhorf höfðu næstum allir hjálparmenn í hópi presta og svo írski vinir hans. Það féll í hlut Simpsons og Furmans að vinna bæði Ítala, sem héldu hlífiðaskildi yfir flóttamönnunum, og prestana til samvinnu á nýjan leik. En spennan hélt áfram og var óþægileg og hefði gert það ef Þjóðverjum hefði ekki orðið á alvarleg glappaskott eigi síðri árásin á Monte Cassino og orkaði ofsalega á hugi Ítala. Þetta var hið hræðilega hópmorð í Ardianti hellunum. En áður en þetta gerðist hafði O'Flaherty komist naumlega undan Þjóðverjunum á hinum ævinlega örlaga líka 15. mars, þegar Kappler gerði enn eina tilraun til að ná honum á sitt vald. Daginn eftir var Whitebaus gripinn höndum. Á meðal hinna margvíslegu hjálparmanna starfseminnar var maður að nafni Grossi, einn hinna fyrstu liðsmanna O'Flahertys. Kappler hafði gómað hann. Smá pyndingar og loforðum peningagreiðslu kom Grossi til að fallast á að svíkja O'Flaherty. Þetta samsæri var mun betur undirbúið en hinn fyrri. Grossi hafði séð 2 flóttamönnum fyrir húsnæði og þótt Kappler vissi það, lét hann það afskiptalaust. Grossi fór til O'Flahertys á skrifstofuna heilugu, ræddi flóttamennina og sagði síðan: mér sagt að þessu eini 6 menn í felum við Fara Sabina, 30 mílur fyrir utan Róm, en ég get ekki komið þeim inn í borgina. Einn er sjúkur, en ég geti séð að næði sig fljótlega. Ég hef nóg á mat og víni. Derry var ekki viðstaddur þessar samræður og O'Flaherty ætlaði sér ekki að segja honum af þeim. Þar sem O'Flaherty var ófær að standa á móti ef ákall frá manni í vandræðum var að ræða, sagði O'Flaherty við Grossi: nú verði ég að fara með öllum í gát. Þjóðverjum mjög áfram að gleðja mig, en ég held ég geti farið og haldið messu í Fara Sabina næsta sunnudag á Sankti Jósefs hátíðinni, og við getum náð í sjúkamannin að minnstakosti og hina síðar ef Guð lofar. Þessi áætlun var einföld og blátt áfram, nema því aðeins að Þjóðverjarnir væri ekki svo árisullir á sunnudagsmorgni og hefði ekki gætur á kirkjunni í Fara Sabina. Heppni og Giuseppe voru með Írum. Á Sankti Patricksdegi 17. mars hringdi síminn í miðjuboði sem O'Flaherty var vanur að halda á þessum degi í herbyggi sínu í þýska skólanum. Brosandi þaggaði hann niður í föðu bökli með bendingu, en hann hætti að segja frá sorglegum atburði. O'Flaherty tók upp símtólið og hlustaði.
Brosið hvarf af rauðbirknu andlitinu og gestirnir urðu óþægilega varir við spennu. Allt í lagi, ég skil, Guð fyrirgefi honum, sagði Óflaherty og lagði símtólið á. Gestirnir biðu hljóðir og litu á gestgjafa sinn. Þeir vissu aldrei við hverju mátti búast í símtali, hvort það var stórslys eða ógnun. May gekk til hans. Allt í lagi, preláti, spurði hann gætilega. Ó já, John, mælti Óflaherty svo sannarlega. Hann litli vinnur okkar var að segja mér að fara ekki til Fara Sabina á sunnudaginn. Svo virðið sem Þjóðverjarnir vitu ráðagerð okkar. Grossi vinnur með þeim. Líklegast væri best að segja Derry Mayo frá þessu. Hann þarf að gera eitthvað vegna þessa. Reyndar var það svo. Fyrst og fremst óttaðist Derry. Grossi vissi þáttöku frú Chevalier og að íbúð hennar var ennþá notuð í þáins mikla fjölda sem kom til borgarinnar. Derry skrifaði strax bréf til Simpsons sem bar ábyrgð á því svæði. Þar stóð þetta: Frú M yndisleg kona, en öryggi varðar hann ekki. Það nauðsynlegt að Grossi komist ekki að því að við vitum hvað hann hefur fyrir stafni. Til léttis fyrir Derry svaraði Simpson: Frú M og svo framvegis vel ljóst hvað maðurinn hefur fyrir stafni og þau gæta sín. Sennilega bar Grossi ábyrgð á því að bróðir Bob var handtekinn. Því gildra sem White Boss lenti í var næstum samskonar og sú sem lögð var fyrir O'Flaherty. Fram að þessu hafði bróðir Bob verið einn af ötulustu og hreyfanlegustu hjálpamönnum O'Flahertys. Hann fékk ósköp venjuleg skilaboð að því virtist frá starfseminni að fara ætti með 2 flóttamenn frá stað í útjaðri Rómar og koma þeim fyrir í íbúð í borginni. Bróðir Bob náði flóttamennina og var röskur eins og venjulega. Hann fór með á til Rómar og á heimili 2 Ítala. Húsbændur ykkar, Adria Casati og Vittori Fantini, sagði bróðir Bob þegar þeir voru komnir inn í íbúðina. En flóttamenninni drógu upp skambissur. Gestapómennirnir 2 gengu með bróðir Bob og Ítala með byssurnar á lofti götu Rómar til hinnar alræmdu Principi Anderio götu, til hins miskunnarlausa Ludvíks Kochs. Viku seinna voru Casati og Fantini skotnir og bróðir Bob vissi að hið eina sem hans beið var það sem lengst var hægt að komast í pyndingum, nema því aðeins að hann ljóstraði allt sem hann vissi starfsemina. Hann hélt höfðinu í lagi. Hann hélt því stöðugt fram að hann hefði aðeins fylgt þessum 2 mönnum sem hann hafði aldrei séð áður til ákveðins heimilis í Róm að beiðni þorpsprests, og hann bætti því við að ef fasista gestapómennir vildu athuga það, kæmist þeir í raunum að hann væri vel þekktur meðal háttsettra þýskra liðsforingja. Fasistarnir voru eitthvað ruglaðir en báru samt virðingu fyrir SS og leyfðu þeir honum að senda skilaboð til yfirmann síns í aðalstöðum dela Sella reglunar, en húsið var nú notað sem sjúkrahús og slysavarstofa. Á meðan að bróðir Bob vann á sjúkrahúsinu hafði hann séð særða Þjóðverja með þeirri sömu ummönnun og hann sýndi í hjálparstarfseminni. Færði þeim smágjafir og varð hinum harðskeyttu þýsku hermönnum hjartfólkin. Þýsku liðsforingjarnir á sjúkrahúsinu litu hann sem heilagan mann og skipun kom til Kochs að þeir þörfnuðust bróðir Bob á sjúkrahúsi þegar í stað. Fasistarnir leystu hann úr haldi, ófúsi þó, og bætti við þeirri óhugnalegu aðvörun að líklega þyrfti hann að koma aftur til frekari yfirheyrslu. Yfirmaður bróðir Bobs og O'Flaherty ræddust við þegar White Boss var kominn á sjúkrahúsið og ákvað að láta hann hverfa. Engin meðlimur hreyfingarinnar sá hann aftur fyrir borgin var frelsuð. Daginn sem bróðir Bob losnaði undan fasistum fór fram hinn hræðilega Argentín slátrun. Alltaf fóru Þjóðverjarnir nákvæmlega eftir öllum áætlunum sem skrifaðar höfðu verið niður. Eins gerðu þeir öll vanaverk ætið nákvæmlega á sama hátt, á sama tíma, án nokkurs ímyndunarafls eða tilbreytingar. Slíkt var til mikilla hjálpar fyrir hina herskáu neðanjarðarhreyfingu, þegar þurfti að sitja fyrir Þjóðverjunum.
Því höfðu kommunistar skrifað niður hjá sér að nákvæmlega klukkan 2 síðdegis gengi töluverður hópur þýskra hermanna niður hina mjóu Rasilli-götu í miðri Róm til baðhús nokkurs. Miðvikudaginn 22. mars kom röð hermanna inn götuna og hélt niður hana. Á slaginu klukkan 2 þrömmuðu þeir fram hjá ruslakerru sem stóð öðrum megin á götunni og lagði frá henni ódun mikinn. Ruslakerran var ein allsherja tímasprengja og sprakk af þýskri nákvæmni. Öll gata varð blóði drifin, líkamshlutar lágu dreifðir götuna, allir í hópnum særðust og 32 menn létust þegar í stað eða síðar af sárum sínum. Derry hófst þegar handa hann heyrði sprenginguna. Hann vantreysti hinni gálusu skemmdarverkastarfsemi sem bæði herir bandamanna og hinnir áköfu og lítt tömdu stuðningsmenn þeirra frömdu. Derry var viss að Þjóðverjar leituðu hefnda. Þess vegna voru allar flóttamannabúðir tæmdar og flóttamannum sagt að fela sig í almenningsgörðum eða á mannmörgum götum og reyna allt til að vekja ekki grunsemdir en umfram allt að koma sínum ítölsku húsbændum ekki í vandræði, því að það geti kostað á lífið eins og til dæmis Casati og Fantini. En í stað húsrannsókna sem Derry óttaðist hefndi Kapler sín á þann hátt sem aðeins sambærilegu við hryllinginn við Lisíti. Fyrir hvern dauða Þjóðverja voru 10 teknir til slátrunar. Þeir voru teknir úr hinum ýmsu fangelsum í borginni og úr Tasso-götu, aðalstöðunum í Principi Amityville-götu. Þar á meðal voru pólitíski fangar, gleðikonur, smáþjófar, flóttamenn sem aftur hafði náðst í, Ítalir sem höfðu haft flóttamenn hjá sér, allt valið að handahófi. Með hendur bundnar fyrir aftan bak og vitandi þau örlög sem biðu þeirra, gekk þetta fólk þögult göturnar til staðar í útjaðri borgarinnar þar sem þeim var troðið í vörubifreiðar og ekið til Ardetina hellana í Domitilla. Þar var fólkinu óleystu úr böndunum ítt í hópum inn í hellana og brytja niður með vélbyssum. Fjöldamörðin stóðu yfir í marga klukkustundir eða þar til Kapler gaf skipun að leggja sprengjur í opahellana og voru þeir sprengdir í loft upp. Hinnir látnu og þeir sem enn lifðu grófust undir 100 tonna grjóti. Meðal hinna 320 voru 5 af hjálparmönnum starfseminnar. Þar með talinn kvensami útvarpsmaðurinn og skemmdarverkamaðurinn Umberto Losena. Eftir hinn argvítugu grimmdaverk varð ólga mikil í mönnum í Róm og reyndar allri Ítalíu. 100 manna sem áður höfðu verið hlutlausir voru tilbúnir til að gera allt sem þeir gátu fyrir bandamenn. En Þjóðverjar komu með 2000 SS-menn og aðrar hersveitir í viðbót og settu af skriður húsrannsókna og annarra aðgerða sem Derry hafði búist við. Fjöldamorðin við Ardianti gerðu meira en að jafna reiðina vegna árásarinnar við Monte Cassino. Það var eins mikil sálfræðileg yfirsjón og aftaka gyðinga þegar borgin féll í hendur Þjóðverjum. Nú útilokuðu Þjóðverjar, einkum glæpahyski Cox, alla umferð eftir að útgöngubann hafði skollið á, því að þeir skutu fyrst og spurðu spurningu eftir. Létu glæpamenn Cox þannig ekki að herstjórn og því líkti O'Flaherty þeim beiskjulega en þó réttilega við svart- og brúnstakkana á Írlandi. Derry ræddi við O'Flaherty áætlun sem hann hafði að fela alla flóttamennina í katakombunum sem höfðu skýlt hundruðum kristinna manna á tímum heiðnu keisarana mörgum öldum áður. Áætlunin var þrauthugsuð. Öllum flóttamönnunum sagt hvernig þeir gætu komist í neðanjarðargöngin sem var algjört völundarhús og hvernig þeir ættu að komast hjá því að villast þar, en þegar til kom reyndist ekki nauðsynlegt að koma þessari áætlun í framkvæmd. Í bandaríska skólanum ákvað Colin Leslie að hann skyldi ekki verða handtekinn aftur og þar eð vorið var komið fekk hann allt í einu mikinn áhuga á garðrækt og útbjó hugvitsamlega dulbúið jarðhús
þar sem hann gat falið sig ef húsrannsóknir gerði í skólunum. Hann útbjó nægilega mörg fylgsni undir blómabeðunum handa öllu fólkinu sem bjó í kortluðinni og ef til þyrfti að grípa. Þegar Þjóðverjar og fasistar juku árásir sínar og afleiðingar hins hryllilega atburðar við Ardiantín fóru að gera vart við sig, komu tugir manna sem áður höfðu gætt þess að hafa ekkert samband við hjálparstarfsemina og buðu hjálp sína án þess að hirðum greiðslu fyrir. Þeir vildu gera allt sem í þeirra valdi stæði til að hjálpa bandamönnum, jafnvel þótt þeir ættu aftöku yfir höfði sér. Hjálp þeirra var vel þegin, því að oft þurfti að útvega húsnæði í skyndi, þar Þjóðverjar og fasistar náðu fyrstu dagan í apríl mörgum flóttamönnum, aðalega með hjálp Perfettis. Förmann bjó hjá skrifstofumanni Romano Guniliani að nafni og syni hans Dino sem var á táningsaldri. Dag eitt sagði Dino við Förmann eins og að tilviljun að hann þekkti Perfetti. Förmann yfirgaf íbúðuna þegar í stað og bjó annar staðar í nokkra daga. Þegar svo ekkert gerðist fór hann aftur til Guniliani feðgana þann 5. apríl, en kvöldið þann 7. fór hann í næturveislu í hinum enda borgarinnar. Þannig vildi til að hann var ekki viðstattur þegar fasistarnir komu og hann tóku feðgana. Rómeó var leyst úr haldi en drengnum var haldið eftir og brotnaði hann niður í höndum Koks. Förmann náði í Joe Pollack og fóru þeir borgina til að aðvara flóttamennina. Ástæðan fyrir því að þeir fóru út saman var sú að gengi annar þeirra í gildru í íbúð geti hinn þó komist undan og látið Derry vita. Aðeins 2 íbúður af öllum þeim sem Dino vissi sluppu við húsrannsókn. Simpson vissi ekkert Dino-slysið. Hann hafði farið til kjallaríbúðar nokkrar grennd við Vatikanið en þangað sendi og Flaherty nú flóttamenn sem bættust nýjir í hópinn. Þar kom Simpson að raunum að húsráðandinn hafði verið tekinn fastur. En þó ekki fyrr en hún hafði tekist að fela 5 flóttamenn í kjallaranum og dregi rúmi sitt yfir hleran sem lokaði felustafnum. Förmann lét Derry hafa lista yfir þá flóttamenn sem handteknir höfðu verið og lét það fylgja með að honum hefði aðeins tekist að koma 2 mönnum undan. En jafnvel þessi 2 menn voru handteknir næsta dag. Derry tók eftir því með skelfingu að íbúðunar sem húsrannsóknina voru gerðar í nálguðust jafnt og þétt Chevalier íbúðina. Því sendi hann þeim Simpson og Förmann skilaboð að halda sig frá íbúðinni eins og þeim væri frekast unnt. Simpson fekk aldrei þau skilaboð. Hann hvarf einfaldlega. Hann hafði verið handtekinn kvöldið 18. apríl þar sem hann hafði ætlað sér að vera nóttina hjá bandarískum undirforingi að nafni Ducati á heimili 2 ítalskra svartamarkaðsbraskara. Fasistarnir vissu upp á hár hverja þeir voru að ná í, létu svartamarkaðsbraskarana eiga sig og fóru aðeins með Ducati og Simpson. Allt sem starfseminn gerði til að staðsetja Simpson mistókst. Giuseppe gat ekki haft upp á honum. Molly Stanley komst ekki að neinu í Regina Coeli. Diplomatiskar fyrirspurnir Svisslendinga fengu ekkert svar og jafnvel mistókst hinni glæsilegu kvikmyndastjörnu Floru Volpini að komast að sannleikanum, en hjá henni höfðu bæði Förmann og Simpson búið. Hún fór til ítalska fangabúðastjórans í Regina Coeli sem var gamall vinur hennar, en hann sagðist ekki vita neitt Simpson undirforingja. Það var líka satt því að Simpson notaði ekki raunverulegt nafn sitt og að því komist Þjóðverjarnir aldrei. Það var mjög bagalegt síðar meir. Og Flaherty og Derry voru helst á þeirri skoðun að Perfetti hefði ljóstrað upp Simpson og það væri í rauninni svikráð konu einnar. Ducati undirforingi, eins og margir á þeim tíma, átti nokkra vinstúlkur í Róm. Þegar hann fækkaði ferðum sínum til einna þeirra sem hét Karla og fjölgaði komum sínum til annarar, fór Karla beint til Koks og sagði honum frá fyrrverandi vini sínum og enskum hermanni sem byggi hjá honum. Kok var himinlifandi yfir þessari handtöku mannanna 2 og var enn í óvenju góðu skapi þegar faðir Roche
var færður til hans, prestur í Sankti Patreks Ágústunarkirkjunni og einn af harðduglegustu hjálpamönnum Óflaertís. Koch hafði sagt í heyranda hljóði Óflaertí: Ég mun draga neglurnar af honum áður en ég skýt hann, en hann hafði ekki hugmyndum að faðir Roche hafði neitt samband við prelátan, því að presturinn hafði verið handtekinn aðeins fyrir góðgerðarstarfsemi. Svona til að minna íbúa Rómar á mátt sinn og megin gerðu þjóðverðir það af vana sínum að láta fanga úr liði bandamanna ganga götuborgarinnar. Á einni slíkri göngu framhjá Sankti Patrikskirkjunni hafði faðir Roche farið út á götuna og látið hermennina fá vindlinga. Koch urraði grimmilega þegar faðir Roche var færður til hans en ekki að prestinum. Farið og lát mig hafa almennilegan glæpamann, öskraði hann. Ég vil ekki sprengjukastara, ekki vindlingakastara. Stingið þessum presti inn í Regina Coeli svo hann jafni sig. Faðir Roche var leyst úr haldi eftir 3 daga. Tvennt var það sem þjóðverðarnir gerðu næst. Þeir hófuðu diplómatískan þrýsting á svissnesku stjórnina og allir aðstoð frá svissneska sendiráðinu var hætt. Svisslendingar höfðu verið látnir vita að þjóðunum væri kunnugt að þeir aðstóðu stríðsfanga úr liði bandamanna og ef slíkt héldi áfram einum degi lengur yrði Trippi Kafteinn, starfsmaður í sendiráðinu, handtekinn. Síðar komu þeir því í gegn með hjálp Weizsäcker baróns að yfirmenn nokkurra trúareglna í Róm komu því svo fyrir að föður Borg, föður Madne og föður Böckley var bannað að yfirgefa húsin. Þjóðverjar sáu einnig að yfirmenn Vatikansins lokuðu öllum göngum inn í þýska skólan. Herbergi Óflaertís var utan þessara marka. Óflaertí og Derry höfðu rúmlega 3900 menn stöðugt á sínum snærum, en 8 menn höfðu náðst og verið skotnir og 40 hefðu verið handteknir á 1 mánuði og því voru þeir að síðustu í vörn. Enn eitt áfall skeði þeir sem höfðu nýskeið yfirgefið íbúð Chevalier komust naumlega undan Þjóðverjum. Þessir 5 hermenn bjuggu hjá Ítala Giovanni að nafni og voru allir þar inni þegar fastarnir komu og börðu að dyrum. Engin leið önnur var út úr íbúðinni og í örvæntingu sinni kom Giovanni mönnunum 5 út á litlar svalir á bakliðinni og dró gluggatjöldin fyrir. Fasistarnir fundu ekkert grunsamlegt í íbúðinni og voru það bil að hverfa brott þegar liðþjálfinn benti á gluggan sem tjöldin voru dregin fyrir og sagði: Hvað er þetta bakvið? Aðeins svalir, sko þetta venjulega, sagði Giovanni og kvöldum svita sló út á ennans. Viljið þið fá ykkur drykk nú þegar þið eru búnir? Vissulega, sagði liðþjálfinn, þið eru búin að ata svalirnar. Giovanni skalf þegar liðþjálfinn ég endurtek, byrja á punkti. Giovanni skalf þegar liðþjálfinn fór út á svalirnar og leit í kringu sig. Það ríkti dauðaþögn. Liðþjálfinn kom aftur inn í herbergið. Það er ekki gott útsýni frá þessum íbúðum með það, sagði hann gætilega. Jæja, hvernig væri að fá sér í glas? Giovanni hellti í glösin og gat ekki stuðnið upp einu einasta orði á meðan fasistarnir luku við flöskuna. Þegar dyrnar lokuðust á eftir þeim, flýtti hann sér út á svalirnar og kíkti niður í bakgarðinn. Þar var ekki nokkur maður. Honum var þetta hreinasta ráðgáta, en þó var hann þetta léttir. Hann var á leiðinni inn þegar hann heyrði hvísla yfir höfði sér. Hann leit upp og sá þá stiga sem var látið síga af svölunum á næstu hæð fyrir ofan og niður komu menninni 5, hver á fætur öðrum. Giovanni hafði látið stigan á svalirnar því að hann tók mikið pláss í eldhúsinu og hafði það bjarga lífi þeirra. Enda þótt Derry hefði nóg á sinni könnu, bættu stöðug vandræði við vegna sumra flóttamanna. Satt var það að þeir höfðu verið lokaðir inni svo vikunskipti og sumir í marga mánuði og voru því órólegir. Þeir reyndu að rjúfa tilbreytingaleysið með veislum í hinum ýmsu íbúðum og fóru frá einni íbúð til annarar. Hinir hugrakkari fóru á veitingahús og þetta varð til þess að von Weizsäcker tók að kvarta yfir því við Vatikani yfirvöldin og Sir D.R.C. Osborne að Bretar væru svo örláti við flóttamennina að þeir gætu drukkið á bestu stöðunum. Nokkur leiðinda atvik skeðu vegna drykkjuskapar.
og Derry var því að taka fast á málunum. Þann 23. apríl gaf hann út fyrirskipun til forvígismannanna. Leyninöfn þeirra voru Golf, Iris, Fanny, Horace, Bishop, Sandro, Spike, Emma, Dödspa, Sailor og Rinso. Var skipinu þess efnis að allt benti til þess að bandamenn kæmu ekki til borgarna fyrir haustið og á meðan myndu Þjóðverjarnir reyna að gera allt sem þeir gætu til að taka fasta alla stríðsfangana. Í ljósi þessara erfiðu aðstæðna og mikla agaleysis hélt Derry því fram að ekki ætti að vista fleiri flóttamenn í Róm og öllum þeim sem kæmu til borgarinnar ætti að afhenda smá peningaupphæð og senda þá síðan út á land. Veislunum skyldi hætt. Í vissum tilvikum ætti ekki að afhenda allt eyðsluféð, 6.000 lírur á mann fyrir maímánuð í einu lagi heldur í smá skammtum, svo að vissa fengist fyrir því að því yrði eytt í mat og húsnæði í stað þess að eyða því í vín. Þegar Derry sýndi O'Flaherty þessa fyrirskipanir var hann undrandi yfir að prelátinn skyldi ekki mótmæla þessum hörðu aðgerðum, því að hann vildi láta þá hafa eins mikið frelsi og hægt var, en hann virtist óvinnilega miður sín. Hvað amar að þig, preláti? Spurði Derry að lokum. Þetta, drengur minn, svaraði O'Flaherty og rétti honum bréf. Þetta var eitt af 4 bréfum sem sveitaprestur færði honum og kvaðst hafa farið með blessunarorðin yfir bresku flóttamönnunum 4 sem Þjóðverjarnir höfðu aftur hremmt og skotið. Bréfið hljóðaði á þessa leið: Kæra móðir, kæri faðir og kæru systkini. Þetta bréf hið síðasta sem ég get skrifað, því að ég verð skotin í dag. Kæra fjölskylda, ég hef lagt lífið í sölurnar fyrir föðurlandið og allt sem mér var kærast. Ég vona að styrjöldin ljúki fljótt, svo að þið geti lifað í ævilengum friði. Verið þið sæl, ykkar ævinlega elskandi hermaður, sonur og bróðir. Tár komu fram í augu O'Flahertys og Derry var ekki langt frá því að tárast hann las hvert eitt orð fyrir sig. Þegar Derry hafði lokið lestrinum, litu þeir hvor á annan og þögðu stund. Munnur O'Flahertys hertist saman hann tók aftur við bréfunum. Ég skal sjá að þessi bréf komist til skila. Það meir áreiðandi en nokkru sinni fyrr að við björgum öllum sem við getum, hver sem áhættan kann að vera. 14. kafli. Quando vengono. Apríldagarnir liðu. Öðru hverju urðu sprengingar og einn SS eða fasista gestapómaður var drepinn. Almennt ólag var á samgöngumálum og byrðaflutningar urðu sífellt erfiðari fyrir O'Flaherty og sérstaklega prestana sem enn var frjálst að ferðast borgina. Margir þeirra sem höfðu flóttamenn í fæði og húsnæði gátu ekki náð í svartamarkaðsmat eða neitt úr sveitunum í kring og þess vegna urðu þeir að biðja starfsemina að flytja flóttamennina til annarra búða þar sem þeir gætu ef til vill fengi mat. Útvegun nýrra íbúða kynni að hafa verið erfiðari ef andúð á Þjóðverjum hefði ekki verið svo mögnuð og menn fundu á sér að breyting lá í loftinu. Quando vengono, hvenar skyldu þeir koma, var spurning á allra vörum. Svari kom 12. maí, þegar bandamenn gerðu stór áhlaup á suðurvígstöðunum. Derry heyrði fréttirnar í breska útvarpinu, þar sem hann var í breska sendiráðinu. Förmann heyrði þær þar sem hann bjó og 100 presta heyrðu þær í klaustrum sínum og héldu ekki aðeins lítilsháttar óundirbúna veislu af þessu tilefni, heldur tóku þeir til nýrra öryggisaðgerða. Derry var hræddur að hinir fagnandi flóttamenn kynnu að hegða sér óskynsamlega. Þeim var skipað að halda sig innandyr í nokkra daga að minnstakosti og byrgja sig upp af mat og vatni í hverri íbúð svo að þeir þyldu umsátur ef nauðsyn krefði eða ómögulegt væri að dreifa byrðum á meðan bandamenn væru að ná borgin á sitt vald. En sumir flóttamenninni fóru alls ekki eftir skipunum og 2 þeirra, maður og nokkur að nafni Martin
og bandarískur maður að nafni Everett ákváðu, hvað sem það kostaði, að heimsækja frú Chevalier og fá góða máltíð. Það voru engir hermenn lengur í íbúð frú Chevalier, en íbúðin var enn notuð öðru hvoru sem viðkomustaður stuttastund og einnig sem dreifingastöð matvæla. Taugar frú Chevalier höfðu bilað vegna hinnar miklu spennu sem ríkt hafði á heimilinu í marga mánuði. Reyndar hafði heilsa hennar beðið varanlegt tjón. Og íbúðin litla í Imperiogötu var ekki lengur svo fjörugi staður sem einu sinni hafði verið. Móðir og dætur voru allar ómikið á verði vegna tóbaksbúðarinnar hinum megin við götuna. Þar voru nú 2 Þjóðverjar óeinkennisklæddir sem kærðu sig ekki lengur að skýla skambissunum og ítölsk kona sem vann með þeim. Sama dag og sókn bandamanna hófst, gengu Þjóðverjarnir 2 yfir götuna í fyrsta skipti að því Chevalier fjölskyldan vissi best og spurðu Egidio húsvörð íbúana í íbúð númer 9. Egidio gaf eins litlar upplýsingar og hann gat og sendi Elvíru upp til að aðvara frú Chevalier. Hún hringdi og Flaherty, en það hafði hún sjaldan gert og sagði honum að hún væri undir stöðugu eftirliti. Boðum að koma til förmanns og bað hann alla flóttamennina sem þekktu frú Chevalier að halda sig frá íbúðinni. Líkast til fengu þeir Martin og Everett ekki þessi skilaboð, en hvað sem því leið óhlýðnuðust þeir skipunum Derrys skammarlega þegar þeir fóru til íbúðarinnar þar sem SS-mennir sáu til og ítalska konan hringdi í flýti til Tassógötu. Frú Chevalier opnaði 7:30 dyrnar gestirnir 2 börðu laust að dyrum. Hún horfði á augnablik og hvæsti síðan: Farið, hlaupið. Þjóðverjarnir fylgjast með okkur. Farið. Hún skellti dyrunum eftir sér. Martin og Everett vissu að færi þeir niður stigann yrðu þeir handteknir og sennilega teknir á lífi ef dæma átti eftir hinnu slæma skapi sem Þjóðverjarnir voru í. En þeir vissu líka að fyrsta skylda þeirra var að venda frú M og án þess að hika hröðuðu þeir sér niður stigann. Þegar þeir voru koninu á götu sáu þeir Þjóðverjarna 2 koma út úr tóbaksbúðinni og bíða þess að umferðin minnkaði áður en þeir færi yfir götuna. Martin og Everett flýttu sér nú sem fætur toguðu inn á mjóan hlíðarstíg og inn í garð bak við fjölbýlishús. Þaðan komust þeir út á götu sem lá samhliða fjölbýlishúsinu og síðan úr augsýn Þjóðverjana. Á meðan var frú Chevalier köld og ákveðin að undirbúa flótta sem hún var nú neydd til. Dætur hennar fóru fyrst ein og ein í einu og skildu eftir allt nema handtöskur sínar og gengu niður stigann, og þegar út var komið fóru þær hver í sína áttina. Síðast kom frú Chevalier og beið eftir því að vera handtekin við útidyrnar, en SS-mennirnir 2 voru enn að leita mannana og ítalska konan sá ekkert grunsamlegt við að konur færi út í fjölbýlishúsinu, þar sem fólk gekk út og inn allan daginn. Stúlkurnar fóru til vina sinna í hinum enda borgarinnar. Næsta dag voru þær fluttar út úr Róm og til bóndabæjar, þar sem þær dvöldust þar til Róm varð aftur frjáls. En nú framkvæmdi Kapler mikilvæga handtöku. Lítum á þetta kort hérna, horfðu vel og segðu okkur nákvæmlega hvar þú ert á því. Við vitum að þú ert ensku njósnari, skilurðu, og við vitum heilmikið starfsemi þína. Þú átt ekki annan kost að velja en að segja okkur allt, að öðrum kosti myndu deyja í kvöld. Presturinn sem var nærri nakinn starði með hryllingi á kortið og sá að SS-menn Kaplers offusta höfðu í höndum sér næstum rétta mynd af starfsemi og Flahertys. Og hann gæti sjálfur fyllt upp í mikilvægustu eyðurnar ef hann gugnaði undan pyntingunum. Faðir Anselmo Musters hafði leyninafnið Dutkupa og var hollenskur, hafði verið einn af fyrstu hjálpamönnum á Flahertys og handtaka hans, eða handtaka prests, var það sem O'Flaherty og Derry höfðu óttast mest, og það hefði gerst. Faðir Musters
hafði verið að útbýta eyðslufénu fyrir maímánuð og var nýfarinn frá suður-afrískum liðþjálfa þegar hann var þess áskynja að honum var veitt eftirför. Hávaxinn og harðneskjulegur maður, óeinkennisklæddur en augljóslega SS maður, gekk rétt á eftir honum. Faðir Musters hætti við að fara í íbúðina sem var næst í röðina á listanum og hélt yfir torgið í áttina til hinna miklu kirkju Sankti Maríu. Hann gat sér til að gæti hann náð að komast upp á þrepin upp að kirkjunni væri hann á friðhelgum stað og SS maðurinn kynni að gefast upp. En SS maðurinn herti gönguna, komst fram fyrir prestinn og stöðvaði hann við hina háu súlu sem bronsstytta af Maríu mey með barnið stendur á rétt við kirkjuþrepin. Skilríki, heimtaði hann, en þau hafði faðir Musters ekki á sér. Nú sagði presturinn kænlega: Ég skal sýna þér þau á þrepum kirkjunar, og gekk fram hjá SS-manninum og upp á neðstu þrepin. SS-maðurinn reyndi að hindra hann, en faðir Musters skaut sér til hliðar og gekk upp hliðarþrepin sem liggja upp að hinum geysistóru 5 dyrum á kirkjunni. SS-maðurinn fór á eftir honum, dró upp skambissuna og bað prestin að stansa. Faðir Musters staldraði við, leit aftur og hélt svo áfram upp þrepin. Leið og hann gekk að einum dyrunum fékk hann mikið högg aftan á hnakkan og féll áfram í miðjum dyrunum. Kirkjuvörður kom hlaupandi innan úr kirkjunni og dró föður Musters inn fyrir. SS-maðurinn stóð í nokkur augnablik fyrir utan dyrnar, horfði lamaðar á, en stakk síðan byssunni í vasann og hljóp niður þrepin og á brott. Þegar faðir Musters hafði náð sér á nokkru, hringdi hann til O'Flahertys og sagði nú hvað gerst hafði. Vertu í Sankti Maríu kirkjunni nótt, sagði prelátin honum, og við munum ná í því á morgun. Það verður allt í lagi að vera í kirkjunni. En O'Flaherty skjátlaðist. Hann hafði vanmetið þá ákvörðun Þjóðverjans að handtaka mann sem hann var viss að væri enskur liðsforingi, klæddur sem prestur. Aðeins örfáum mínútum eftir að faðir Musters hafði komið sér fyrir í skrúðhúsinu sem var hægra megin við kirkjuna, kom hópur SS-manna, velvopnum búinn, umkringdi svæðið og lokaði allir útgöngu. 6 þeirra með höfuðsmann í fararbroddi komu fyrstir upp þrepin og hrintu kirkjuverðinum frá, þrömmuðu við marmaragólfið milli raða af skínandi hvítum marmarasúlum, fengnum frá Hímútisfjalli fyrir utan Aþenu, og inn í skrúðhúsi fóru þeir. Komdu með okkur, sagði höfuðsmaðurinn. Þú ert hér með handtekinn. En þetta er friðhelgur staður, svaraði Dúta. Þið hafa engan rétt á því að koma hingað inn. Yfirmenn mínir hafa sagt mér að væri hér kyrr þar til þið sækja mig. Yfirmenn þínir, sagði höfuðsmaðurinn háskur á svip. Þú áttu við enskan njósnaringinn. Nú, stattu upp og komdu strax. Ég hreyfi mig ekki hérna, svaraði presturinn hinn rólegasti. SS höfuðsmaðurinn gekk til eins af mönnum sínum, þreifa á honum vélbyssuna. Hann sneri sig síðan að föður Musters og sló með hennum þunga vopni af fullum krafti á vanga pressins. Faðir Musters fjall úr stólnum niður á gólfið hálfrotaður. 2 SS-menn tóku fæturnar á honum og drógu hann eftir endilangri kirkjunni niður kirkjuþrepin og skall höfuð hans á hverju einasta þrepi þeir drógu hann niður. Hann var hálf rænulaus þegar farið var með hann inn í herbyggi í aðarstöðum SS við Tassógötu, en hann tók samt eftir að Þjóðverjarnir voru ánægðir með bráðina. Honum skildist á samræðum þeirra að þeir væru sannfærðir að þeir hefðu hremt enskan offusta í dularklæðum. Það var föður Musters óþægilega ljóst að SS-menninni vissu að einhver enskur liðsforingi aðstoðaði O'Flaherty við rekstur starfseminnar og að liðsforinginn hefði að undanförnu klætt sig sem prestur. Að sjálfsögðu var það Sam Derry sem þeir höfðu í huga. Faðir Musters var of veikburða til að geta afklætt sig þegar honum var skipað að gera það og því tættu SS-menninni fötin utan á honum. Saumarnir röknuðu upp, fóður rifnaði í tætlur og skórnir voru jafnvel skornir í stykki. Hann var handjárnaður með hendur fyrir aftan bak og fætur hans bundnir við keðju.
Langtímum saman spurðu gestapömmennirnir hann í þaula. Börðu hann hátt og lágt, ógnuðu honum með viðbjóðslegum pyndingum, en lífi skyldi hann halda ef hann segði frá, annars biði hans hinn hræðilegasti dauðdagi. Dútspa baðst fyrir allan tíman, bað styrk til að standast þolraunina og sagði ekki orð. Svona liðu 3 hræðilega vikur, en á meðan reyndu yfirvöld Vatikansins árangurslaust að fá hann leystan úr haldi. Derry lét hins vegar tæma allar íbúðir sem presturinn vissi Á 21. degi gáfust þeir upp, þessir sérhæfðu meistarar í pyndingum. Föður Musters var komið fyrir í niðdimum klefa í kjallaranum og haldið í algjöri einangrun í hálfan mánuð. En þá var hann sendur áleiðis til Þýskalands í járnbrautarlest í fangabúðir, þar sem vart beið hans annað en dauðinn. En prestur var harður í horn að taka, gæddur hinu eðlisbundna hollenska hugrekki og myndarskap. Lestin var stöðuð á hliðarspori hjá Flórens og beið þar í nokkra klukkutíma. Faðir Musters var skilinn eftir í vagninum örstutta stund. Handjárnin höfðu verið tekin af honum svo hann gæti matast. Hann tróði sér í skyndi út gluggann, stökk út á járnbrautarteinana og var horfinn áður en verðir áttuðu sig á því hvað hefði gerst. Hann náði að komast til Rómar, en þá var borgin orðin frjáls og Tasso-gata ógnaði ekki lengur neinum. 1 eða 2 dögum eftir að faðir Musters hafði verið handtekinn, hafði förmann undirforinginn næstum slegist í hópinn með honum í Tasso-götu. Förmann var að útbýta peningum til húskvenna sem höfðu flóttamenn hjá sér. Einnig hafði hann meðferðis í þetta skipti amerískt tóbak, sem Þjóðverjar höfðu komist yfir og selt á svörtum markaði. Þennan morgun voru vasar förmanns úttróðnir á tóbaki. Í brjóstvasa hans var vasabók sem hann hafði skrifað upp á þær peningafjárhæðir sem hann hafði útbýtt. Undir jakkahorninu bar hann nælu með breska fánanum, var það vendagripur hans. Sporvagnin sem hann ferðaðist í var allt í einu stöðvaður af SS-mönnum og hófu þeir þegar leit í honum. Vagnin var umkringdur hermönnum og aðrir mynduðu göng heima fjölbýlishúsi sem átti að nota til yfirheyrslu. Þegar ökumaðurinn opnaði dyrnar á sitt hvora enda vagsins, gengu SS-liðsforingi og 2 hermenn inn öðru megin. Konum og börnum var skipað að vera kyrr, en karlmennirnir áttu að fara út framdyrnar. Förmann stóð nálægt framdyrunum og nú benti allt til þess að karlmannahópurinn myndi ýta honum út dyrnar, beint í hendur hermannina fyrir utan. En til allrar hamingju stóð maður við hliðina á honum upp úr sæti sínu og þrengdi sér fram fyrir förmann, sem gat sest í sætið við hlið konu sem var með innkaupatösku á hnjánum. Skiljanlega brá konunni. Förmann tók vasabókinu upp, reif úr henni hinnar óttalegu blaðsíður og hnoðaði úr þeim bolta. Konan hristi höfuðið af undrun, leit undan augnablik og greip Förmann tækifærið og tróð boltanum í tösku hennar. Eftir það fór hann út úr vagninum og var með þeim síðustu. Það bil 40 föngum var komið fyrir í miðjum garðinum við húsið. Förmann var 3. talinn frá öðrum enda raðarinnar, sem hreyfðist hægt áfram til 2 liðsforingja úr ítalska lýðveldishernum sem rannsökuðu skilríkin. Förmann hafði mestar áhyggjur af því og braut heilan mjög það hvernig hann gæti losa sig við amerísku tóbakspakkana sem kæmu örugglega upp hann ef þeir fyndust á honum. Með þinni mestu leynd tók hann 1 og 1 pakk upp úr vasanum, reif umbúðurnar af, tæmdi tóbaki úr þeim í vasan, bögglaði umbúðunum saman og steig ofan á þær. Á meðan fylgdist hann með yfirheyslunni. Flestir mennirnir mótmæltu kröftulega, heimtuðu að vera leystur úr haldi þegar í stað. Sumir þeirra sögðust vera löghlýðnir fasistar, aðrir stærðu sig af kunningsskap við valdamenn og þar fram eftir göttunum. Þegar kom að Förmann höfðu aðeins 5 menn verið leystir úr haldi, en hinum ýtt inn í húsið, þar sem 1 herbergið var notað sem bráðabirgðafangelsi. Förmann rétti þeim vegabréfið á þess að mæla orð frá vör. Allt í einu mundi hann eftir nælunni með breska fánanum undir jakkahorninu. Úr því sem komið var gat hann ekkert gert við því. Hann fylgdist með liðsforingjunum, hann skoðaði vegabréfið
sem var alveg ósvikið á sama hátt og vegabréf Derrís, sem starfsemin hefði fengið þýska sendiherranum til undirskriftar. Ennfremur var skjal eitt í vegabréfinu sem Pallavicini, prinsessa og John May höfðu útbúið. Þar stóð að Luigi Bianchi, fæddur í Padua 1919, ógiftur, væri starfsmaður á skrifstofu tækniþjónustu Vatikansins. Liðsforinginn sýndi yfirmanni sínu skjölin og hvísluðust þeir eitthvað sín á milli, en Furman stóð álengdar með dramblæti svip. Yfirmaðurinn gekk í áttina til Furmans og ætlaði greinilega að spyrja hann einhvers, en Furman brosti til hans með fyrirlitningasvip og liðsforinginn dokaði við. Vonskulegur ásýtum lét hann undirmann sinn fá skjölin, sem réttluðu síðan Furman og sagði kurteislega: allt í lagi, þú mátt fara. Síðan kvaddi hann að hermanna sið. Furman setti skjölin gætilega aftur í vasan, gekk hægum skrefum meðfram hermannaröðinni og út á götu. Þegar hann var kominn fyrir næsta horn, varð hann að styðja sig við vegg, svo mjög varð honum hversu vel til tókst. Síðan tók hann til fótana og hljóp eins hratt og hann komst. Þegar Cassino féll 18. mars voru Ítali vissir að bandamenn myndu sigra. Þjóðverjar voru ekki neinum vafa það heldur, af því að Blon Kiernan sagði eftir eitt kaffiboðið hjá Bismarck prins. Derry sagði svo frá að allir sem vissu einhver deili á starfseminni reyndu allt sem þeir máttu til að veita aðstoð. Mestu hjálpina veitti samt gagnjóstarinn Cipolla. Menn sem ekki höfðu gefið upplýsingar áður létu þær nú fúslegi té. Að síðustu komst Furman að raun að Simpson var á lífi í Regina Coeli fangelsinu ásamt bandaríkjamanninum Ducati. Þeir sem störfuðu á vegum starfseminnar óttuðust nú að Þjóðverjar í örvæntingafullu æðiskasti flýttu alla fangana úr Róm til fangabúða eða skitu þá. O'Flaherty, Derry, Furman og Adrienne og Renzo Lucidi ræddu alvarlega það hvernig und væri að koma Simpson út úr Regina Coeli fangelsinu. Að lokum kom konan með uppástungu sem að gagni kynni að vera. Þjóðverjarnir treysta Cipolla algjörlega, sagði hún. Hann sagði mér að hann yrði skilinn eftir með senditæki og mikið af peningum þegar þeir færu út úr borginni. Það sem hann kýs framar öllu að vera vel fokkaður af bandamannum þegar þeir koma hingað. Við getum gefið honum tækifæri til þess. Allt og sumt sem hann þarf að gera að segja Þjóðverjunum að hann hafi komist í samband við breska njósnahringinn, eins og þeir kalla hann, og hann geti komist inn í hringinn og starfa þar ef hann fengi Simpson leystan úr haldi. Fyrir bragðið fengi þeir ríkulega borgun. Þjóðverjarnir falla örugglega fyrir þessu. Það var ákveðið að Cipolla skildi einfallega biðja þá að leysa úr haldi einhverja 2 fanga sem hann af hendingu benti á, en láta svo sem hann væri allt eins vel að falla frá þessari beðni, þar eða hann teldi sig ekki þekkja neina sérstaka fanga þar í haldi. Hins vegar hafði Adrienne lagt ríka áherslu á það við Cipolla að gera allt sem í hans valdi stæði til að tryggja undankomu Simpsons og höfuðsmanns nokkurs að nafni John Armstrong, sem hafði verið í fangelsinu 9 mánaða skeið. Armstrong þessi hafði ekkert komið nærri flóttamannastarfseminni. Þjóðverjarnir tóku boðinu þegar í stað og létu Cipolla hafa lista með nöfnum breskra fanga í Regina Coeli fangelsinu. Þegar Cipolla fór yfir listan, gat hann hvorugt nafni fundið sem hann leitaði að. Hann valdi samt 2 nöfn úr handahófi og til mikilvæg undrunar fyrir mennina sem voru enskir borgarar og höfðu verið í fangelsinu frá því að Ítalir hófu þátttöku í styrjöldinni, voru þeir frjálsir orðnir. Þetta bragð var ekki hægt að endurtaka. Derry komst að því hjá Blon Kiernan að Þjóðverjarnir höfðu spyrst fyrir það í írska sendiráðinu hvort íriðanafni William O'Flynn inni í Vatikaninu. Sendiráði svaraði að mestur hreinskilni að það þekkti ekkert til hans. William O'Flynn var nafni sem Simpson notaði og undir því nafni var honum haldið í sérstakri álmu fangelsins sem gætt var eingöngu af Þjóðverjum. Jafnvel gat Molly Stanley ekki náð sambandi við hann. En einhvern veginn tók Simpson að lauma út bréfi, líklega með rakaranum, með sína,
og tók það hálfan mánuð að koma því í hendur þeirra Derris og O'Flahertys. Simpson sagðist vera búinn að dvelja í 3 vikur í fangelsinu og hefði ekki enn verið yfirheyrður. Hann hefði kallað sig William O'Flynn. Hann bað 10.000 lírur sem hann og aðrir getur notað ef tækifæri gæfist. Derry sendi peningana og aðvörun að Þjóðverjar höfðu komist að sannleikanum O'Flynn nafnið. Hvorki peningarnir né skilabúðin komu sér skila. 15. kafli. Óvinurinn biður aðstoð. Nú snerust málin á hinn furðulegasta hátt. O'Flaherty var við vinnu sína á skrifstofunni morgun einn honum var sagt að ónefndur ítalskur aðalsmaður óskaði að hitta hann. Farið var með manninn inn í herbyggið. Við höfum aldrei hist preláti, hóf hann mál sitt. En þér að þakka að bjarga var lífi ákveðina stúlku. Manstu eftir því að þú gerðir hana að svissneskum varðmanni stundarsakir? O'Flaherty glotti því hann mundi vel eftir þessu atviki. Stúlkan var dóttir Colerínu Cesaro og þekkt fyrir anduð sína á fasistum. Menn Kochs leituðu hennar og því setti hún sig í samband við O'Flaherty. Hún var látin koma til Bernini súlnaraðarinnar rétt áður en varmenninni skiptum vakt. Þar stóðu O'Flaherty, Derry og May í skugganum. May var með svissneskan varðmannabúning innpakkaðan undir hendinni. Mennirnir 3 stóðu í hálfhring og snéru baki í stúlkuna á meðan hún fór úr fötum sínum og klæddist varðmannabúningnum. Leið og varðmennirnir sem voru að fara vakt lögðu á stað í áttina til Champagnebogans, skaust hún út úr skugganum og fór aftast í röðina. Á meðan hafði O'Flaherty farið inn í Vatikanið og þegar hópurinn fór yfir innri garðinn kom stærðar hönd út úr dyragangi og þreif í axlir stúlkunar. Dró hana inn í þýska kirkjugarðinn og þaðan inn í þýska skólan. Þar klæddi hún sig úr einkennisfötunum og fór í regnkápu sem May hafði útvegað henni. Derry og May fylgdu henni síðan inn í breska sendiráðið, þar sem hún bjó án vitundar Sir D'Arcis, þar til henni var veitt hæli í suður-amerísku sendiráði í Róm. Augljóst var að gestin langaði til að biðja prelátunum eitthvað. O'Flaherty spurði kurteislega stúlkuna og síðan hikaði aðalsmaðurinn lítið eitt. Þetta dálítið viðkvæmt preláti, hóf hann mál sitt á. Við erum vön viðkvæm ástandi hér, svaraði O'Flaherty þægilega. Hvað get ég gert fyrir þig? Meira að segja O'Flaherty var brugðið þegar gesturinn fór að skýra málið út fyrir honum. Ég kem frá einum svarnasta óvinniðinum, sagði hann, frá Ludwig Koch. O'Flaherty drap titlinga framan í hann en sagði ekki neitt. Var þetta enn ein gildran? Aðalsmaðurinn hélt áfram. Koch, eins og þú veist, sér einn alla flóttamenn í Regina Coeli fangelsinu og þar á meðal sér hann margt af þínu fólki. Skiljanlega hann hræddur hvað muni gerast þegar bandamenn koma til Rómar. Hann ekki einn það, en sennilega hefur hann meira óttast en flestir ef eitthvað fórnarlambana hans næðu í hann. Ég þarf ekki að skýra það nánar. Og trúðu mig, preláti, ég myndi ekki koma til þín og taka dýrmætan tíma frá þér til að tala máli Kochs, jafnvel þó þú sett prestur. Hann heldur að hann geti komist norður, en hann getur ekki tekið konu sína og móður með, og svo virðist sem þessi ómannlegi maður hafi einhverja tilfinningar. Hann langar til þess að þú bjargir þeim. Og O'Flaherty reis upp frá skrifborðinu og gekk litla herbeggi stundakot. Ég mun ekki, mælt hann, dæma Koch né nokkurn annan og skal sannarlega hjálpa honum alveg eins og ég myndi hjálpa hverjum sem væri. En Koch verður einnig að aðstofa mig, eða réttara sagt aðra. Hann verður að gera allt sem í hans valdi stendur til að koma í veg fyrir frekari handtökur. Einmitt, preláti, skaut aðalsmaðurinn inn í. Koch hefur hugsað það. Hann segir að bjargið þú konu hans og móður, skuli hann sjá að allir vinir þínir verði skildir eftir í Regina Coeli fangelsinu í staðin fyrir að vera fluttið til Þýskalands. O'Flaherty treysti ekki orðum Kochs og sagði svo:
Tilboð hans ekki nógu gott. Viltu gjöra svo vel að segja honum að leysi hann Simpson undirforingja og Armstrong höfuðsmann sem í fangelsinu úr haldi og komi þeim til mín heilu og höldnu, mun ég sjá konu hans og móður. Knúin áfram af stanslausu skotrið bandamanna sem nálguðust Róm, brást Koch skjótt við. Innan örfára klukkustunda heyrði Simpson kalla nafn sitt. Simpson undirforingi í hátalarakerfi fangelsisins, þar sem hann sat í klefa sínum. En hann hefði ekki fengið skilaboð Derrys og hélt því stöðugt fram að hann væri William O'Flynn. Þetta var gildra sem hann ætlaði sér ekki að lendi í. Armstrong höfuðsmaður svaraði heldur ekki nafni sínu. Þegar aðstofamaðurinn kom aftur með skilaboðum að þetta hefði mistekist, varð prelátin að velja á milli tveggja hættulegra leiða. Simpson var dauðinn vís ef hann yrði eftir í fangelsinu, því að Þjóðverjar vissu að William O'Flynn var falskt nafn. Á hinn bóginn gæti Simpson átt að mjög á hættu að deyja ef Koch væri sagt frá þessari blekkingu og þar með sannaðist að O'Flynn ætti samskipti við starfsemina. Það ef Koch hefði rangt við og allt þetta væri ein allsherja gildra. Prelátin fór með bænir í fljóthitum og sagði síðan: allt í lagi, segðu Koch að hann finni Simpson undir nafninu William O'Flynn. Ég veit ekki hvaða nafn Armstrong höfuðsmaður notar. Koch voru flutt þessi skilaboð en atburðarásin gekk hratt. 3. júní fór May til skrifstofu Derrys, tjáði honum að bresk vopnuð skriðdýrkasveit hefði náð til sumarhallar Páa, Castel Gandolfo, og liðsforinginn væri að kalla upp Vatikanið í talstöð. Derry flýtti sér til að taka við loftskeytamanninum í Vatikaninu og gaf skriðdýrkastjórnandanum nákvæmar upplýsingar hernaðarástandi í Róm, af því hann best vissi. Til dæmis sagði hann honum hvar byssur Þjóðverja til varna skriðdýrkum væru. Skriðdýrkastjórnandinn gat aftur á móti sagt Derry að Valmontone, mikilvægasta vígi Þjóðverja í Róm, hefði fallið stuttri stund áður. Frelsun væri á næsta leiti. Mitt í stöður í kúlnarhríðinni tóku Þjóðverjarnir að hörfa undan. Herflokkar nasista við fangelsisgæslu hurfu á brott og ítalskir varðmenn flýður hreinlega. Í Regina Coeli fangelsinu tóku fangarnir við stjórninni og leystu sig úr prísundinni af mestu stjórnsemi. Þeir sem fyrstir fóru voru úr næsta nágrenni við fangelsið. Síðan komu fyrrverandi stríðsfangar úr liðum bandamanna, þar á meðal Simpson. Framkvæmd Simpsons að öðlast frelsi var sérstaklega einkennandi bæði fyrir óeigingirni hans, aga og skyldurækni. Hann safnaði í kringu sig eins mörgum flóttamönnum og hann gat og beint fyrir framan augun á Þjóðverjunum sem fullt var af á götunum, fóruð þeir til einnar íbúðarinnar eftir aðra, þar til þeir höfðu allir fengið húsaskjól nóttina. Þá fyrst hugsaði Simpson skýli handa sjálfum sér. Thurman og Renzo voru að vinna að reikningum vegna húsnæðis flóttamannana þegar dyrabjallan hringdi hvað eftir annað. Menninni tveir ruku upp til handa og fóta, dauðskelkaðir, því að þetta var leynimerkið sem starfsemin hafði hætt við, eftir að Perfetti hafði sagt Þjóðverjum frá því. Þeir hlustuðu kvíðafullir Peppína opnaði dyrnar. Upp var rekið mikið og nístandi öskur og þeir hlupu fram við forstofuna. Þetta var þó gleðióp. Þarna stóð Bill Simpson með þær Adrienne og Peppínu sem kysstu hann og föðmuðu að sér. Leið og sendibóði Kochs var komin út úr skrifstofunni, fór O'Flaherty að undirbúa örugt fylgsni handa eiginkonu og móður Kochs. Þær áttu að fara í nunnuklaustur í Napoli, en þegar skilabóðin komu til þeirra, neituðu þær báðar og sögðust ætla norður á bóginn og vonast til að ná til Kochs, sem hafði farið annaðhvort þann 1. eða 2. júní. Fasistinn hafði samt staðið við orð sín. Það bil 70 menn, þar á meðal allir þeir flóttamenn úr liðum bandamanna sem vita var voru skildir eftir í Regina Coeli fangelsinu. En farið var með lítinn hóp norður á bóginn í fylgd með þýskum hersveitum. Í lengstu lög skildi sýna hinn gamla grimmdarhug. Var hópurinn bundinn aftan á vörubifreið. Komst hann 14 mílur út fyrir borgina,
en þar við vegabrún voru allir í hópnum skotnir. Á meðal hinna dauðu fannst lík Armstrongs höfuðmanns, mannsins sem starfsemi reyndi svo mjög að bjarga. Gildar ástæður lágu fyrir því að í Róm þessa mundir var rússneskt fólk sem mestar áhyggjurnar höfðu. Það bil 400 rússar sem flúið höfðu úr fangabúðum leyndust í Róm. Sumum hafði O'Flaherty komið fyrir í rússneska skólanum sem stóðu rétt hjá Sankti Maríukirkjunni. Aðrir voru í íbúðum venjulegra borgara sem yfirleitt voru kommunistar. Þótt O'Flaherty áliti kommunismann margfalt verri en nasismans, jafnvel svart og brúnstakka, hikaði hann ekki við að hafa sambandi við þá, ef það geti bjargað þótt ekki verið nema einu mannslífi. Og Þjóðverjar myndu ekki neina miskunn sýna þeim Rússa sem þeir næðu í. Snemma morguns, laugardaginn 3. júní, á meðan Derry var að ræða við skriðdrekastjórnandann við Castel Gandolfo, fór stúdent nokkur frá rússneska skólanum til húss jesúítareglunar sem stóð í skugga Bernini súlnaraðarinnar. Bað hann viðtal við föður Francis Joy. Faðir Joy þekkti O'Flaherty vel. Báðir voru þeir ættaður úr Kerry-sýslu og O'Flaherty hafði verið í skóla jesúíta, Mungret-skólanum, en hann hafði aldrei verið í neinum tengslum við starfsemina. Reyndar vann hann í Róm á vegum reglunar gegn heimskommunismanum. Stúdentinn skýrði mál sitt á þann veg að hann héldi þá Rússa sem væri í rússnesku skólanum í öruggu fylgsni, en þeir sem væri í íbúðum hér og þar borgina væru hvergi nærri öruggir ef Þjóðverjar gerðu hamslaust lokaáhlaup á þá. Þess vegna var stungið upp á því að flytja þá alla á nýja felustæði. Áður en þetta yrði gert þyrfti að borga eigendum íbúðana, því að annars kynnu einhverjir þeirra reiðast og segja Þjóðverjum frá því sem væri að gerast, en Rússarnir voru peningalausir. Ef þú býður hérna, sagði faðir Joy, held ég að ég geti hjálpað þér. Jesúítinn fór beina leið til O'Flahertys í skrifstofuna heilugu. Þar eð aðaldyrnar út á götuna voru lokaðar, var þann að fara í gegnum champagnebógan og framhjá svissnesku varðmönnunum, en var hleypt í gegn án erfiðleika. Hann sagði O'Flaherty frá vandamálum Rússana og O'Flaherty mælti: Vitanlega verðum við að hjálpa þeim, Francis. Bíddu hérna augnablik. O'Flaherty flýtti sér yfir í breska sendiráðið og hitti Derry í litla herbygginu sínu. Hefur eitthvað lausafé, drengur minn, spurði hann. Ég í nokkrum vandastaddur. Við þurfum að flytja nokkra Rússa til að vera öruggir að Þjóðverjarnir nái þeim ekki, en húsráðendurnir vilja fyrst frá greiðslu. Derry rétti honum 120.000 lírur, brosti og sagði: Ég vona að Jósef Stalin borgi okkur þetta. Í heila 2 sólbjarta daga, laugardag og sunnudag, þegar Þjóðverjarnir fóru í löngum röðum út úr borginni og byssur bandamanna voru loksins hljóðnaðar, fluttu Rússarnir í nýtt húsnæði til öryggis. Þessi 2 dagar voru engi líkir. Eftir því sem klukkustundina liðu var eins og Þjóðverjarnir hreinlega molnuðu niður. Óstýrilátir hópar þeirra ráfuðu göturnar, hættulegi fram á síðustu stund. Hættust að þeim sem voru svo lánsamir að komast á vörubifreiðar sem fluttu þá í burt, en stöðvuðu þó enn fótgangandi menn, miðuðu á byssum og kröfðu skilríkja. Snemma á laugardagskvöldi komst förmann í kast við þreyttan, órakaðan og ógreitan þýskan liðsforingja sem stöðvaði hann á horninu á Salari-götu sem var aðalgatan út úr borginni í norðurátt og Þjóðverjarnir fóru Hvers vegna ert þú út á götu? Það útgöngubann, sagði Þjóðverjinn og tróð skambis á milli rifja förmanns. Ég að fara heim, ég tafðist, sagði förmann og var fús til sátta. Hlauptu, sýndu mér að þú getur hlaupið, urraði Þjóðverjinn þreytulega. Förmann sagði síðar svo frá: Fjandinn hafið það, úr því sem komið var ætlaði ég ekki að fara að hlaupa fyrir einhvern Þjóðverjahund. Hann gekk rólega áfram og átti von á byssukúli í baki á hverju stundu. Klukkan 7:50 síðdegis, sunnudaginn 14. júní, kom stjórnandi 88. deildar bandaríska hersins inn á Venisi-torgið í hjarta Rómar. Franskar hersveitir þrömmu eftir Imperogötu, þar sem Chevalier-fjölskyldan hafði búið, og Bretar fóru Nationalgötu.
með skoska sekkjapípublásara í farabróti. Vælið frá sekkjapípunum barst yfir Tíberána til Sankti Péturskirkjunnar. Píus Pái heyrði hið sigurglaða væli gegnum opinn gluggan á skrifstofu sinni. 5 menn stóðu á þakinu á Sankta Marta heimilinu, baðaðir í geislum kvöldsólarinnar og fylgdust með sigursælum hópum hermanna og skriðdreka flykkjast inn í borgina eilífu. Þar stóð Sir D.R.C. Osborne, Hugh Montgomery, faðir Owen, Snedon, Sam Derry Major og John May. Örstutta stund horfðu þeir yfir Róm og þögðu, en allt í einu hvarf fálætið og þeir réðu sér ekki fyrir gleði. Þeir tókust í hendur, slógu hver annan á bakið, hlógu næstu tryllingslega og nærfellt táruðust. Og þeir sáu hið víðáttumikla Sankti Péturstorg fyllast af fólki, svo 1000 skipti, fólki sem gladdist einnig, hrópaði, grét, dansaði og stökk í loft upp af fögnuði. Allt í einu var öllum kirkjuklukkunum í 400 kirkjum borgarinnar hringt. Var hljómurinn næstum yfirþyrmandi. Breskir og bandaríski fánar, sem lengi og vandlega höfðu verið faldir, voru dregnir af húni, svo að segja í hverjum einasta glugga í næsta nágrenni. Flóttamenn skriðu út úr fylgsnum sínum og allir virtu stefna á Sankti Péturstorgið. Rósum rigndi frá hústökum, hrifningar og þakklætiskliður fyllti loftið. Mönnunum 5 á húsþakinu, svo og óteljandi 1000 annara, var litið til svalana þar sem Píus Páfi birtist í hvítum skrúða. Þögnin virtist ætla að standa til eilíðar, en þá rauf Páfi þögnina og mælti á þessa leið. Undanfarna daga höfum við óttast Róm. Í dag þökkum við Guði fyrir að báðir stríðsaðilarnir hafa komið sér saman að vernda borgina eilífu. Síðan las hann blessunarorðin til handa borginni og öllum heiminum, og enn einu sinni ólgaði torgið af dansi, söng og fagnandi fólki. Á þaki Sankta Marta heimilisins sagði May mjúkri röddu: Við eigum fyrirtagskampaði niður í kjallara, herra mínir. Rólegir og svolítið dasaðir af allir hrifningunni fylgdu þeir Sir D.R.C. Osborne niður í breska sendiráði. Úti á götum borgarinnar ráfaði förmann í einhvers konar óráðsgleði. Simpson og Lucidi hjónin voru að undirbúa heilmikla veislu, sem yrði ekki trufluð með barsmíð SS-manna. Faðir Musters, blár og marinn en óbugaður, ferðaðist á þumalfingrinu til Rómar. Chevalier fjölskyldan hélt daginn hátilegan á bóndabænum. Hugh Joseph O'Flaherty kraup og baðst fyrir í litlu kapellunni í Sankta Marta heimilinu. Hann bað styrk og leiðsögn við því risavaxna starf sem framundan var. Þar sem bandamenn voru ekki lengur hjálparþurfi, hafði O'Flaherty engan áhuga á þeim, nema í minniháttar tilvikum. Þjóðverjar og fasistar þurftu hins vegar aðstoð. Fyrrverandi óvinum þurfti að hjálpa. Kærleikurinn skipaði svo fyrir. O'Flaherty meinti það og stóð við það, þegar hann sagðist myndi hjálpa hverjum og einum í nauðum, hver sem hann væri og hvað sem hann hefði verið. Píus Páfi vissi þetta. Ottavinn í kardináli, hinn strangi síðameistari skrifstofunar heilugu og yfirmaður O'Flahertys, vissi það einnig. Sú var hinn eina ástæða fyrir því að þeir létu sig ekki sjá það sem einn óstýriláti preláti hafði fyrir stafni. 16. kafli. Sigurlaun og hefndarhugur. Þegar Róm varð frjáls voru 3925 flóttamenn á vegum starfseminnar. Af þessum voru 1695 breskir, 896 suðurafriskir, 429 rússneskir, 425 grískir, 185 bandarískir og aðrir frá 20 löndum. Gyðingar voru ekki meðtaldir og heldur ekki ýmsir aðrir menn og konur sem voru sérstaklega undir verndarvæng O'Flahertys. Þegar í stað var O'Flaherty hlaðinn störfum fyrir Ítali og Þjóðverja. Derry var skipaði bráðabirgða hernaðarmála fulltrúi breska sendiherrans í Vatikaninu og var milligöngumaður herforingja bandamanna í Róm og Sir D.R.C. Osbornes.
Nokkrum dögum eftir frelsunina hafði Alexander hershöfðingi, yfirstjórnandi herja bandamanna á Ítalíu, komið til Rómar og beðið Derry að hitta sig. Alexander hershöfðingi vissi ýmislegt O'Flaherty preláta, því að hann var sjálfur írsku varðliði og hafði gefið skipanir að ef fyndist einhver írsku varðliði á meðal flóttamannanna, skyldu aðalstöðarnar við Caserta látnar vita. Það var aðeins einn írskur varðliði, Colin Leslie undirforingi, sem O'Flaherty hafði falið í bandaríska skólanum. Á meðan Leslie var kyrrsettur þar og Paul Freyerg undirforingi í Vatikaninu hafði O'Flaherty komið því svo fyrir að May flutti bréf á milli þessara tveggja manna. Leið og Paul Freyberg frétti að faðir hans, Freyberg hershöfðingi, væri á leiðinni í hershöfðingjabifreið til að ná í sig í Vatikanið, var farið með Leslie frá bandaríska skólanum og hann síðan fluttur í bifreið hershöfðingjans til aðalstöðva fyrsta hersins við Valmontone, þar sem honum var skipað að hitta Alexander hershöfðingja að máli. Alexander hafði Leslie í húsi sínu í 2 daga, áður en hann sendi hann til herdeilda sinnar á Englandi. Á meðan Leslie dvaldist í húsi Alexanders, sagði hann honum allt sem hann vissi hinn frábæra írska preláta. Frásögn Leslies orkaði mjög á Alexander hershöfðingja og fekk hann mikinn áhuga á störfum O'Flahertys og jafnvel enn meiri þegar Derry hafði skýrt honum nánar frá þeim. Hann reyndi síðar meir góðu vinur O'Flahertys við hinn nýju líknastörf. Derry var beðinn að dveljast áfram í Róm og skipuleggja þá nefnd bandamanna sjá átti kröfur frá þeim fjölda fólks sem hafði hjálpað bandamönnum einkum á vegum starfseminnar. Förmann hafði þegar náði húsnæði fyrir nefndina á neðstu hæð í fjölbýlishúsi í Soili-götu, þar sem Lucidi hjónin bjuggu, og hann og Simpson höfðu búið á ýmsum tímum. Burns höfuðsmaður gróf upp kexkassa á garði Vatikansins og Derry, Simpson, Förmann, Burns og Grikkinn Theodore Melatou höfðu hið geysimikla starf að taka á móti og rannsaka fjárkröfur. Sérstök deild sá að koma flóttamönnunum til sinna heimalanda. Á meðal þeirra sem fengu starf hjá kröfunemdinni þegar störf hennar jukust var Gemma Chevalier, en móðir hennar fekk stöðu í breska sendiráðinu í Ítalíu það var opnað að nýju. Árið eftir frelsun Rómar gaf O'Flaherty preláti saman í hjónaband þau Gemmu og Kenneth Sands, undirforingja í Hampshire hersveitinni, en hann starfaði hjá nefndinni. Það var annað samara á litlu skrifstofunni hans O'Flahertys á neðstu hæð í skrifstofunni heilugu en nokkru sinni. 1000 Ítala voru stríðsfangar, einkum í Suður Afríku, og ættingjar þeirra hópuðust til skrifstofunni til að fá fréttir að þeim. 100 annara Ítala komu til O'Flahertys og kröfðust endurgjalds fyrir útgjöld sem þeir urðu fyrir, eða ekki fyrir, vegna bandamanna, og var þeim að sjálfsögðu vísa til Derrys með það. Þetta starf átti hugans allan árabil og hóf hann það með sínum einstæða krafti. Hann ákvað að koma á sambandi milli Vatikansins og herbúðana í Suður-Afríku, en sá fram á að mánuður kynnu að líða áður en hann kæmist á skipi eða flugvél til Höfðaborgar. Dag einn minntist hann á þetta við Derry, sem síðan sagði Alexander, sem þá var orðinn marskálkur frá því. Ég læt hann hafa flugvél hvert á land sem hann vill, sagði Alexander þegar í stað, og O'Flaherty flaug til Suður-Afríku og fekk hóp presta til að safna saman nöfnum fanga og láta skrifstofunni té allar upplýsingar sjúkdóma og dauða meðal fangana. Síðan fekk hann lánaða flugvél í annað skipti og flaug þá til Jerúsalem. Þar undirbjó hann flutningana á gyðingum til Ísrael, en mörgum þeirra hafði hann bjargað undan Þjóðverjum. Margir Ítalir komu bæði til O'Flahertys og Derrys af gjörólíkum ástæðum til hefnda. Marga þeirra dreymdu að koma fram hefndum og njósnurum og pyndurum, einkum fasistum og öllum þýskum SS-mönnum sem unnt var að ná í. Örlögin hefur þegar séð Ludwig Koch, sem skærulega hefur skotið áður en að komst til Milano. Perfetti og Aldo Sambardi voru teknir til fanga og fleygt í Regina Coeli fangelsið.
Þegar íbúar Rómar voru orðnir leiðir á því að bíða eftir því að þeir eru teknir af lífi ásamt öðrum föngum, hótuðu þeir að brenna hið illræmda fangelsi til grunna og alla sem inni væru. Voru þessi 2 menn og aðrir svikarar og njósnarar fluttu til Mílanó og spurðist ekki meir til þeirra. Cipolla átti Lucidi hjónunum það að þakka þau sögðu með samþykki Derrís frá aðstoð hans við starfsemina öðru hverju, að hann fekk aðeins 24 ára fangelsisdóm. Derrí var meira brugðið en nokkru sinni fyrr. Þegar maður frá breska utanríkisráðuneytinu sýndi honum dag eitt lista með nöfnum breskra liðþauhlaupa sem hefðu unnið með óvinnunum og spurðist fyrir það hjá starfseminni hvort hún kannaðist við einhverja þeirra. Derrí benti strax á nafn á listanum. Ég þekki þennan, sagði hann, en ég vissi ekki að hann væri breskur. Reyndar vann hann fyrir okkur og var einn þeirra sem voru skildir eftir í Regina Coeli fangelsinu. Þennan mann sem starfsemin þekkti undir nafninu Jack hafði bróðir Robert Page fundið og þar eða hann átti eigin bifreið og íbúð reyndist hann mjög hjálpsamur við að flytja flóttamennina til Rómar, enda þótt Derrí hefði alltaf grunað hann græsku vegna þess að hann leit svo á að hver sá sem Þjóðverjarnir leyfðu að nota bifreið hlyti að hjálpa þeim með einhverjum hætti. En Jack hélt áfram að vinna óaðfinnanlega fyrir starfsemina þar til hann var handtekinn. Derrí, sem enn hafði hann undir grun, hélt að hann myndi fara að eins og Perfetti hafði gert, en vikurnar liðu og húsrannsókn var ekki gerð í þeim íbúðum sem hann vissi um. Loksins komast þeir að því að Koch hafði pyndað hann en hann hefði ekki ljóstrað neinu upp. Derrí sagði þetta manninum frá utanríkisráðuneytinu sem starði á hann undrandi. En þessi maður, sagði hann, lundunabúinn sem útvarpaði frá Róm. Jack hafði gert þið sama á Ítalíu og hof lávarður í Þýskalandi. Vegna vitnisburða Derrís komst Jack hjá þeim örlögum sem William Joyce fékk, gálgavist, og losnaði alveg við yfirheyslur. Ákveðið var að hann skyldi vera kyrrsettur á Ítalíu þar til bandamenn yfirgæfu hana. Honum var sagt að stíga hann fæti á breskt landsvæði hvar sem var í heiminum yrði hann handtekinn og ákærður fyrir landráð. Á 3 ára tímabili sem kröfunefnd bandamanna starfaði, hún hefði 200 manna starfslið, rannsakaði hún yfir 90.000 mál, afhenti 75.000 þakkaskjöl sem Alexander Marskalkur skrifaði undir og endurgalt í allt 3 milljarða lírur þeim sem höfðu lánað á Flaherty og öðrum til hjálpar bandamönnum. Rússar voru hinir fyrstu sem borguðu bresku stjórninni, 25.000 pund. Sir D.A.C. Osborne ákvað að forystumönnunum skyldi einnig launað og lá það ljóst fyrir með hverjum hætti, nema að því snerti frú Delíu Kernan. Eiginkona hins hlutlausa írska sendiherra gat ómögulega veitt viðtöku bresku styrjaldarheiðismerki, einkum vegna þess að enn ríkti leynd yfir störfum hennar og var svo í mörg ár. Og Flaherty, sem hafði hina mestu fyrirlitningu á heiðismerkjum, leysti vandan. Hann stakk upp á því við breska utanríkisráðuneytið að það keypti skartgripið handa henni. Hún þyrfti ekki að segja neinum frá því, hvaðan hún fékk þá eða hvers vegna. Derry Major, sem þegar hafði fengið hernaðarkrossinn, var veitt heiðismerki fyrir frábæra þjónustu og bæði Furman og Simpson undirforingi fengu hernaðarkrossinn. Og Flaherty var gerður að stjórnanda hins breska heimsveldis. Það heiðismerki ásamt bandarísku Medal of Honor og heiðismerki frá Haiti og Dóminikanska lýðveldinu, Kanada, Ástralíu og Ítalíu sendi hann systur sinni, frú Bræti Sínan, sem bjó í lítilli borg í Kerry-sýslu og leit hann þær aldrei aftur. Árið 1946 var hann hækkaður úr skrifarastarfi í stöðu aðstoðar notaríus í skrifstofunni heilugu og síðan varð hann heimilispreláti páfa. Faðir Gela, faðir Metan, faðir Borg og bróðir Robert Page fengu MBE, Member of the British Empire, heiðusmerkið. Bretakonungur Georg V heiðraði sérstaklega frú Molly Stanley, föður Buckley, föður Claffey, föður Gatti, föður Freysi
og föður Lennon. Evangelo Averov var sæmdur OBE heiðursmerkinu, Order of the British Empire, og frú Chevalier fekk BEM heiðursmerkið, British Empire Medal. Eins og áður var O'Flaherty komin út á göturnar, gekk borgina löngum skrefum og kom nýjum stríðsföngum fyrir á ítölskum heimilum. Hann var ekki lengur í stöðugri lífshættu, en samt ekki alveg frjáls við störf sín. Nokkrir nýkomni bandarískir hermenn höfðu enga hugmynd störf hinna hundruðu presta í þágu bandamanna á meðan á þýsku hersetinu stóð. Tóku þeir því að hæðast að prestunum á götunum og kölluðu þá í gamni svörtu bjöllunar. Að minnsta kosti 3 sinnum heyrði O'Flaherty þetta og sló þá sem lét sér þetta munn fara í einni svipan niður í götuna. Eftir tæpt ár sem O'Flaherty var innilokaður í Vatikaninu tók hann glaður til við golfið aftur og lék það reglulega á golfvellinum í nánd við Ciampiano. Dag einn einhvern tímann á árinu 1946 týndi hann kúlunni og fór að leita að henni. Hann var allt í einu komin inn í smáþorp sem var í hálfgerðri rúst við hliðin á vellinum, lítið eitt af hálfrundum kofum, eyðilögð kirkja og klukkuturn án kirkjuklukku. Nokkrir tötrarlegir hungraði menn, konur og börn hýrðust í leifunum af kofaræksnunum. Þetta virtist vera flóttafólk úr Mið-Evrópu, vissulega ekki kaþólskt og ofsoltið og máttfæri til þess að hugsa trúmál. O'Flaherty, sem var alltaf jafn raunsar og góðgjörðasamur, sagði við þau: Ég kem aftur seinnipartinn í dag með mat. Hann fór í litlu bifreiðinni sinni í snarheitum til Rómar, keypti þar matar og vínbirgðir og náði í föt í einu klaustrinu. Á meðan flóttamenninni borðuðu, fylgdust þeir með prelátunum af hrifningu. Kempan fór úr hempunni, losaði flipan og hófst handa í kirkjunni að bera út grjót og hvers konar drasl sem hafði safnast þar. Þegar karlmenninni voru mettir, stóðu þeir á fætur hver á öðrum og fóru að hjálpa til, en skildu samt ekki alveg hvað var að vera. Kvöldir var búið að hreinsa út úr kirkjunni og þvo hana nokkru leyti. Á þeim tíma sem O'Flaherty hafði annars leikið golf, fór hann dag eftir dag til þorpsins og gjörbreytti bæði kirkjunni og flóttamönnunum. O'Flaherty lét mála kirkjuna og kaupa í hana nýja bekki sem hann borgaði á eigin vasa. Hann fekk nýja kirkjuklukku í turnin, leyfi frá kirkjuyfirvöldum til að halda guðsþjónustu þar og hafði alla umsjón með kirkjunni eins og þetta væri hans eigin sókn. Hann fór til bandarískra hjálpastofnunar og fekk þaðan reglulega sendingar matar og annars nauðsynjavarnings þar til flóttamenninni fengu vinnu. Hann boðaði börnunum og foreldrunum kaþólska trú. Hann skýrði þau öll og bjóð þau undir að taka við sakramentum kirkjunar þegar tími væri til þess komin. Leigði hann 2 almenningsvagna og fór með allt fólki til sjálfrar Sankti Péturskirkjunar, þar sem hann femdi það allt með tölu. Á hverjum sunnudegi og hátíðisdegi næstu 12 árin fór O'Flaherty til þorpsins skömmu eftir dögun og eyddi mestum hluta dagsins með sóknarbörnum sínum. Og að því kom að hann varð að messa 2 á dag því að íbúanum fjölgaði hratt. Auk 2 presta sem hann þurfti að leita til með aðstoð þegar sóknin stækkaði, vissu aðeins 2 menn þetta starf. Yfirmaður hans, Ottaviani kardináli, sem gaf O'Flaherty einstaka sinnum frí, og Pius páfi, sem skrifaði honum sérstakt þakkabréf. Á þessum árum gerði O'Flaherty annað góðverk. Kepler ofursti, erkióvinur prelátans, var einn þeirra sem bandamenn dæmdu fyrir glæpi. Hann var dæmdur í ævilangt fangelsi fyrir þáttöku sína í fjöldamorðunum í Ardiantini hellunum og var hafður í Gaeta-fangelsinu milli Rómar og Napoli. Aðeins ein manneskja heimsótti hann í fangelsið. Það var O'Flaherty. Prelátin fór til hans í fangelsið einu sinni í mánuði og baði jafnvel bandamenn fyrst og síðar Ítali að láta hann lausan eftir 6 ár eða það bil. Í mars 1959 skýrði O'Flaherty Kepler til kaþólskra trúar, en þá var nýbúið að skipa hann yfir notaríus á skrifstofunni heilugu og nálgaðist lok starfsferilsins.
Í meira en 20 ár hefur Róm sagt sögur af O'Flaherty sem boxara, golfleikara og hinna rauðu akurlilju. Sumar þeirra mjög vafasamar, aðrar nokkuð langt frá sannleikunum. Hann var svo mjög óheppinn að hann var þjóðsagnapersóna í lifanda lífi og það ásamt hinum ekki óþekkta embættismannaríg sem fyllt hefur starfsmönnum Vatikansins gerði síðustu ævihár hans nokkuð þokukend. Margir starfsmenn hans og yfirmenn að undanskildum hinum hugprúða Ottaviani kardinóla sem stóð hliðhollu með honum allt til loka voru leynt og ljóst öfundsjúkir vegna fræðar hans eða vegna þess að hann var alræmdur eins og þeir myndu orða það. Þeir litu á hann sem ævintýramann, vindbelg eða eins og bandarísku klerkur lýstu honum skrúaður írskur sveitamaður. Enginn þessara manna hafði trú á hans góðu hvötum af því að þeir voru reynslulausir og ekkert gat gert þeim kleift að skilja þeir. Þótt þeim hefði verið kennt að trúa því og predika að kærleikurinn væri mesta dygðin, gat enginn gagnrýnandi hans skilið hina einföldu sveitamannslegu túlkun O'Flahertys á kenningunni. Elska skalt þú náunga þinn eins og sjálfa þig. Samt skein þetta í gegnum allar gjörðir hans og það var hið eina sem gat útskýrt hina mismunandi afstöðu, hinn ólíku viðbrögð, ákvarðanir og dirfsku verk þessa mikilhafa manns. Af ómengaðri hæversku sinni, ef til vill voru það einnig sveitamannsenginni, mótmælti O'Flaherty reiðilega öllum smjaðuskendum orðræðum í eftirstýrisveislum það hver hetja hann væri. Hann hefði orðið viðlíka viðskots ef hann hefði heyrt athugasemdina frá nunnu þeirri fjörgamalli sem gerði hreint í herbergi hans í þýskaskólanum. Hún var að brenna kaffibönur á þaki skólans þegar prestur nokkur minntist á það við hana að O'Flaherty væri að hætta í þjónustu Vatikansins. Þar fer sannheilagur maður, sagði hann. Margir aðrir kölluðu O'Flaherty helgan mann af því að þeir gátu ekki skilið persónu hans öðruvísi og ekkert meira skaðlegt fyrir kirkjuna mann en vera tekin í helgramanna tölu í lifanda lífi. O'Flaherty var þess áþreifanlega var á meðan hann hafði óaðveitandi unnið til hylli og aðdáunar, jafnvel elskaður af þúsundum manna og kvenna allar jarðir, að sumum bandarískra, ítalskra og ískra samstarfsmanna hans mislíkaði við hann og treysti honum ekki. Ég hef mist of mikinn styrk, sagði hann við blaðamenn, útvarpsmenn og sjónvarpsmenn og kvikmyndaframleiðendur sem höfðu viðtal við hann strax eftir styrjöldina eða voru að safna efni athafnir starfseminnar. Þegar Jóhannes páfi var krýndur, báru sögumenn í Róm út óteljandi sögur, einkum ósannar páfann. Sú sem var Jóhannes páfa og O'Flaherty var alveg dæmigerð. Sagan var á þá leið að Jóhannes páfi, sem sjálfur hafði unnið mjög fyrir flóttamenn bæði í Grikklandi og Tyrklandi á fyrstu dögum styrjaldarinnar, hafi eins og séð sjálfan sig í starfi O'Flahertys og ákveðið að launa honum fyrir störfin sem Vatikanið opinberlega að minnstakosti vissi ekkert Brosandi hafði hann sagt við O'Flaherty: Preláti, þú hefur lifað ljúfu lífi í 20 ár í Róm og því komin tími til að vinna eitthvað að gagni. Við gerum það biskupi og þú getur farið til Afríku, þangað sem þú ætlaði fyrst þú komst hingað. Þannig hljóðaði sagan. O'Flaherty gæti hafa borið við slæmri heilsu. Í stað þess, að því sagt var, sagði hann af hreinskilni að hann teldi sig ekki hafa hæfileika sem biskup og allavega hann langaði sig til Írlands. Sagan gæti hafa verið sönn því að hún lýsti mönnunum báðum mjög vel, en hún var ekki sannleikanum samkvæm. Reyndar vissu þeir báðir, Ottaviani kardinóli og Jóhannes páfi, að O'Flaherty var með kransaðastíflu á byrjunarstigi og í júní 1960 fekk hann aðkenningaslægi og dvaldist í nokkra vikur á sjúkrahúsi Bláu systrana í Róm. En þar hafði hann falið Gambier Perry, hershöfðingja, áður, en hann fór til Chersi Vienne í ágúst og hætti formlega störfum á skrifstofunni heilugu í september.
Í 2 ár, eða frá janúar 1961, að undanteknu sumarfrí á Írlandi, vann hann í Los Angeles, í Kúría eða í ráði því sem erkibiskupi til aðstoðar í tæknilegum, lagalegum og kanónskum málum. En heilsu hans hrakaði stöðugt og fór hann aftur til Tjatjevien í maí og hafði hægt andlát þann 30. október í herbyggi sínu yfir skarlatsmálaðri járnvöruverslun systur sinnar við West Main stræti í Tjatjevien. Hann var jarðsettur í Daniel O'Connell Memorial kirkjugarðinum. Auk blóma sem á gröf hans voru lögð frá fjölskyldinu og írskum vinum voru kransar frá Sam Derry sem hættu var störfum sem offisti, frá aðalstöðum írsku varðmannana í London og frá breska hernaðarráðuneytinu og breska sendiráðinu í Dyblini. Lýsingin á henni rauðu akurlilju birtist í eftirmælum sem faðir Joy, félagi hans, og Kerry, maður, skrifaði í Mungret College Journal. Hugh O'Flaherty var fyrst og fremst örlátur við mennina og heiðalegu gagnvart Guði sínum. Íri, laus við hvers konar yfirborðshátt. Mátti hann ekkert sjá án þess að freista þess með ráðum og dáð að draga úr margvíslegu böli og lina þjáningar meðbræðra sinna. Þetta var augljósasta einkenni hans, en reyndist hins vegar auðveldu skotspónn fyrir hvers konar gróusögur. Kostnaðurinn við öll góðverkin hlýtur að hafa verið ofboðslegur, en einkunnarorð prelátans voru brauðinu skal varpað á vötnin. Þjónusta hans í Vatíkaninu var engan veginn án andspyrnu og vonbrigða, en með sínu sólbjarta hugafari var hann ónæmur fyrir þess konar óþægindum. Umfram allt hann hægt að segja, og það ígjulaust, að honum var það eins og áskapað að neita allra krafta sinna, hvernig svo sem á stóð, Guði til dýrðar. Verður lengra komist. Líklega hefur englendingur nokkur, sem heimsótti eitt sinn O'Flaherty, áður en hann fluttist frá Rómaborg árið 1960, skýrt hvað best hugsun rauðu akurliljunar hann mælir svo. Enda þótt síðustu æviár hans væru blandin vonbrigðum, var Hugh ætíð ánægður ef heili hans gat komið í fram sem hjarta hans hverju sinni bauð. Lestri lokið.